Ini titik ini yang ini. Nah, ini udah masih kan? Kencangin. Nah, kamu ngapain? Kalau lurus ini kayak miring nih. Enggak, ini udah lurus ya. Ini. Oh, iya, iya. Nggak boleh lagi ya. Juara selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benak banta enda mari dage sidekahken lebe momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Momo, kebaktin ibadahta sendah, pengkhotbahna kari e pendetanta Elba Pranata Barus, bage pe liturgina pertuanta Fikri Bangun. E maka kerna perpulungen jabu-jabu, Narogong 1, enda kari ilakoken secara Jetro, Narogong 2, keluarga Bapa Adriel Barus, Rawalumbu 1, keluarga Bapa Maria Purba, Rawalumbu 2, Beru Ginting, anak KKRT, Rumah Sakit Hermina Galaxy, Bekasi, lantai telu. Bage pe Pak Sani Rawak, anak kekelengenta si Ame Limbeng, enggo mulih nderbih nai i Rumah Sakit Kemang Pratama Elizabeth, ruang 306. E maka selanjutnya berita kerna anak tubuh. Enggo tubuh sekalak anak diberu ku tengah jabu turang senanta, anakta Ardian Sinuraya, Bapa Iel, i Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat, bapa nande ras anak si tergelar Aurora Gracia beru Sinuraya. Dan sehat-sehat. E maka mari ralu ras sitotoken gelah Tuhan si Dibata tetap si masu-masu i bas tumbuh kembang anak kempunta enda, si gelah tetap sukacita, jadi anak bijaksana ras takut akan Tuhan, bapa ras nande pe mejuah-juah. Bage pe selamat ulang tahun isehken kami man bandu, kam si ulang tahun i bas minggu enda. Bage pe si ulang tahun i bas minggu si reh, enda banci berisinen bas momota. Bage pe selamat ningen kami man kam si ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Ngapul-ngapuli secara runggun, ngapuli man turang senanta keluarga Bapa Adriel Barus, Narogong 2, ras keluarga Bapa Kevin Tarigan, Enda i bas Karo Lumbu kari si lakoken i bas wari Kamis enda tanggal 15 Agustus pukul 8 berngi tengah-tengah gerejanta GBKP 11 enda. E maka ngapuli klasis Bekasi Denpasar, maka enggo idilo Dibata turang senina Chandra Tarigan, tapi naras, Bapa Maisa Tarigan, naras Diaken Veronica Beru Kembaren, GBKP Runggun Harapan Indah i bas wari Minggu 7 Juli si lewat i Sunway, Kuala Lumpur, Malaysia, janah enggo ikuburken i bas wari Rabu tanggal 10 Juli 2024 i San Diego Hill, Karawang. Ngapuli secara klasis ilakoken i bas pagi wari Senin tanggal 12 Agustus jam 19 ras 21. Inganna i Gereja GBKP Harapan Indah. Ya, acara kerja raninta sendah silakoken ras pengumpulen dana pembangunan gedung serbagunanta. Mari keri sikuti acara enda awal seh pertengahan seh pendungina, ula kita si mulih-mulih, ikut kita kerina. Enda me harapen i bas runggunta nari. Bage pe kena rapat BPMR kari ilakoken wari Sabtu, man kerina BP Runggun gelah nanci, BPMR gelah nanci buat bagin, ilakoken tanggal 17 Agustus jam 4 karaben. Bage pe kebaktin HUT RI pe-79-ken ilakoken bas wari Sabtu 17 Agustus 2024 pukul 9. Kebaktin jenda kita kerina, lit kebaktin. Bage pe lit enggo lomba-lomba iaturken panitia HUT RI bage pe HUT GBKP 11. Maka siaturken ka waktuta reh ka kita kerina gelah meriah. E maka pengataken bujur enda pe enggo lit, piga-piga, ya, i bas pengota, keluarga Bapa Sintia, keluarga Bapa Driel, e maka keluarga Iel, Bapa Iel Sinuraya, keluarga CP i bas Bojong Menteng sada nari, bage pe NN Permata, Jetro 3 Bojong Menteng, bage pe NN ras Jetro 01 i bas Bojong Menteng 2, ras keluarga Diaken Bapa Kristiano, keluarga Nande Piona Beru Perangin-angin, jumlah ras peruntukenna pe kerina enggo pas, e maka mari sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu kerinana, Tuhan ras seninanta si enggo nehken pengataken bujurna man Tuhan. Ya, jadi, Bapa nande turang dingen senina, enda mungkin penakan momo ku tengah-tengah perpulungenta, sekali nari bujur ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Isehken kami kata penaruh, mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, amin gia i bas masa-masa gundari enda. Erbage-bage perbeben ras tantangen reh bas kegeluhenta, tapi tetap sigejapken maka sampur tuhu keleng ate ras kiniulin Dibata, si tetap isehkenNa man banta ras isi jabunta. Geluhta, kesehatenta, jabunta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata kap si merekenca. Ipasu-pasuNa pe sidahiken kita seh maka ulih pendahinta rulih. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah baktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen si jadi tanda keriahen ukurta. Sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras megegehi dahin pelayanen GBKP i bas pembarken Berita Si Meriah, bage pe i bas ngelaken kekelengen Kristus i bas keberadaan ras kehadiren gerejanta. Senina ras turang, mari asa bancina radu ras tedis kita kerina. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 448, Pujilah Tuhan i Rumah Si Badia. Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Jesus Kristus pengasup kita, persembahken kegeluhenta, ras i bas Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Sebab bangsaKu ras Aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu. Sabap kerina ialoken Kami i bas kam nari nge. Janah Kami mulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man Kami. 1 Kronika 29 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu lagu ras ngendeken Kitab Ende nomor 451 bait 1 ras 3, Malerlah Pasu-pasuNdu. Ras jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tetap kilo roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari tasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus persembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda mbelin iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu si badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda, seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading. Imamat 23 ayat 5 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende nomor 305, bait 1 ras bait 2. Seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng ibenaken. Paksa teneng dulu. Siakuken kepakenta alu ngendeken Kitab Ende nomor 394, bait 1 ras bait 2, ipandu sama dengan musikta. Ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, nina, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Erga nge kesah asangken nakan, janah erga nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Ende nomor 307 si nehken telu kali, pandu pemusikta. Bagi kata Dibata bagi si pemena, si ibuat i bas Bilangen bindu 28, menaken ayat 26 seh 31. Bilangen bindu 28, menaken ayat 26 seh ayat 31. Bagenda firman Tuhan. Persembahen asum perjarani. I bas wari si pemena asum perjarani e, Asum iendeskenndu persembahen gandum si mbaru iperani man Tuhan, arus kam pulung erbahan kebaktin, janah la banci erdahin. Bahan sada persembahen tutungen jadi sada bau si merim iakap Tuhan. Dua jenggi lembu si nguda denga, sada bajar biri-biri, ras pitu anak biri-biri bajarna umur 1 tahun. Kerina si la lit man pandangen. Bahan persembahen buah gandum si payo i bas tepung nari icampur ras minak saitun. 3 kilo ras tep-tep jenggi lembu, 2 kilo ras bajar biri-biri, janah 1 kilo ras tep-tep anak biri-biri. Tole persembahken pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah alu bagenda bahan acara pembersihen dosa man bangsa e. Bahanlah persembahen enda ras persembahen anggur jadi tambahen persembahen tutungen ras persembahen buah gandum si tep-tep wari. Terjeng enda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhta si tep-tep wari. Haleluya. Ertoto kita. Enggo pulung kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, alu lem keriahen ukur, bage pe pengataken bujur erkiteken igejap kami belinna pasu-pasu ras perkuah ateNdu. La saja arah kegeluhen kami, tapi arah kerina si idahiken kami, si jadi dalanNdu tetap mereken pasu-pasu ras rejeki man kami. Irayaken kami sekalenda i bas kami ngelakoken pesta kerja rani sebagai salah sada cara kami nuduhken buah kiniteken kami, pengakun kami, kerna kuasa ras keleng ate Dibata si tetap erdahin i bas kegeluhen kami. Bage pe sebagai salah sada cara i bas kami ndukung pelayanan gereja i tengah-tengah GBKP enda. Sebab tuhu-tuhu melala kal sura-sura Tuhan erkelangken gerejaNdu si arus isehken kami. E maka i bas paksa enda Tuhan, kataNdu tetap jadi palas kami. Sebab em ulu kegeluhen bage pe kepentaren ras pengertin man kami. KuasaiNdu kami i bas ngaloken kataNdu si isehken kemahenNdu, alu kuasa KesahNdu si Badia. Bage pe kemahenNdu meteruk, la lit gegeh kengasupen i bas kemahenNdu pasu-pasu rapi Kam. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Sebab kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken ras ngaloken kataNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina i bas persadanta ras Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas kerja raninta sekalenda ibuat i bas Padan si Mbaru nari, 2 Korinti 8, menaken ayat 10 seh 15, kuogeken man banta Kata Dibata. 2 Korinti 8 ayat 10 seh 15, bagenda Kata Tuhan. Erikutken pengakapku, guna kiniulinndu dungilah dahin si enggo ibenakenndu tahun nderbih. Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e. Labo saja ndahikenca, tapi pe ukur ersuruh ndahiken dahin e i bas kam me si pemenana turah. Genduari teruskenlah, dingen dungi dahin e, ergiah-giahlah ukurndu ndungisa, bagi ergiah-giah nai ukurndu menakenca. Dahikenlah e rikutken kai si lit i bas kam genduari. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere e erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Labo ateku mpenahangi kalak si deban alu nambahi babanndu, tapi gelah ola situalen. Kelebihen si lit i bas kam genduari ras kekurangen si lit i bas kalak e genduari. Kune enggo kelebihen ka kalak e, ia ka enggo ncukupi kekurangenndu, alu bage lanai situalen. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mbue ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si sitik ipepulungna la ia kekurangen." terjeng jenda, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, i bas paksa enda sikataken bujur man Dibata, erkiteken iberekenNa kesempaten pasu-pasu man banta, guna banci kita radu ras ngelakoken pesta kerjaraninta. Jadi, sada kesempatenta tole ibereken Dibata, lako naksiken kerna kemulian Dibata ras pasu-pasuNa man banta. Sebab terkadang pengakuan kita tentang kemuliaan Dibata, pengakuan kita tentang kuasa Dibata, harusnya sebanding dengan apa yang kita nyatakan dalam setiap kehidupan kita, secara khusus dalam merespon berkat-berkat Tuhan. Melala kal mon idah kami jelma enda sangat mengagumi kuasa Tuhan. Megati kal ersaksi kerna perbahanen Dibata. Tapi bas kinalta kegeluhenna, i bas ia nampati, i bas ia mereken persembahen, i bas ia mediate man kalak si deban, la tersaksiken kerna kai si jadi pengakunna ndai. Ya. Mekatep kal hanya sebatas konsep dalam mulut yang terukir dengan bahasa tanpa teraplikasi dalam sikap rendah hati untuk memberi persembahan terbaik man Dibata bas geluh. Adi ngendu kari konteks Israel bas Bilangen 28. Bagaimana Israel sungguh-sungguh dipersiapkan menjadi bangsa yang akan masuk ke tanah perjanjian, menjadi bangsa yang sebelum menerima berkat Tuhan pun sudah diikat dengan sebuah aturan. Bilangen enda itulis, isuratken, ipeseh man Israel, kalak enda bas perdalanen denga i Mesir nari ku taneh Kanaan. Mereka belum tinggal menetap. Rumahna pe langa lit, inganna erdahin kin pe labo lit, juma si man perjuman pe langa bo jelas. Tapi undang-undang itu, perintah itu sudah diberikan kepada Israel. Janah adina sinan Israel enda, labo lit ia nogan. Dalam pelaksanaannya mereka melaksanakan seperti apa yang Allah lakukan. Sentabi. Melala kal mon kita enda. Rumahta pe enggo lit, pendahinta pe jelas, anak-anakta pe sikap nge. Tapi adi kune ngerana soal aturen Dibata, sura-sura Dibata, perintah Dibata, secara khusus menyangkut kepada persembahan, terlalu banyak terkadang yang jadi pertimbangan, bahkan tanda kutip ban kami, pembenaran untuk tidak ikut mengambil bagian di sana. Dengan apa? Mengalaskan segala sesuatu yang bisa saja menyangkut situasi hidup. Kalak enda bas dalan. Mereka hidup berpindah-pindah di padang gurun, dari satu tenda ke tenda lain. Mereka hanya hidup dari pemeliharaan Tuhan. Adi bage, lit denga me kapndu alasenta untuk tidak memberikan yang terbaik buat Tuhan. Seharusnya tidak. Siidah bas pengogenta si pemena ndai. Maka ndauh sope Israel bengket ku Kanaan. Ndauh sope Israel ngaloken kai si jadi janji Tuhan. Mereka sudah diberikan perintah yang tidak bisa tidak harus mereka kerjakan. Adina sinan ndai bas pengogenta, bahkan dengan aturan-aturan yang sangat terperinci. Beligan-beligan si enggo itetapken Dibata, la banci itambahi, la banci ikurangi. Kita perpulungen GBKP dengan tema mere alu ukur meriah kadang. E pe, melala denga rongketna bas kita. La lit aturenna. Labo ipaksa panitia, labo ipaksa runggun, sekian harus berekenndu. Israel jelas sukat-sukatna. Ntah bane maka Israel enda japa pe ia tading jore pe kuga. Karena mereka beriman bukan bertanya. Beriman belajar untuk percaya, melakukan perintah Tuhan, dan menanti janji. Nendu jago ndari kalak Israel la jore. Sikap menjadi orang-orang yang terandalkan. Kita kadang-kadang sentabi mau diandalkan di tengah kehidupan dunia, dalam hal persembahan saja kadang-kadang nggak terandalkan cuma. Merhat ka kal jore, merhat ka kal pasu-pasu Dibata. Bana ka min tena kerina si mehuli e. Belajar kepada Israel. Ya. Si nande bas pengogen tena, ikatakenna i bas Bilangen 28 ndai, si jadi pengoratenta. Ya, i bas wari si pemena asum kerja rani e, asum iendeskenndu persembahan gandum si mbaru, iperani man Tuhan, arus kam pulung erbahan kebaktian. Ya. Adi sinen ku bas padan si ndekah, ngerana kita soal kerja rani cukup melala. Melala jenis-jenis kerja rani enda. Adi ndu ka kari bas pustaka lit ka wari raya 7 minggu, nina. E maka reh nina Dibata man Israel, beligai 7 minggu, ntah pe 49 wari, e maka bas wari pe-50-ken. E maka kerja rani enda pe seri ka nge ras Pentakosta bas kalak Israel. Adi kita Pentakosta bas padan si mbaru nge, kerna nusurna Kesah Si Badia. Ya. Adi nandendu konsep pustaka enda, engkai maka akapndu beligai 49 wari ntah pe 7 minggu, e maka bas wari pe-50-ken pulung kam kerina bahan pesta kerja rani. Aku la kudat arah daerahta sekalak-sekalak. Kami ban cukup ndekah tading i daerah Kabanjahe Tiga Panah, jah rata-rata kerja tahun ia sekitar bulan 7. E maka bulan 4, bulan 5, enggo mulai kalak rani. Ya, enggo mulai kalak rani. Seh kari bulan 7, enggo lanai lit jelma si pagena i juma. Enggo seh kerina rumah, e maka ban kerja tahun. E maka meriah kal kerja tahun e, lang bicara lit kerja tahun e dandu. Deba enggo rani, deba jadi ngang nuan juma, e kurang nge riahna. Jadi sebenarnya cukup luar biasa Dibata erban konsep enda. Ya. E maka uga kita merespon kerna si enda. Adi ngerana kita soal persembahan kerja rani, ntah pe persembahan si deban, e situhuna ncidahken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Dibata. Kalak si nggit ersembah man Dibata bas kegeluhenna, em tandana ia ngakuken bahwa geluh ras pendahinna Tuhan empuna ras masu-masusa. Iakuina maka taneh inganna nuan benih e, Dibata nikapkenca. Inganna erdahin e, Dibata merekenca. Benih si isuanken e pe, Dibata merekenca. Gelgel ras kesehaten e pe, Dibata ka nge merekenca. Janah Dibata si peturah kai si ierdangken e, seh maka rulih erbuah meramis bas geluhna. E maka kalak si menyadari si enda, maka katawari paksa pe tetap lit keriahen i bas ia, lako ngataken bujur man Tuhan. Ya. Konsep kerja rani. Adi GBKP akap kami masih 75% konteksta pertanian. Jau enda kita maka lanai nuan-nuan. Tapi rata nge enda kita rani arah kai pendahin si ibereken Dibata banta. Lit ka mon-mon jelma enda perkitikna ka soal kerja rani enda. Rani-rani nindu pandita pertua, lanai mo kita nuan-nuan gundari. Arah kai si ialokenndu bas pendahinndu e, la kin rani ka e. Lit kang si tiap wari rani pe. Enda sekali setahun nge ngenca pindo panitia ras gerejanta, e pe merat. Harusna dirani tiap wari, tiap wari lah. Bereken. Saja merat sa siakap bage. Si sekali setahun e pe mon-mon merat sa sangap siakap. Iya. Jadi bagaimana kita wari si sendah, ya? I bas pesta kerja raninta sekalenda, sicidahken dage pengakunta bahwa kerina si lit i bas kita, jabunta, pendahinta, inganta erdahin e, gegeh kesehatenta, bahkan benih si erdangken kita e, seh maka turah meramis banci siperani erkiteken Dibata. Aku megati marenda kuta bagenda ningku. La palah ndauh-ndauh. Kam pe kari banci mempraktekken rumah. Buat kari benih e, erdangken. Buat benih e erdangken. Kenca erdangkenndu e, suanndu benih e, kai dage banci banndu ia? Sikurkur taneh, sibuat benihna, suanken. Kenca suankenndu e, kai dage banci banndu? Kai pe lanai banci selain sada ngenca, nimaisa. La banci gak kari buktiken. Ya. Suankenndu, nce suk-suk-suk-suk i je telu wari ah. Banci ka ngenca suk-suk-suk-suk i mane pang turah. Nimai kenca sisuanken e. Nimaisa nari, kam si lit usahandu, negosiasi ku ja ku jenda, kenca negosiasi e, kenca ercakap e, lit barangndu tawarkenndu man kalak, kai ge banci banndu? Erbanca kusur ukur kalak ah ndai, lako ngaloken kesepakatan ras kam, la lit. Kerina enggo bergantung ku bas Dibata. Adi ipasu-pasu Dibata, mejile perturana, puji Tuhan. Adi la pasu-pasu Dibata, enggo dung. Jadi, uga kita sebagai anak-anak Dibata. Sisuanken jong e, sisuanken page e. Mulih kita ku rumah, medem kita, pagi reh kita, enggo ersuli. Banci kari praktekkenndu, suk-suk-suk saja bagi katangku ndai. Suani. Kai pe lo banci banndu. Kam kang kari akap kalak lalah mereng nande sian wakte kalak. Ian-ianindu je. Begitu. Jadi terkadang mesera kal memang mengakui bahwa segala sesuatu yang ada di kita itu adalah, ya, hasil berkat pasu-pasu Dibata bas kegeluhenta. E maka enda lebe, kerja nai e tanda ucapan syukurta man Dibata, gelah la kita lupa diri, siakap maka kerina si ialoken kita e bekas gegehta, tapi e bekas pemere ras pasu-pasu Dibata. Ntah uga gia hebatna maun kapndu. Meri kam mon jelma enda, aku kuperdiateken kam mon marenda sanga kuta. Asuhilah anak kambing tena, asuhina. Kirana bulanna, bulan sena, bulan sena, bulan sena. Pas kari hari raya, banci dayaken kambing e. Pas kal kari permburna. Ya, galang kari kambing e melala nari tabeh-tabehna, gua pe merga. Maka galang-galang kambing ndai. Kenca lewat hari raya ka maka galang. Coba. Lang secara manusia itu hebat kal ia merancang si. Lit kam kuidah bage bas perpulungen e. Tukurlah kios siah, je pagi sikap nari nge strategis, tukur. Melala nari pagi si nukur je, laris nari. Kai ka pe mali. Secara manusia nggo me banci kam ngerancang. Tapi adi la Dibata masu-masusa, latihta ngenca lit bas kegeluhen enda. E maka sekalenda, adi kin memang siakui bahwa kerina si lit i bas kita bekas pemere Dibata, gia dalanna i bas kita ndahikenca, sicidahkenlah keriahen ukur. E maka si berikutna. Adina sinan ku bas 2 Korinti 8 ayat 10 seh 15 enda. Kai dasarta sue ras temanta enda mere alu ukur meriah? Pengogenta enda nuriken kerna uga Paulus ngutus Titus guna mindo ntah pe ngelegi penampat man perpulungen Korinti. Perpulungen Korinti enda perpulungen si cukup bayak. Sampur i bas kai pe, sampur i bas pemere-pemere Dibata la saja secara jasmani, tapi karunia-karunia pe melala bas ia. Tapi perpulungen enda, perpulungen suam-suam kuku, panas-panas tai ayam nina kin. Benakenna marenda sada dahin, mpepulung penampat, guna nampati kalak Jerusalem si sangana kelihen erkiteken cuaca buruk paksa si e. Tapi dungna ngadikenna, engkai? Erkiteken iakapna penampatna e langa cukup. E maka itimbunna, ngadi, bahkan ada yang sebagian berhenti, dalam sebuah konsep bahwa kami pe perlu ka nge jaga kami diri kami, gelah ola sempat kelihen bagi kalak Jerusalem. Nih. Pengamanan diri. Ya. E maka kai nina Paulus man perpulungen Korintus? Cukup telak situhuna kalak Korintus enda iperbandingken ras perpulungen Makedoni. Perpulungen Makedoni perpulungen musil, rata je si tading dua, veteran ras budak. Tapi kalak enda ngasup mere i bas kekurangenna, ngasup mere i bas kiniseranna, bahkan adina sinen kai nina Paulus. Perpulungen Makedonia si mesera geluhna enggo ikut ia muat bagin, tempa-tempa ia bayak. Ogeken kami ayat 4, bahkan je penegasenna, nina Paulus bagenda. Alu meseksek ipindokenna man kami, gelah ibereken kesempaten man bana, guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Adi aku membayangkenca, reh kalak Makedonia enda ndahi Paulus. "O Paulus, kami ikut min nampati, ola kal la berendu kami ikut muat bagin. Gia geluh kami enda sangana mesera, Paulus, ikut kelah min kami, amin tersitik pe kami." Nih. Perpulungenta GBKP enda langa kal buko kak lit bagenda. Sekali enda kam la palah mere adangen kerja ranyahmu. Ayo, la kal panitia, sedih kal aku adi la aku ikut nina. Lang kuak lit e, ma bage. Lit pertua diaken. Sebalikna melala. Iya. Luar biasa ya perpulungen Makedonia. La bere Paulus ikut, ikut kal aku nina. Tersitik pe kami labo masalah, gia kami sangana mesera. Ya. Luar biasa i jenda, uga kiniteken kalak Makedonia enda. Kai erbanca kalak enda banci bagenda? Ayat 1. Biar kita tahu konsep mere enda ya. Ayat 1 nina bagenda, "O senina-senina, ate kami gelah ietehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias atena man perpulungen Makedonia." Kemampuan memberi nampati i bas kesusahen e perkuah ate Tuhan, kasih karunia. E maka sentabi kal mun. Banyak kita yang merasa bahwa ketika bicara tentang pengumpulan dana, kita bicara tentang sosialisasi, apa yang panitia buat, kembali ke teks kita. Dibata ngenca banci ngkuitken pusuh ukur manusia, adi kin atena mere bas kekurangenna, lang nterem jelma bas kelebihenna pe susah kal nge mere. Bantai, pepiher Dibata ukur. Makanya kadang-kadang doa itu jauh lebih hebat ketimbang kemampuan kita mempromosikan sesuatu. Bas geluh enda. Iya. Karena kan banyak kepanitiaan sibuk buat spanduk sana, buat spanduk sono, buat spanduk sono, tapi lupa lipat tangan, berlutut di hadapan Tuhan, gelah Kesah Si Badia si ngkuitken pusuh ukur perpulungen e guna nampati GBKP-na. Terkadang si kita lupa. Bayak kal kalak Korinti, bayak. Rasul sekali ber Paulus pe ngatakenca, madi atena. Coba. Karena memang kasih karunia Allah itu tidak menjadi bagian orang Korintus. Dan jangan sampai itu terjadi di jemaat GBKP si telu sada ini. Gak bekerja kasih karunia itu. Lang kalak si enggo ngaloken gejapken kasih karunia Dibata. Tepeng kalak kin pe dalanna nampati, daramina kin dalanna. Daramina. Bagi perbuah durin tiga lidah. Uga carana gelah nak tasak buah durin e, nak tak ia terpan-pan lidah tena. Lo tahan-tahanna datas. E maka uga kita, ya, sebagai anak-anak Dibata, ngasup ngejapken si e. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata enda ngajari kita gelah kita jadi manusia yang di atas rata-rata. kalau kam baca konteks Alkitab kita, firman Tuhan itu mengajak orang-orang Kristen untuk berada di atas kenormalan, berada di atas sesuatu yang biasa. Adi melumbar kam mere i bas kelebihenndu, e biasa, itu normal. Labo la mejile, tapi biasa, wajar. Tapi adi ngasup kita mere i bas kekurangenta, itulah standar orang-orang yang ndeher ras Dibata. Tapi adi kelebihen pe kam, la ka ngasup mere, e la ka kueteh kai kelasna kam e. Lebih ka bas kam, sampur ka pasu-pasu e. E ka pe la ngasup mere, e kam la erban kelasndu. La erban kami kal kelasna. Firman Tuhan mengajak kita menjadi anak-anak Tuhan yang di atas rata-rata. Adi normal dunia, cukup sikap bas aku maka aku nampati, anak Dibata jauh di atas itu sebenarnya. E anak Dibata. Jadi adi nenndu, kami oge-oge kami ka piga-piga buku enda ndai. Kalak Jepang, Jepang, kuakap teh sieteh kerina situasi Jepang ya. Jepang itu hampir setiap hari terjadi gempa. Sangat banyak bencana yang terjadi di Jepang. Tapi engkai maka Jepang, i bas bencana alam gempa si terjadi, cepat kal pulih kehidupan dan perekonomiannya dibandingkan negara-negara bagi kita lah, ya, negara positif 62 enda. Kenapa mereka cepat sekali bangkit dari keterpurukan? Cepat sekali bangkit, amin pe efek dari bencana itu cukup berat. Sebab engkai? Kalak Jepang sudah terlatih untuk hidup berbagi dalam kesusahan sekalipun. Sitik pe roti e, sepikkenna denga ka man temanna e, gelah temanna e pe banci daten ternonggal-nonggal sitik. Adi kita kuakap sera denga nge, ya. Adi kita bas susah e, ia si pepulung banta kerina, si buniken. Ya ntah gua kari ntah je rusur. Ya, kalak ah mate perlu dalih, gelah aku nggeluh ni. Bagi terakhir-terakhir enda ndai. Ya, Indonesia bisa saja akan kelangkaan beras ni. Lit kang dia masih ngukuri beras, bunikenna rumah. Gua kari kalak ah, gua. Aku si penting lit beras, nggeluh denga pagi aku, kalak ah mate, mate. Gua di mate, tapi dia nanca nggeluh kai tine. Coba. Ya nanca kesah di si sada. Zaman Covid kan, zaman Covid. Nibuni masker ka kerina. Ada ka telu ka sekali pake atas bawah muka belakang. Kalak e kena, kena, kena cintena. Timun-timun ini, timun. Sir masker e kang siap. Kadang-kadang beda, beda ras kalak Jepang. Tersitik-ikin bisi sitik e ternonggal sitik ia. Gelah teman pe banci nggeluh atena. Bage harusna prinsipta sebagai anak-anak Dibata. Lit sada cerita kerna sekalak si cukup bayak adi tandaindu, kami pe langa kabo sempat sitandana, Bill Gates, pemilik Microsoft. Ya. Sejarah hidup Bill Gates itu, 2017 cukup populer itu. Sejarah hidupnya, dia itu seorang gelandangan yang sangat miskin. Bas sada wari lawes ia ku sada stasiun. Encele bas stasiun enda lit sekalak anak-anak, dahinna erbinaga koran. Merhat kal Bill Gates ndai ngoge koran. Dahina anak-anak ndai, cekuhna koncangna, la lit senna, mulihken ia. E maka kai nina anak-anak si perbinaga koran ndai? "Mau apa? Mau beli koran? Nggak ada uang. Nggak apa-apa, saya kasih gratis buat kamu," nina. E maka bereken perbinaga koran ndai gratis man Bill Gates. Mulih ia. 3 bulan kemudian jumpa ka, berekenna ka. Kenca si e lanai jumpa kalak enda, 19 tahun kemudian, kenca Bill Gates menjadi seorang yang kaya, termasuk dalam nomor daftar dunia, dahina penjual loper koran ndai. Enggo radu-radu dewasa lah. E maka jumpaina kai nina, "Masih ingat saya? Saya adalah anak-anak yang pernah engkau kasih untuk memiliki koran karena saya tidak punya duit untuk bayar. Sekarang saya mau tanya, apa kemauanmu? Apapun sekarang yang kau minta, saya bisa berikan. Karena sekarang saya adalah orang kaya," nina Bill Gates. Reh nina penjual loper koran ndai, Sekaya apa engkau, tapi saya akan tetap lebih kaya. Karena engkau bisa berbagi ketika engkau sudah kaya, tapi saya dulu berbagi samamu ketika saya masih miskin," nina. Coba. Apai ge bayaken e, bagem nina ndai. Dan itu kesaksian Bill Gates. Bisa nanti kam tonton di apa? Di YouTube juga ada kesaksiannya itu, di Google juga ada. Ula kin rusur TikTok ngenca rusur tontoni. Bage, gelahna terbangun sitik kal enda lang. Si bage-bage enda rusur tontoni. Iya. Pernah ndene ka pe lupa kai enggo perninin, bage. Iya. Gelah terbangun sitik pola pikirta tentang hidup ini. Kita bisa melihat jauh. Ya. Bagaimana pengalaman-pengalaman hidup orang-orang yang diberkati Tuhan. Bukan dalam konsep mereka cukup, mereka berlebihan, enggak. Ya, enda ia. Jadi enda kap kami poin pertama ya, kualitas iman kita diuji dengan situasi hidup kita dan kuasa kasih karunia itu yang akan bekerja bas dirinta, lako tetap banci ncidahken maka luar biasa Dibata. Gendekna ateku ngatakenca, arah kerja raninta sekalenda, ola pekitikndu bandu, ras ola pekitikndu Dibatanta. Kalau memang kam akui Dia Allah yang luar biasa bas geluhndu. Ola kari seh paksana lelang-lelang e, enggo ka cimucuk kerina bas kolam lele ah, mane ka lit si nawar pe. Sendah la lit paksan. Asal erbelas kam jangndu naring. Iya, maka hati-hati erbelas. Iya. Sebab melala kuidah bage mon-mon, adi enggo kencang seh lelang-lelang e. Saja ngenca je tading, ia sinehenen je, bage. Ya, ola pekitik Dibatanta. Ya, asa gegeh si lit bas kita. Ya. E maka si berikutna, si peteluken ate kami ngatakenca sue ras kerja raninta ras kata Dibata. Ayat 11 ras 12, nehken persembahen ntah pe nampati enda, arah kai si enggo lit bas kita, labo arah kai si la lit bas kita. Ya. Ergiah-giahlah ukurndu ndungisa, bagi ergiah-giah nai ukurndu menakenca. Dahikenlah e, rikutken kai si lit i bas kam. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, ialoken Dibata pemere e, erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit bas kita. Jadi mere enda, ersembah enda situhuna kan konsepnya nggak susah, ya. Saja pola pikir kita yang membuat ribet. Engkai nggak susah? Ya. Mereken persembahen nampati enda sue ras kai si lit bas kita. Berarti enggo bereken Dibata bandu. Enggo lit bas kam. Ya. Bas si lit bas kam e asa kai ukurndu meriah. Nehken persembahen e man Tuhan, bage pe nampati kalak si deban. Ma labo dorek kita mere erpalasken kai si la lit bas kita. Ya. Saja melala kang perpulungen, merhat ia mere arah kai si la lit bas ia. Lit bage panita melala. Melala. Ya. Aku dah kena, adi lit tapakku telu, kubereken nge sada man gereja, jadi tapak gereja ni. Ma lit tapakna. Coba. Aku adi lit min ndai mobilku telu ah. Kuidah si telu sada langa lit mobil dinas panditan, kubereken sadana. Ma lit mobilna. Erpalasken kai si la lit bas ia nge rusur tena mere. Lalap lang. Bage. Si lit bas kam e lah nen. Cubaken nen dage dompetndu lit. Lit panitia. Maka la man kebiaren barang lelang ndai. Kering kari e. Iya. Itu dia. Kadang me bage bas si la lit bas kita nge rusur. Iya. Em ia. Saja em bage kita rusur. Lang si lit bas aku e min, e kubereken, sitik pe, seri kap ergana e bas Dibata. Ya. Aku e kang maka ku flashback ka sitik kal gerejanta enda, 10 tahun si lewat, sanga langa bagena kal majuna GBKP enda. Lit kang kap mon-mon fenomena sidah, mere pe teman e, melingka. Persembahan pengataken bujur arah Bapa si anu, 1 juta. Ih, maka 1 juta kal ngenca dibagah ngaku gia ma dorek naka. 2 minggu nari persembahan pengataken bujur Bapa si anu 100.000 na. Ih, adi sitik kal ke kakin momonken naka, si ngerana ndai lalap lang. Bage. E kap melala fenomena, ntah gundari pe lit denga bage, ya tobat ma bage sajang. Ya iya, marendang katangku 10 tahun si lewat. Bage. Ya. Basah kal ngenca persembahen ntah kadena deba lit nina ka. Bage-bage minta rusur. Jadi, siksikilah kai si lit i bas kita. Tuhan nggak menuntut apa yang nggak ada sama kita. Makanya jangan jadi beban. Adi la lit bas kam, teh Dibata si titipkenna bas kam e. Teh Dibata asa kai sukat-sukatna si enggo berekenna man bandu e. Ya, jadi nggak usah takut, jangan jadi beban. Bicara lit pe kari lelang-lelang, la kam ngasup, Dibata tehna bas kita la ngasup e. Saja ula ka sitadingken. Nusuni kursi ka pe kari la lit jelma. Iya. Pak Muklis kang cakar je sekalak nak taken teh-teh ne. Nusuni sa bage. Ya. Jangan takut. Teh Dibata si lit bas kam ras bas aku. E maka si terakhir ate kami ngatakenca. Ayat 13 seh 14, engkai maka kita erbahan kerja rani enda. Ya. Ikataken Dibata i bas pengogenta enda, kalak si mbue ipepulungna la ia kelebihen, kalak si sitik ipepulungna la ia kekurangen. Labo ateku nambahi babanndu guna mpenahangi kalak Judea, nina Paulus. Labo ateku erbanca mberat babanndu kalak Korinti, gelah menahang kalak Judea lang, tapi jem teridah prinsip keseimbangan untuk saling melengkapi, saling mendukung, sikeleng-kelengen, subsidi silang. Kune ka pagi kam si mesera, ia ka nampati kam. Nina. Prinsip persembahen GBKP enda. GBKP si telu sada la nggeluh guna dirina saja. Ya, la nggeluh guna dirina saja. Lit perpulungenta si man sampatenta, perpulungenta si kuta. E kam dalanta muat bagin guna nampati perpulungenta i jah. Ya. Jadi uga kita, ya. Si peduaken akap kami, prinsip keseimbangan enda ertina ngajari kita untuk menyesuaikan cara hidup kita dengan berkat-berkat Tuhan. Aku menarik kuakap kata enda, kalak si pepulungna mbue, ia la kelebihen, kalak si pepulungna sitik, la kekurangen. Berkat Tuhan mengajari kita hidup sesuai dengan apa yang kita miliki. Ma wajar kalah adina nguda nari kin pe marenda, enggo kam engkeris panas ia. Enggo ka lit ulih pencarin e, tukurna Alphardna. Ya wajarlah. Enda masalahna la kap bage. Nguda nari ongkang-ongkang ka kita je, merat ka ita Alphard. "Bangun, Pak, bangun," nina. "Ula tunduh," nina. Bage. Iya. Sesuaikan, menyesuaikan. Termasuk bas nehken persembahen ndai, menyesuaikan dengan berkat-berkat Tuhan. Ya. Kalak ngasup naik Pajero, kita Avanza. La masalah. Asa ka ngenca tertukur kita. Adi atendu tetap lit Pajero e bas jabundu, tubuh anakndu ban gelarna Jero. Me tiap wari kam jadi Pajero. Oh, Pajero, oh, Pajero na. Ikut ras nande Jerona rumah. Bage. Belajar menyeimbangkan hidup dengan berkat Tuhan, termasuk bas ersembah enda. Nggak dituntut lebih dari kita, enggak. Ya. Jadi uga kita sebagai anak-anak Dibata, sue ras gegehta. Adi la ka sue ras gegehta pasu-pasu enda, la ka bo kita bujur, la ka bo pantas siban bage. E banlah kakndu kari bagenda kita kerja rani lit man angkaten. Mama kakndu, mama kami sentabi, mama kami bulang guin dahndu ia ngejim rusur. Otot pe luar biasa me bage. Nce angkatna kakndu sada kursi e ku joh. Nce aku kari la ka ngejim-ngejim. 10 kuangkat kursi, mangilas kang te tanganen sama bage. Mama ngejim kang ia, sada ngenca angkatna bage. Maksudku ngatakenca kadang bagenda. Sesuai berkat itu, jangan tipu dirindu. Bage. Jangan tipu. Ya. Iya. Ola kari sekedar konsep katakenca, kadang kita gagal menafsirkan meriah ukur. Meriah ukur enda sendalanen ras sue pasu-pasu Tuhan. Ya, sendalanen ras sue pasu-pasu Tuhan. Enda la kap bage. Ya. Gajita pe kandu 10 juta, Starbucks ka kita rusur minum kopi dua kali ka sada wari. Pagi enggo ka ayak-ayak perutangen. Bage, enggo diradu-adu ngopi nge kapal api. 3.000 ngenca. Menyesuaikan hidup kita. Ya. Iya. Jadi, uga kita sebagai anak-anak Dibata. Bagi kata kami ndai, mobilta Avanza, mobil sakai, lit mobil perpulungenta Pajero, dahindu saja ku rumah adi merhat kal kam ncubakenca. Aku merincuh kal data sisa Pajero ndai kila ma. Yakin aku berena. Adi la berena berarti la ia anak Tuhan. Maka cubakenndu saja kali. Tapi kam merincuh naik mobil e. Bage. Kami lit kap pengalaman marenda. Bage. Gau-gau ate keluar kota, mobil marenda, mobil pelayanan, Avanza tahun 2009. Dendu. Enggo piga tahun e. La yakin, dahi perpulungen e, bagen-bagen ka e ma. Luar kota ate kami, kuidah lit mobilndu telu rumah. Si enda ka ate kami, pake pendeta. Iya, mis depes kuban ngos kujo. Iya. Kai kam maka morahi, bage maksud kami, menyeimbangkan hidup, ya. Bali kang kita ras erbaju enda gundari ma bage. Erbaju gia me bage kang kita. Ya. Gundari melalang 50.000 telu bas Shopee pe lit. Lit kang si 150 juta sada, lit. Sesuaikan hidup kita. Bage ia. Lang pe dilema kang kak, latih kang kak nggeluh enda. Lit ka kin memang jelma enda dahndu, kai kin pe pakena mejile. Bagi akulah. Bage. Enda gua kalah kak ndu ban pe. Rupa ka pe pas-pasen, kai ka pe pake, kak kalak ka rusur kawena. Bage. Seimbangkan hidup. Uga kita ya, sebagai anak-anak Dibata lah. Ya. Iya. Artinya, si kalak kelebihen e, sesuaiken ka hidupna ras kelebihenna. Kita si pas-pasen e, ya, si pas-pas ka. Eng maka banci menikmati hidup, termasuk bas mereken kerja rani wari enda. E maka temanta ngatakenca mere alu ukur meriah. Ya, sicidahkenlah keriahen ukurta, ngejapken pasu-pasu Dibata, kerja rani dalanta ncidahken buah kinitekenta, bage pe pengataken bujurta man Dibata. Kesaksian Daud ndai ngatakenca bas invokasio, la lit gegeh kami ngasup mere, si lit bas kami e ngulihkenca kap ngenca kami. Ngulihkenca, berarti si lit bas si e iulihkenna man Dibata. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si ngajari kita, sukses kerja raninta, terpuji gelar Tuhanta. Amin. Toto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Enggo ipersingetindu kami, Tuhan, kerna uga sura-surandu. I bas kami enggo ngaloken pasu-pasu Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. La saja arah kai si lit i bas kami, tapi kegeluhen, jabu, gegeh, kesehaten kami, Tuhan, Kam empuna. Seh kari i bas paksana, Tuhan, isaksiken kami kerna buah kiniteken kami e. Arah kami ngasup mereken si mehulina man Tuhan bas geluh enda. Sebagai buah kiniteken kami, bage pe keriahen ukur kami mendukung pelayanan gerejandu. Pasu-pasu kami, Tuhan, pepanken katandu e ku bas pusuh ukur kami. Gelah alu bage, Tuhan, katandu enda banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Gia melala perbeben kami, tapi la erbanca urak kengasupen kami nggejapken dingen mbeligai buena pemere ras pasu-pasundu man kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkurna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita nehken persembahenta, kata Dibata i bas Ulangen 16 nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Tupung kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 368. Kegeluhen kami, kami mereken kegeluhen, tetap ukur kami. Berilah surga kekelengen Tuhan, i bas berngi enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, saksiken kerina perbahanenNdu. Mari ras kita ertoto i bas pertoton siapata. Toto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina keleng ate pasu-pasuNdu, sada bagin i bas pemereNdu iulihken kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda, jari gerejaNdu ngaturken makekenca i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Melala denga si tading i bas kami si percayakenNdu, guna iaturken ipakeken kami kerna pemereNdu, Tuhan. Kam si pengasup kami, mereken kepentaren man kami, i bas makeken kerina pemereNdu. Gelah alu bage malem ate kami, ertambah-tambah kiniteken kami, kerna keleng ate Tuhan bas geluh kami arah kami ngasup ngejapken kerina pasu-pasuNdu. Bage pe arah ngasupna kami jadi pasu-pasu man kalak si deban, seh maka arah kami pe igejapken kalak si deban kerna kiniulin ras keleng ate Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda kerna geluh kerina kami perpulungenNdu, Tuhan. Erbage-bage gia kecibal geluh si sangana ibaba kami, tek kami, Tuhan, la nadingken kami. SangNdu si Badia petetap ukur kami ernalem man baNdu saja. Paguh kami i bas kiniteken, paguh kami i bas pengarapen. Idalani kami kegeluhen enda bagi sura-suraNdu. Terlebih-lebih pasu-pasu kami, Tuhan, ras kerina si jabu kami sehat ras mejuah-juah kami. Pasu-pasu kerina pendahin usaha perpulungenNdu. Tek kami, Tuhan, arah kai si dahiken kami kerina si mehuli i bas pengagap Dibata. Em dalan Dibata tetap mereken pasu-pasu si sampur nandangi kami bas kegeluhen enda. Bage pe anak-anak kami kerina pasu-pasu i bas keberadanna, si kitik denga tumbuh kembangna ipasu-pasu Dibata si sekolah si erdahin, baik lit ras kami tengah-tengah jabu, bage pe sirang ras kami erkiteken tugas tanggung jawabna sekalak-sekalak. Tuhan, persadaken kami i bas perkuah ateNdu. Pasu-pasu kerina anak-anak kami, tutus atena i bas kerina tugas tanggung jawabna, tambah-tambahi Tuhan tetap kepentaren ras pemeteh nandangi ia. Secara khusus i bas pergaulenna pe, Tuhan tetap si ngajari, si negu-negu anak-anak kami erdalan i bas dalan terang Tuhan, gelah alu bage Tuhan, icikepna nteguh kiniteken e, ijagaina kebadian kegeluhenna. Ertoto kami i bas paksa enda pe kerna pelayanan gerejaNdu i bas sada minggu enda, baik secara runggun, kategorial, bage pe sektor, pasu-pasu kerina Tuhan, perlengkapi tetap gerejaNdu i bas nehken pelayanan bagi si ngena ate Tuhan. Gelah alu bage, ersada arih kami kerina, subuk serayanNdu, pertua diaken, emeritus, bage pe pengurus-pengurus sektor kategorial guru sekolah minggu. Gelah alu bage Tuhan, arah pelayanan si lakoken kami pe terpuji gelar Tuhan. Raduken si e perpulungenNdu pe tek kami, tetap numpak-numpak pelayanan gerejaNdu. Gelah alu bage, ras sikapna reh ulina pelayanan gerejaNdu ku lebe wari enda. La saja nandangi kami, tapi pe i bas kerina keberadaan ras kehadiren gerejaNdu, khususna runggun kami enda. Ertoto kami paksa enda kerna anak-anakNdu si berulang tahun i bas minggu enda pe, pasu-pasu ia pribadi lepas pribadi Tuhan, itandaiNdu kap ia sada persada. Tetap bereken kesehatan, umur si nggedang nandangi ia. Juah-juah ia ndalani kegeluhenna reh ngasupna ia alu penampat Dibata, nehken tugas tanggung jawabna, baik mungkin selaku bapa, selaku nande, bage pe selaku anak i tengah-tengah jabuna. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna piga-piga kekelengenNdu, kekelengen kami, si sangana lit i bas pemulihen kesehatan, agi kami Debi beru Singarimbun, bage pe anak kekelengen kami Cahaya beru Ginting, bage pe agi kami Siana beru Limbeng, enda pe pasu-pasu kerina anak-anakNdu enda i bas pemulihen penyempurnan kesehatenna Tuhan. Tambah-tambah gegehna, sempurna kesehatenna, janah aktivitasna pe banci tetap idalankenna alu mehuli. Tambar pangan inemen si tetap ipakekenna pe ipasu-pasu Dibata, jadi dalanNdu nehken gegeh ras kesehaten ku bas daging kula kekelengen kami enda. Ermeriah ukur kami paksa enda raduken kekelengen kami keluarga Bapa Yel Sinuraya, erkiteken enggo ipelimingken Kam sekalak anak diberu ku tengah-tengah jabuna si tergelar Aurora Gracia beru Sinuraya. Bujur Tuhan i bas pasu-pasuNdu nandangi keluarga kekelengen kami. Tole Tuhan Kam si masu-masu tetap keluarga enda, bapa nande tetap bereken Kam gegeh kengasupen i bas ia jadi wakil Dibata, ngkelengi, ndidik, mpebelin-belin, ngajari anak kekelengen kami enda bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Tuhan, kerna tumbuh kembang anak kekelengen kami endesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasu anak kekelengen kami sehat ras mejuah-juah ia i bas pemasu-masun Dibata. Nande si sangana i bas pemulihen pe Tuhan si masu-masu, gelah semakin pulih semakin sempurna kesehatenna, bapa pe Tuhan si masu-masu ia, tetap tambah-tambah sukacita keriahen ukurna, i bas tetap nehken tanggung jawabna sebagai pemimpin kepala dingen imam i tengah-tengah keluarga. Ertoto kami paksa enda kerna rencana gerejaNdu nehken kata pengapul i bas wari Kamis enda, nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Adriel Barus ras keluarga Bapa Kevin Tarigan, enda pe Kam si masu-masu, runggun bage pe perpulungenNdu, Kam si mereken kesehaten man kami kerina, gelah i bas paksana banci kami radu ras siapul-apulen raduken keluarga kami enda. Nandangi keluarga si niapuli pe, Tuhan si pedauh alang abad, si mereken kesehaten nandangi ia. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen. La igelari kami pribadi lepas pribadi ia, tapi tek kami i bas Tuhan, enggo kap itandai Tuhan pribadi-pribadi kekelengen kami enda. Tuhan ersemuli ku tengah-tengah jabuna, pasu-pasu tetap jabuna, sehat ras mejuah-juah, tambah-tambah keriahen kesangapenna bas kegeluhen enda, kerina pendahin usahana pe pasu-pasu Tuhan, ertambah-tambah rejekina sialokenna i bas Tuhan nari. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami i bas paksa enda, kerna pelaksanaan kerja rani kami i bas wari si sendah. Enda pe Kam si masu-masu kerinana, mulai kari kenca dung kebaktin enda pe iumputi kami ku bas acara-acara si enggo iaturken, enda pe Kam si masu-masu. Panitia si enggo nyikapken kerinana seh i bas paksa enda, Tuhan, tek kami, melala nge dinamika si harus ihadapina, tapi KesahNdu kap si mpengasup kerina panitia kami, tetap sehat, mejuah-juah, ersada arih, terlebih-lebih ermeriah ukur i bas ndahiken dahin enda. Pasu-pasu kerina panitia Kam ersemulih ku tengah-tengah kegeluhenna, janah tek kami i bas pemasu-masuNdu sukses kerna pelaksanaan pesta kerja rani kami i bas wari enda, janah enda kerina iulihken kami ku bas kemulian Tuhan saja. Kekurangen i jah i je tek kami tetap nge lit, Tuhan, sebab kami terbatas kap. Tapi tek kami KesahNdu si Badia, si ngkuhisa nandangi kami, gelah enda pe jadi keriahen man kami. Tole ku lebe wari enda, ras-ras kami tetap mpekena-kena pelayanan gerejaNdu i tengah-tengah runggun kami enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami paksa enda kerna lingkungan kami pe, pasu-pasu tetap lingkungan kami, gelah lingkungan kami pe la terganggu i bas keberadaan kami sue ras waktu si enggo iaturken kami. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami kerna pelaksanaan kebaktin 17 Agustus, raduken perayaan HUT GBKP si 31 enda pe endesken kami ku bas tanNdu, panitia si mempersiapken kerinana pe ipasu-pasu Dibata. AmpuniNdu kami, Tuhan, i bas kerina kekurangen, salah ras dosa kami, iendesken kami pertoton kami enda man baNdu i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Gundari ersikap kita, lako nehken persembahen kerja raninta, sue ras kai si enggo iaturken panitianta, e me amplop per jabu, bage pe luah i bas tep-tep sektor, ntah pe luah pribadinta, alu dem keriahen ukur. E maka ersikap-sikap kam sektor Narogong 1. Enggo mulai kari tumbuk sektor Narogong 1, ersikap-sikap kam sektor Narogong 2. I bas kita nehken persembahen kerja raninta bage pe luah pribadi ras sektor, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 459. Ersikap-sikap kam Narogong 1, adi enggo kam sikap banci benakenndu, sehken persembahenta alu dem keriahen ukur man Tuhan Dibatanta. ikenakenndu. Sektor Narogong 1, cidahken keriahen ukurndu, kecapken pasu-pasu Dibata. Ia, ola lit kam si berjut-berjut, senyum janah tekan. Cidahken keriahen ukurndu. Sektor Narogong 1, ersikap-sikap Sektor Narogong 2. Ersikap-sikap Sektor Narogong. Ia, man bandu Sektor Narogong 2, cidahken keriahen ukurndu, kecapken pasu-pasu Dibata. Banci ibenakenndu Sektor Narogong 2, cidahken keriahen ukur. Ersikap-sikap Rawa Lumbung 1. Cirem kam kerina janah ndekan. Tentang keriahen ukurta kecapken pasu-pasu Dibata. Ersikap-sikap Rawa Lumbung 1. Ia, cidahken keriahen ukurndu, cirem kam kerina, ndekan ka. Ersikap-sikap Rawa 1. Haleluya, sada soranta, Tuhan Dibata si meriah. Mari la dagena, si taruhken urip dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Rawa Lumbu Sada. Cidahken keriahen ukurndu ngejapken keleng ate ras pasu-pasu Dibata. Cirem kam kerina, ndekken ka ia. Ersikap-sikap Rawa Lumbu Dua. Cirem kam kerina Rawa Lumbu Sada, cidahken keriahen ukurndu man Tuhan. Ersikap-sikap Rawa Lumbu Dua. Pulung kita kerina, muji Dibata, pasu-pasu Tuhan, ulih dahinta. Rawa Lumbu Dua, cidahken keriahen ukurndu, ngejapken pasu-pasu Tuhanta. Cirem kam kerina, ndekken ka. Ia kenta enggo meriah ukurna kalo-kalo kam kerina, e maka cidahken kam keriahen ukurndu. Rawa Lumbu Dua. Bagi suruhna, surah haleluya, sada soranta, Ersikap-sikap Bojong Menteng Satu. Ersikap-sikap Bojong Menteng Sada. Cidahken keriahen ukurndu ngejapken pasu-pasu Tuhanta. Bojong Menteng Sada. Cirem kam kerina. Ndekken duka. Pasu-pasu Tuhan, ipaninta. Marilah dagingna, si taruhken ulih paninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. kam kerina, endahken ka. Meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, arah si mbaru, desken man bana, pasu-pasu Tuhan, ulih peraninta. Bojong Menteng Tua. Cirem kam kerina, ola kam si merjun-merjun. Bagi suruhna, surang haleluya, sada soranta, bahagia Dibata, si mere peraninta. Marilah dagena, si taruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Bojong Menteng Dua, cidahken keriahen ukurndu. Cirem kam kerina, endahkenndu ka. Ulih peraninta, sehken man bana. Ue nari kuken. Sada soranta, si enggo iberekenNa, ku bas geluhta. Marilah dagena, si taruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Siendeken sekali nari Kitab Ende-enden 459 enda, bagin si pemena ras si peteluken saja. Sendah kerjani, meriah ukurta, pulung kita kerina, puji Dibata, peranin si mbaru, desken man bana, pasu-pasu Tuhan, ulih peraninta. Marilah dagena, si taruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Si peteluken. Mari ras kita ertoto secara khusus kerna persembahen kerja raninta. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Tuhan Dibata, Bapa si mada kerina kegeluhen kami. I bas kerina kiniulin keleng ate ras pasu-pasundu si berekenndu tetap man kami. I bas wari enda alu dem keriahen ukur, I bas sada pengakun maka kerina si lit i bas kami Tuhan empuna. Kami ngulihkenca ngenca enda man Tuhan. Enggo isehken kami persembahen kerja rani kami, bage pe luah pribadi ras luah i bas tep-tep sektor nari. Idah Tuhan kap kerina keriahen ukur anak-anak Tuhan. E maka erpengarapen kami persembahen enda ipasu-pasu Tuhan. Jadilah persembahen si ngena ate Tuhan. Jadi persembahen si banci mendukung dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Ertoto kami paksa enda kerna kerina anak-anakndu Tuhan. I bas keriahen ukur, enggo banci kami ngulihken sada bagin kerna pemerendu. Pasu-pasu tole kegeluhen kerina ngawani perpulungenndu, Tuhan. Pasu-pasu kerina kesehaten ngawani perpulungenndu. Mejuah-juah kami kerina i bas perkuah ate Tuhan. Tambah-tambahi Tuhan pe kiniteken ras pengarapen i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda, gelah alu bage keriahen si rehna i bas Kam nari, tetap jadi sikerajangen kami, gia min pe erbage-bage situasi si harus idalani ras ibentasi kami. Pasu-pasundu pe kerina pendahin perpulungenndu, Tuhan. Tatapndu kap ku bas pribadi-pribadi kami, i bas pendahin usaha si berekenndu man kami. Sampatindu kami, gelah tetap saber kami, meriah ukur kami, bujur dingen mehuli kami i bas kerina pendahin kami. Lebih asa si enggo ialoken kami. Tek kami, Tuhan nikapken pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhen kerina perpulungenndu. Tek kami ku lebe wari enda pe, reh simparna pemerendu, dingen reh sampurna kekelengenndu, ialoken kami i bas kegeluhen kami kerina anak-anakndu. Pasu-pasu Kam kami, Tuhan. Idahiken kami dahin kami asa gegeh ngasup kami. Lebih asa si e, Tuhan si ngkuhisa, Tuhan si masu-masu, kerina pendahin usaha perpulungenndu. Endam kami, Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami, raduken persembahen kami enda man bandu, i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Siujungi kebaktinta sabancina mari ras kita kerina tedis. Sipepayo liturginta seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamin geluhku ras kerina isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jawabta nandangi gerejanta ras temanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu jadi pasu-pasu man pelayanan gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata ras kita rende Kitab Ende-Endenta 433. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Man banci kundul. Mpersingeti dung ertoto, ula ka perpulungen si kelengi Tuhan si meriah ukur, ula ka bas ingan kundulndu sekalak-sekalak, tetap kundul, ermeriah ukur, guna nyambut HUT GBKP-ta. Jadi persiapen, panitia norogong dua. Mari kita ertoto, ersada ertoto. La erngadi-ngadi kami muji muliakan gelarNdu, Bapa. Sangat luar biasa pasu-pasuNdu berlimpah i wari Minggu si badia enda, pepagi nari seh wari ciger enda, tetap Kam nemani, kawali, jagai kami. Kami enggo dat pasu-pasu arah kai firmanNdu Tuhan Bapa, si enggo bereken pendeta kami, kerina persikapenna, gelah tetap jadi pasu-pasu man pribadi-pribadi kami bas kegeluhen kami. I ja minggu etika kerja pendahin enda, bas pribadi-pribadi kami pe, baik si erdahin bas swasta, pemerintahan, TNI, Polri, bage pe khusus si enggo pensiun purna, bage pe Saitun, tetap pasu-pasuNdu, gelah tetap Bapa jadi pelayanNdu i tengah jabu, tetap ertoto guna kerina man anak-anak, permen, kela, kempu, khususna si enggo Saitun, orang tua kami, pendahin tetap bas ladangNdu, pasu-pasu. Bujur melala Bapa, kerina firmanNdu si enggo bereken, kami pe ertoto Bapa, guna pelayanNdu si setia, si baba khotbah wari enda, pendeta kami, Pendeta Elba Prananta Barus, S.Th., pasu-pasuNdu kesetianna, gelah tetap jadi sukacita bas pelayananna, bage pe mempersiapken guna melanjutken studi S2-na, pasu-pasuNdu Bapa, la lit alang abat kai pe. Bas rubun enda pe dahin tetap erdalan alu mehuli, khususna guna keluarga pe sebagai imam pemimpin tengah jabu, pasu-pasuNdu, man Nora setia mendampingi pelayanan pendeta, bage pe i tengah jabu man anak-anak, pendidikan, pasu-pasu, Adil maupun Kristan, Tuhan pasu-pasu pendidikanna maupun pertemananna, bas lingkungan pendidikan maupun lingkungan tempat tinggal kami, tempat tinggal i tengah-tengah lingkungan gerejaNdu enda. Bujur melala Bapa, kami pe ertoto man orang tua pendeta i kuta, ras kerina keluargana, tetap damai, sejahtera, sukacita. Bage pe man pertua kami, pertua si enggo baba liturgos, pasu-pasuNdu sebagai ketua BP Runggun, i Runggun Teruh Sada enda, tetap sehat, semangat, sukacita, bas pelayanan pendahinna, bage pe man Nora si setia mendampingi, tetap setia, ras kerina man keluarga, anak-anak, bage pe kela, kempu, bage pe permata tengah jabu, bereken pasangenndu, pasangenna. Kam Bapa si masu-masu si ngaturken si merencanaken. Bujur melala Bapa, bage pe si ertugas kerina, pasu-pasuNdu si enggo latih, khususna panitia kerja rohani ilanjutken kami, kentisik nari, guna wari si mehuli minggu bulan si enggo kami lewati, HUT kemerdekaan 79 enda, kami bas lingkungan RT, RW, bage pemerintahan kami di IKN Kalimantan, pasu-pasundu kerina, 6 wari kami melakukan HUT kemerdekaan Dirgahayu NKRI ena 79, pasu-pasundu kerina panitia persiapan lingkungan kami, khususna RT, bage pe gereja akan melakukan menyambut HUT Dirgahayu Negara Republik Indonesia 79 enda. Bage pe kentisik nari, enggo sikap panitia PJJ Narogong 2 guna ngelakukan HUT GBKP Runggun Situlus Tada, tandai dengan alu tiup lilin, pasu-pasundu kerina persiapenna panitia Narogong 2, gelar dalan alu mulih lancar. Bujur melala Bapa sekali nari, arah kekurangan kai si la pas bas toto enda, iserahkan arah gelar AnakNdu Bapa Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami si menyempurnakansa. Amin. Ya, mari, mari panitia HUT GBKP Runggun Situlus Sada. Enggo banci aturken. Geser. Oke. Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Silakan salam dulu kiri kanannya, ucapkan selamat hari Minggu. Selamat kerja Rani juga ya, Kak Putri, ya. Iya, betul banget. Karena tadi sudah selesai acara kerja Rani kita yang pertama secara ibadah. Secara ibadah. Tadi juga udah ada khotbah dari pendeta. Iya, kita harus memberi dengan sukacita, ya. Memberi dengan sukacita. Dan seperti yang sudah diumumkan, kita akan merayakan hari ulang tahun gereja kita yang ke berapa, Kak Putri? Ke-18. Ke-18 tahun. Tepatnya pada tanggal 6 Agustus, ya? Iya. Oke. Sementara buat bendahara sektor mohon dibantu untuk menghitung persembahan kerja Rani. Sekali lagi kepada bendahara sektor, dari setiap sektor PJJ-nya mohon dibantu untuk menghitung persembahan kerja Rani yang ada. Ya. Oke. Oke. Ya. Oke, Bang Koko. Oke. Tahan dulu, Bang. Tahan dulu, tahan dulu musiknya. Oke. Sebelum kita melakukan perayaan tiup lilin, izinkan kami untuk sedikit menjelaskan tentang acara kita di minggu depan untuk memeriahkan dari acara ulang tahun gereja kita dan juga 17 Agustus. 17 Agustus. Oke. Kita ada banyak lomba nih, Bang. Betul, Kak Putri, ada lomba yang akan kita selenggarakan di minggu depan. Iya, yang pertama yaitu ada lomba fashion show dan ini untuk kategori Saitun. Ya, untuk kategori Saitun ada lomba fashion show yang bisa sendiri atau bisa berpasangan. Berdua, iya. Pasangannya nggak harus suami istri, Iya, nggak boleh juga kalau teman, bestie, Iya, betul. boleh juga. Jadi Tapi mewajibkan setiap sektor mewakilkan satu orang untuk maju sebagai peserta fashion show. Betul. Jadi harapannya kepada orang tua kami Saitun dan juga orang tua kami pengurus PJJ bisa berkoordinasi bersama untuk menentukan pesertanya yang akan menjadi peserta lomba. Peserta lomba. Yang kedua, ada lomba adu gagasan. Ya, ini betul. Kategori umum, yaitu ada Mamre, Moria, Permata, Saitun bisa ikutan. Ya, dan ini juga merupakan lomba yang baru, yang baru diadakan di GBKP Situlus Sada, lomba gagasan. Dan untuk pesertanya ini kemarin sudah diadakan technical meeting kepada masing-masing ketua PJJ. Dan juga diharapkan untuk ketua PJJ sudah bisa menyetorkan nama pesertanya ke panitia HUT karena akan dilakukan briefing kepada pesertanya. Dan yang berikutnya ada lomba mewarnai Ya. untuk KKR. Anak KKR kelas batita dan anak kecil. Jadi diharapkan untuk membawa alat mewarnai ya dari rumah. Betul. Alat mewarnai. Jadi mohon bantuan juga kepada orang tua kami untuk mengiahkan adik-adik kami. Walaupun nanti mungkin ada yang sekolah dulu, nggak apa-apa, karena lombanya akan kita mulai setelah makan siang. Jadi adik-adik yang di sekolah bisa langsung setelah upacara. Setelah upacara langsung berangkat ke sini. Langsung berangkat ke sini. Untuk mengikuti lomba dan bersama di sini. Dan gak cuma mewarnai aja, ada lomba upcycle. Upcycle juga untuk anak tanggung dan remaja. Ini lomba membuat kreasi dari barang-barang bekas. Jadi kepada adik-adik jangan lupa juga dibawa alat potongnya. Alat potongnya. Mungkin yang mau bawa karton, bawa kardus, kertas untuk lomba upcycle. Lalu yang berikutnya, Kak Putri? Ada lomba cepat tangkas untuk kategori umum, Bang Koko. Ya, lomba cepat tangkas ini nanti kita bermain Kahoot yang biasa kita mainkan dulu. Jadi kepada nanti semua jemaat di dalam, kita akan berlomba bersama-sama. Oke. Kategori Mamre, ada lomba apa, Kak Putri? Ada lomba tiup lilin. Oh, sangat standar ya. Bingung nggak sih tiup lilin? Tapi yang pasti bakal seru nantinya ya. Lagi-lagi kepada ketua PJJ-nya, mohon dipilih juga perwakilannya. Satu sektor akan diwakilkan oleh satu sampai dua orang. Jadi mohon bersiap-siap untuk setiap sektor PJJ-nya. Oke. Dan juga yang terakhir, lomba kategori Moria. Itu ada lomba siapa cepat dia dapat. Ya, siapa cepat dia dapat ini sebenarnya lomba yang membutuhkan tenaga fisik karena ini akan menangkap sesuatu ya. Sesuatu ya yang bergerak. Akan menangkap sesuatu yang bergerak. Jadi harapannya kepada Moria yang nanti ditunjuk oleh ketua PJJ-nya bisa membawa baju ganti atau juga sepatu olahraga ya, Kak Putri. Dan tadi lomba-lomba tadi juga akan kami sebarkan lagi dari panitia melalui grup GBKP untuk melihat detailnya. Harapannya kepada ketua PJJ dan pengurus PJJ sudah bisa menentukan nama pesertanya yang akan nanti lomba di minggu depan. Jadi diingatkan sekali lagi, minggu depan kita akan ada lomba 17-an. Oke, Bang Koko. Udah banyak lomba yang tadi kita umumin. Kita langsung lanjut lagi ya, Bang Koko. Kita akan mulai perayaan ulang tahun kita. Tapi sebelum itu, Bang Koko. Ya. Mau nanya, ini kan umurnya 18 tahun. Betul, 18 tahun. Ada yang bisa tebak nggak tahun berapa sih GBKP Sitelusada pertama kali didirikan? Tahun berapa? Matematika ini dikurangin, ayo. Ya, yang bisa jawab dapat hadiah. Tapi nanti to be confirm hadiah. Oke, kira-kira tahun berapa, Kak Putri? Kak Putri tahu nggak? Tentunya, ya betul, tahun 2006. Oke, tepuk tangan dong buat gereja kita 18 tahun sudah berdiri. Dan jangan lupa berterima kasih kepada diri kita sendiri karena 18 tahun perjalanan ini tentu dengan adanya impact dari kita masing-masing, bukan dari orang-orang tertentu saja. Tepuk tangan dong buat kita semua. Dan untuk memulai acara tiup lilinnya, ada beberapa orang tua dan teman-teman kita juga yang secara terpilih, bukan terpilih sih, secara sudah ditentukan oleh panitia akan bergabung bersama kami di atas panggung. Sebagai perwakilan. Sebagai perwakilan. Yang pertama kami undang Ketua BPMR Runggun Sitelusada, Pertua Bapak Ayu Bangun. Yang kedua, Pendeta GBKP Sitelusada, Pendeta Elba Barus. Yang ketiga, Ketua Panitia HUT 2024 kepada abang kami Bapak Azel Sitepu. Yang keempat, perwakilan dari kategori Saitun kepada orang tua kami Nande Metro Sembiring. Yang kelima itu ada dari Mamre, itu Bapak Maria Purba. Selanjutnya itu dari perwakilan Moria, yaitu ada Nande Anta Ginting. Dan selanjutnya ada dari Permata, yaitu Bobi Sitepu. Bobi Ketaren, Bobi Ketaren, Kak. Bobi Ketaren. Bobi Ketaren, sorry, sorry, sorry. Bobi Ketaren. Bobi Ketaren. Sorry, sorry, sorry. Kepada Abang Bobi Ketaren, kami persilakan. Dan untuk perwakilan KAKR, itu ada Bimenda Sitepu. Dan dari Ketua PJJ Narogong 1 kepada orang tua kami, Bapak Joy Depari, kami persilakan. Ketua PJJ Narogong 2 kepada orang tua kami, Bapak Nia Sembiring, kami persilakan naik ke atas panggung. Yang ketiga, Ketua PJJ Rawalumbu 1 kepada orang tua kami, Bapak Rahel Purba, kami persilakan naik ke atas panggung. Yang berikutnya Ketua PJJ Rawalumbu 2 kepada orang tua kami, Bebas Ginting, kami persilakan naik ke atas panggung. Oke, kalau tidak ada perwakilannya boleh naik ke atas panggung. Dan yang berikutnya Ketua PJJ Bojong Menteng 1 kepada orang tua kami Bapak Bobi Ketaren, kami persilakan naik ke atas panggung. Dan yang terakhir Ketua PJJ Bojong Menteng 2 kepada orang tua kami Bapak Kembar Sitepu, kami persilakan naik ke atas panggung. Oke, kita cek dulu Kak Putri, setiap perwakilannya apakah sudah ada? Kepada perwakilan dari sektor Narogong 1. Kepada perwakilan dari Rawalumbu 1. Sekali lagi kepada perwakilan dari Rawalumbu 1, kami persilakan. Sekali lagi perwakilan dari PJJ Rawalumbu 1. Oke, sepertinya sudah lengkap semua dan sudah bisa kita mulai. Kepada abang pemusik kami, mohon dibantu lagunya apa, Kak Putri? Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Boleh bersama-sama kita bangkit berdiri untuk merayakan hari ulang tahun kita. Sip, sip, ya. Lilin mungkin bisa perwakilan, bisa maju lebih mendekat untuk mungkin dikipas kali ya. Dikipas lilin, dikipas. Pakai buku, oke. Oke, diwakili oleh Bobi, Bobi Ketaren bersama pendeta. Oke, kita akan nyanyikan lagu Tiup Lilin. Oke. Sekarang kita mau potong kuenya. Sudah ada pisaunya di sini. Ada dua, mungkin bisa perwakilan dari. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang. Bisa mendekat, mendekat. Sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kue Dan akan dibagikan kepada para undangan yang di atas panggung. Akan dibagikan yang pertama kepada yang terhormat kepada pendeta kami akan menerima kue pertama dari Ketua Runggun. Dan diberikan kepada ketua panitia. Secara Secara simbolis saja dibagikan, nanti akan dibagikan lagi. Mungkin bisa foto bersama dulu. Foto bersama di depan kue. Ya. Silakan foto bersama dulu. Ya, sebentar, Bang Amri sedang, kayak di situ kehalangan tiang sih, Bang. Enggak. Bisa. Dari satu pinggir ya, Bang, dari pinggir. Oke. Berikan senyum yang terbaik. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Oh, bentar, ganti dulu. Oke, siap. Satu, dua, dan tiga. Oke, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih kepada para undangan dan terima kasih kepada semua ya. Kepada teman-teman kami Permata, boleh kuenya dibantu untuk dipotong-potong dan dibagikan secara adil dan merata. Dan kepada panitia juga boleh dibantu untuk pemotongan kuenya agar semuanya bisa dapat. Oke, Bang Koko. Oke, Kak Putri. Pemotongan kuenya tadi udah kita lakuin. Walaupun tiup lilinnya di luar briefing ya. Iya, betul. Jadi kayak lomba, tapi tidak lunturkan semangat kita dan sukacita kita. Karena sebentar lagi kita akan memulai secara, apa Kak Putri bilang ya, secara perayaan hiburan untuk kita hiburan, semua. Betul. Dan akan dimulai dari gendang pengalo-ngalo yang akan dibawakan oleh perkolo-kolo kita. Dan kami mengundang kepada seluruh panitia dan juga serayan untuk bersiap-siap melakukan gendang pengalo-ngalo. Mungkin bisa ada yang di bawah, ada yang di atas panggung. Sekali lagi kepada panitia kerja rani dan pengadaan gedung serbaguna. Mau difoto? Oke, silakan Pak, difoto dulu. Sekali lagi kepada panitia kerja rani dan serayan, bisa berbagi di atas panggung dan di bawah panggung untuk melakukan gendang pengalo-ngalo sambil kita menunggu dari perkolong-kolong kita untuk bersiap-siap. Kepada para jemaat juga nanti boleh kita bangkit bersama untuk melakukan gendang pengalo-ngalo ini. Kepada perkolong-kolong kami, apakah sudah siap? Ya, sekali lagi kepada seluruh panitia kerja rani, mungkin perwakilannya dan juga serayan boleh ke atas panggung untuk melakukan gendang pengalo-ngalo. Berikut juga dengan Nora Narasnya boleh diajak, jangan sampai tertinggal. Ya, sekali lagi kepada panitia kerja rani dan pengadaan gedung serbaguna dan juga serayan berikut dengan Nora dan Narasnya. Begitu juga dengan pendeta kami, boleh naik ke atas panggung untuk memulai gendang pengalo-ngalo. Panggilan kepada orang tua kami, Bapak Jusi Tarigan. Sekali lagi panggilan kepada orang tua kami, Bapak Jusi Tarigan, untuk bisa naik ke atas panggung. Sekali lagi kepada orang tua kami, Bapak Jusi Tarigan, untuk bisa naik ke atas panggung. Panggilan kepada pendeta kami untuk bisa naik ke atas panggung juga. Ya. Bersiap-siap. Oke. Sekali lagi panggilan kepada serayan yang mungkin belum naik ke atas panggung ataupun juga panitia. Bisa naik ke atas panggung. Ya, oke. Dan kepada semua jemaat dimohon untuk bangkit berdiri untuk kita bersama-sama melakukan gendang pengalo-ngalo. Gendang pengalo-ngalo. Oke. Cek, cek. Agak ke depan kita sitik. Ola kerendam suara kudena. Ke depan, ke depan. Ya, i bas gendang pengalo-ngalo enda tedis kita kerina perpulungen. Uga pe enggo melala ndai si baba luah. Enggo dage dage. GBKP Runggun si telu sada karinana pai pe la erpilih. Pertua diaken kami karinana pai pe la kam erpilih si lit i bas ingan enda sekalenda. Bage pe la ketadingen Bapak Pandita kami Barus mergana karina. Bage pe la ketadingen norana ras karinana kam si lit i bas ingan enda. Bage pe la ketadingen subuk kategorial karinana si lit i bas gerejanta. Mamre Moria karinana pai pe la kam erndube. Bage pe PJJ sektor karinana kam apai pe la erpilih. La ketadingen pe permatanta karina ikut i bas ingan enda sekalenda. La ketadingen pe kam ketua panitia kerja ranita sekalenda, bengkila kami Ginting mergana. Sebab enggo ersada karina arih Tarunggun GBKP si telu sada. I ja i bas piga-piga bulan si lewat, ersada arih kita karina runggun GBKP si telu sada. Maka i bas warina sekalenda, sibahan me pesta kerja ranita i bas gerejata GBKP runggun si telu sada. Maka i bas kerja raninta sekalenda bapa nande karina. Adi kubegi-begiken ndai i ja Bapa Pendeta Tabarus mergana. Mereken kata Dibata man banta ku tengah-tengah perpulungen. Maka nina ndai Bapa Pandita Tabarus mergana, merelah kam alu meriah ukur karinana perpulungen. Ola kam mbiar-mbiar mere kerna gerejanta GBKP si telu sada. Maka ertambah-tambah pagi rejekinta karina. Bagem ndai kubegi-begiken, kutinggel-tinggelken i bas khotbah Pandita Tabarus mergana. E maka ola aru ateta karinana perpulungen. Ola kita mbiar-mbiar kerna mereken persembahen ku bas gerejanta. Sebab kai kin tujunta sekalenda i bas kerja raninta? Piga-piga minggu si lewat enggo erkusik ketua panitia man kami perkolong-kolong. Maka i bas sekalenda kerja raninta enda, sipesikap kari gundung serbagunata bage nina ketua panitia. Guna dalanta pulung kari kerinana i bas gerejanta. Bagem kata panitia man kami perkolong-kolong. E maka ola aru atendu ikut buat bagian kita karina. E maka bage. Man bandu pe Bapa Pandita kami Barus mergana. Adi gelgel kam nge masu-masusa nandang-nandangi perpulungen. Bas wari sekalenda enggo kita erbalik Bapa Pandita. Perkolong-kolong e sekali nuri-nuri bas lebe-lebendu. E maka kam pe mejuah-juahlah jenda nari terus ku pudi. Ola kam banger-banger, sehat selalu kam ras nande Ginting. Uga nge kata sorandu, Bapa Pandita Barus mergana. Sehat mejuah-juah kam karina, agi-agi kami pe pagi seh sura-surana. Adi la lit si meratah si megara pe labo dalih. Bapa Pandita Barus mergana si la pergogo. Uga nari nge ningku erbelas man bandu Pandita Barus mergana. Adi kerna honor sekalenda labo lit nina panitia. E maka si legin-legin ukur kam karinana ngawani perpulungen. La ketadingen pe Bapa Pandita Barus mergana. Ja nari Pandita. Enggo reh galangna pasu-pasu arah Pandita. Bujur pe langa, ketua pe langa. E maka bage bengki Kila kami Ginting mergana. Ketua panitia kami, bujur bang. Ola nari aru atendu bas sekalenda bengkila kami. Sebab i bas piga-piga mingguna si lewat, enggo mena si pedalan les i bas PJJ-nta bengkila kami. Ai maka ula mbiar kal kam kutangen kari bas kerja raninta. Sebab langa pe si pedalan pesta kerja rani enda, enggo me si dat sekai pagi ulihna, bengkila kami Ginting mergana si la pergogo. E maka sehat-sehatlah kam jenda nari pagi terus ku pudi. Ola kam si bangger-bangger, lancar pagi usahandu. Mama Ginting jantung hati nande nangine. Bage pe la ketadingen kam bapa kami Limbeng mergana. Langa kedungen pai. Bage pe la ketadingen man kam bengkila kami sada nari Ginting mergana. Maka kam pe mejuah-juahlah jenda nari terus ku pudi bengkila kami. Oh, la jenda bibi. Je. Sehat mejuah-juah kam jenda nari terus ku pudi bengkila kami Ginting mergana. Lancar pagi usahandu, sehat mejuah-juah kam karina sada jabu. Ola si bangger-bangger malem pagi atendu, bengkila kami Ginting mergana jantung hati nande Karo. Bage bengkila kami ningku sekali nari, sukses kam pagi bas usahandu, lancar pagi kerina usahandu, bujur ras mejuah-juah bengkilaku Ginting mergana. E maka bage-bage me lebe kuakap aku erbelas tengah-tengah lebe-lebenta karina. Erkiteken jamta pe enggo menda nandangi ciger. Mbiar aku komplin kari perpulungen e karina. Saja sekali nari la ketadingen kam man bapakku Tambar Malem mergana. Bagi si jarang-jarang gia kam reh ku kude kopia, bas wari sekalenda ola kelaru atendu bapangku. Adi lelelik si meratah si megara pe labo dalih. Em tanda-tandana malem ateku erbapa nandangi kam. Tambar Malem jantung hati nande Ginting. La ketadingen pe man bandu kam mamaku Sembiring mergana. Sembiring mergana, Keloko mergana. Adi kutatap pengendekndu sekalenda enggo me malem kel ateku natap-natap mamaku Sembiring mergana. Maka kam pe sehatlah mejuah-juah jenda nari pagi terus ku pudi mama Sembiring mergana. Ola kam bangger-bangger, sehat selalu mamaku Sembiring mergana. Bage pe ras mami beru Tarigan, sehat kam mejuah-juah karina. Malem pagi atendu arak-arak nande Tigan e. Mama Biring jantung hati nande Tigan e. E maka bage-bage me lebe kuakap kata si kubeseh tengah-tengah lebe-lebendu karina. Mbiar aku enggo ngeranai perpulungen e, ndekahsa melihe enggo akap perpulungen e. Bage me kata kubeseh tengah-tengah lebe-lebendu. Adi lit si kurangna, adi lit si la payo, ola tama-tama sangkut ukur. Si erjar-ajaren kita karina ngawani perpulungen runggun si telu sada. Bapa nande turang karina. Bage-bage man bandu perkibot kami, Purba mergana si la pergogo. Tamandu lebe laguna ku GBKP si malem, maka malem pagi ateta bas perantauan karinana kalak Karo, Mama Purba si la pergogo. Ya, ban lebe laguna GBKP si malem. Weh. Ola kita lebe sikundul-kundul, sindekken lagu enda. GBKP si malem enda, seh keriahna turang senina. Ku ja pe lawes kita kerina, labo terlupaken. Seh kal teremna jelmana, la lit si metuda ia ngerana. Lit ka deba ndekah la ia jumpa, lanai tehna tuturna. E maka lawes kal gia kita, nadingken taneh Karo si malem. Ola lupaken GBKP, nande bapa turang. Ola lupaken GBKP, amin perdalan gia mbelang. Labo perkade-kaden tasiran, nande bapa turang. Ola lupaken GBKP, amin perdalan gia mbelang. Labo perkade-kaden tasiran, nande bapa turang. Saleh! Ya, landek di tempat saja kita. Salihken. Bujur man bandu kam. I ja kam protokol, enda dialogenndu. Iya, sekali lagi tepuk tangan dong buat kita semua yang sudah bersama-sama melakukan gendang pengalo-ngalo. Hah? Iya, keren banget tadi ya, bisa gitu ngomongnya. Hehe. Keren. Dan sekali lagi terima kasih juga buat perkolong-kolong kami yang sudah membantu untuk gendang pengalo-ngalo. Dan berikutnya kita ke mana, Kak Putri? Kita akan mendengarkan kata sambutan dari panitia kerja Rani ras GSG kita. Ya. Jadi, kepada panitia kerja Rani, perwakilan panitia kerja Rani ras GSG bisa maju ke depan untuk memberikan kata sambutan. Ya, betul. Sekali lagi kepada seluruh panitia atau perwakilannya dari panitia kerja Rani di pengadaan gedung serbaguna, dipersilakan maju ke depan. Sekali lagi tepuk tangannya dong buat panitia kerja Rani kita. Jadi man banta kerina panitia, mari ku das kita. Piga-piga kam koordinator bari temanindu kami i bas pentas enda. Bendahara, Bapak Jusi, mari. Ya, bendahara pasana erkira amplop. Bage pe sekretaris, sekretaris kerja Raninta i bas wari sendah lit dahinna, e maka izin ia. Jadi sentabi kami man bandu kerina perpulungen runggun si telu sada. Jadi aku bas wari sendah lit si mereken naskah kata sambutan. E maka kubacaken kari, deba-deba kari kutambahi. Jadi bas wari sendah lit ka pantunna pe kari. Jadi naskah enda nggo terbacandu jenari. Jadi salam ras mejuah-juah man banta kerina runggun si telu sada. Kami bas panitia kerja Rani ngataken bujur man bandu, pendeta kami Barus mergana si tergelar Elba Pratama. Pranata. Bage pe man bandu kerina BPM runggun si telu sada. Ras kerina kam calon-calon pertua diaken i bas runggunta i bas wari si sendah. Bage pe kerina kategorial Permata, Moria, Mamre, ras Saitun. Bage pe man bandu permen kami, ja ndai enggo kam erban kata pengalo-ngalo. Jadi perpulungen Tuhan si nikelengi kami. Permena sikataken bujur man Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna kita, lit denga kita i bas kejuah-juahen i bas wari sendah. Bage pe ndai enggo sirayaken perayaan HUT runggunta si telu sada. Jadi secara pribadi, runggunta si telu sada enda aku termasuk salut ya, sabna i ja i bas program panitia kerja Rani situhuna luah enda telu ngenca. Telu kali enem berarti 18. Tapi bas wari sendah, tanpa dikoordinir, tanpa dimotivasi, kerina kam jemaat si telu sada mereken luah pribadindu. Enda pe bujur sikataken man Dibata. I bas lis keriahen ukur, adi sesuai data si bas waktu kita musyawarah ngawan, si tercantum bas musyawarah ngawan sanga ndai lit kita bas 153 KK. Ai si waktu terakhir kita, tapi mungkin tah lit perubahan. Bas wari sendah, dengan sistem si baru si ban, enda lit si enggo nulis keriahen ukur 149 KK. Tapi angka ras rupiahna, maka ula nde kita si mulih-mulih, kari juru lelang bacakenca, la nggo teh kami e bage. Jadi angka ras rupiahna situhuna enda bas kami enggo lit, tapi enda hak penuh i bas juru lelang. Jadi kari juru lelang mbacakenca hasil daripada list si enggo situlis i bas keriahen ukur. Jadi i bas wari sendah, mungkin di luar daripada dugaan kami panitia, bage kata kami si arah lebe ndai, kuakap luah tenda lit ka nge enda sekitar 30 ku 40. Jadi man bandu kari juru lelang, ya, semaksimal mungkin langsung laksanakenndu gelah ula kita ndekahsa kal lelang-lelang. Jadi kai si sepakati kita waktu dari awal ras panitia, i bas lelang-lelang enda kita lanai pus. Sabap i ja ninta enda si ban sada sistem si mbaru. Jadi enda hampir nge kita ngikut 95% ngambil bagian i bas kerja raninta i bas tahun enda. Jadi bujur ninta man Dibata. Jadi i bas pendungi kata sambuten i bas kami panitia, jenda lit ibacaken kami sada pantun. Jadi pantun enda anjar-anjar kal kebacaken kami, sabap meter kari lanai kata siangkan. Lawes kami ku Kandibata, baba luah si buah kulur. Adi sigejap pasu-pasu Dibata, Cakep. Ula lupa sehken pengataken bujur. Cai. Lit sada nari. Iya, lanjut. Cakep ninta ya megang siwan. Ersigar-sigar batang pirawis. Cakep. Bahan binangun sapo jumata. Kacinambun nari. Seh jenda panitia erbelas, mejuah-juah kita kerina. Iya, cakep. Ya, jadi enda bas aku, bas kami panitia, e gia bage si biasa ntah kusungkun lebe sininangku enda. Tali denga si man tambahna. Jadi sitik kal nina ndai bere-bere kami diaken Bapa Kecita. Bas kita pulung i bas wari enda hampir mendekati 322. Jadi enda termasuk nterem kita pulung. Sada nari man banta kerina jemaat. Man kita kari lebe maka mulih. Jadi adi banci ula kita si mulih-mulih. Gelah nakanta pe kari la riba, sabap nakanta i bas wari sendah, kuakap konsumsi pe lit pesanna 400, berarti dando piling konsumsi pe pas kal e. Bujur ras mejuah-juah, ndai senina. Ya, sitik tambahi kami, enda kuakap dahin-dahin bas gereja enda dahin-dahin teras kerina. Artina labo dahin-dahin pendeta, ntah pe pertua, ntah pe panitia. Kita kerina ras jenda. Jadi harapan kami, enda harapan kami ya, adi banci tahun depan kerja rani i bas gedung si mbaru kita. Sitotoken, sirasken, sipersada gegehta, gelah banci terwujud gedung pertemuan si mbaru. Jadi lanai kita jenda i bas ingan si mbaru, enda harapan kami. Ras-ras kita ertoto, ras-ras siusahaken. Bujur. Ya, kami nggo banci kundul nakku koko ndih corong mi enda. Ya. Sekali lagi tepuk tangan dong buat panitia kerja rani dan pengadaan gedung serbaguna kita. Dan seperti pesannya tadi ya, Kak Putri, jangan pulang dulu sebelum makan. Betul. Cuma jangan sampai makan aja. Karena kita masih banyak penampilan-penampilan selanjutnya. Betul sekali. Dan juga kita ada landek-landek juga nantinya. Betul, nanti juga akan ada landek-landek. Dan juga luah ini. Wow. Oke. Oh, nggak sabar, oke. Tahan dulu, tahan dulu. Oke, karena sebentar lagi juga udah akan mulai tari-tarian dari adik-adik. Cuma sepertinya kita harus pergantian pemain dulu, Kak Putri, ya. Iya, betul sekali. Karena kita udah dari pagi ya, yang ada di sini. Betul, tampaknya kita harus Rolling nih. Rolling dulu, shift kedua masuk. Shift kedua masuk. Karena yang masuk juga bukan main-main. Sembarang orang ya. Jam terbangnya sudah cukup tinggi. Senior kita. Jadi untuk itu, kami panggilkan kepada juru lelang kami yang pertama, kepada orang tua kami, Kila Bapak Doni Sembiring, kami persilakan. Dan yang kedua siapakah, Putri? Ada Mami Nande Ota Sembiring untuk datang ke atas panggung sekarang juga. Ya, tepuk tangan dong buat juru lelang kita. Dan saya Andiko Emanuel dan Putri Sinulingga pamit undur diri. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tepuk tangan untuk MC kita, generasi penerus GBKP, bage. Khususnya Sinulusada. Gua gak sehat kam? Untuk kerja rani ras GSG enda harus sehat. Sehat, puji Tuhan. Ya, ndai ketua tali bana de pantunna. Jadi pantunku ndai. Pantunta pe ula ka kalah, Bapak Doni. Ula. Enggo dat du. Enggo, ya, enggo dat ya, Maria. Contekan. Iya. Buka lebe aru pantun, Bapak Doni. Bukan itu? Buka lebe aru pantun. Uwe, ini na. Adi panitia ndai me pantunna pudi ndai banna. Ah, kita share lebe pantun, tapi bage. Aku lebe. Kam lebe, kam. Siban lebe bahasa kutata me kina. Good morning, selamat pagi. Cakep. Cakep ninta nake. Ande enggo tasak, ola nari gergeri. Iya, luar biasa kal. Mejuah-juah i bas kami nari, i bas paksa enda kami ersentabi. Ya. Tambahi kami. Ya, Kak. Kandi-kandi buluh la riket. Cakep. Batang buluh tabah man sapo. Cakep. Mari turang senina kerinalah kita ikut. Cakep. Maka dahinta ola lit si lolo. Iya. Terakhir. Ya. Ikan lumat, ikan teri. Seri, cakep. Kan? Seri, ya, seri. Ntah benanamna raduken ropah. Taku sambung. Sambung ka? Mari siikuti sendah kita enda kerja rani. Cakep. Mere alu ukur meriah. Iya. Sue ras temata, mere alu ukur meriah. Ya. Ya. Ya, kuakap anak-anakta enggo sikap e, Mei. Weh. Enda me lagu si pemena. Pemena, enti gua keria. Perban ninta pe ndai sekalenda kerja rani ras ngelitken gedung serbaguna. Iya. GSG enda me monda kam bage kami calon Saitun enda la ngangka kami. Jadi perlu kuakap si perjelas. Gua iya. Makana GSG enda mekapken singkatan dari kata gedung serbaguna. Serbaguna. Ntah ninta mungkin aula. Aula, jambur na kuta. Ntah jambur nina kota. Jadi, bale desa nina kutata. E maka benaken ka kari arah anak KKR, enggo banci kita erbelas. Erbelas. Sebab prinsipna lebih cepat, lebih baik. Lebih baik. E maka man bandu kam Permata kami, arah tengah e kam kerina. Apai kin kam man anak kami Permata? Iya. Itugasi sebagai pencatat. Tolong kam tampil lebih arah lebih anak kami. Iya. Ya, sini dulu, sini, ya. Tandai jemaat. Enda kari apai si terbelas angkat tangan kita tulis, maka bacaken kami, ya. Ya. Lanai lit si paksa-paksa, ula arum dia ukur. Ya, mungkin enda ketua panitia. Enggo dua kali nda penekanan, kuidah nda pendeta kapndu sangat luar biasa. Luar biasa, ya. Persingeti, lang aku memonda kam, adi la persingeti, ndele ateku. Weh, weh, weh. Sebab biar aku jahat terus. Ya. Maka dia persingeti pendeta, bujur ningku pendeta. Kita banci si gas terus, Mei. Bage ka pe nda perkolong-kolong bebere kami, pe enggo ka persingetina. E maka kuakap sikataken bujur i bas persinget-persinget enda, turang senina, tek kita makana la pernah kurang kai si persembahken kita man Tuhan, la ngurangi kinileten. Uga. Oke. Setuju kita, e? Setuju. Si amin kan? Amin kan? Setuju? Coba, iya, dage lebe senyum du ya, adi enggo senyum kam. Cirem kam lebe. Cirem kam lebe, enggo idah kami darat datang. Cirem ya labo cengil, cirem. Bujur. Cengil tutup. E maka bage gundari mari. Komputer udah siap, komputer? Udah? Ya, oke. Enda enggo erlajar kuakap 3 bulan, 3 bulan. 3 bulan. Jadi anak-anak enda bicarana 3 bulan, tiap wari aku jenda sekai kam dojek ne. Piga kali ka sada minggu, telu kali ma. Oh. Telu kali sada bulan berarti 12, 3 bulan, enggo 36. Mela buka ngitung honor guruna kami. Ela, iya, enggo dengan sukacita melayani. Iya, betul. Puji Tuhan untuk gurunya, ya. Ya. Mari. kita sambut alu dem semangat. Kita tepuk. Tarian anak KAKR Kacang Koro. Udah. Ini biarin aja, biarin aja. Oh, ke bawah. Turunin aja, turunin. Cike lambang bunga nari turang di lada jera. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk anak Jakarta. Batu nari turang di lada jera. Gula batu nari turang-turang. Wase. Iya, tepuk tangan untuk anak-anak. Siapa yang angkat tangan? Ketua panitia 100.000. Yo, siapa yang angkat tangan? Lambang bunga nari turang di lada jera. Gula batu nari turang di lada jera. Gula batu nari turang, turang. Osi kacang koro ari turang, turang. Osi kacang koro. Osi kacang koro ari turang, turang. Osi kacang koro. Suara pendeta 2 juta. Oh, 200, salah, 200. Suara pendeta 200.000. Iya. Turang dilakin kena. Nomor sada nari turang dilakin kena. Suara pendeta 200.000. Nande bayang turang. Osi kacang koro ari turang, turang. Osi kacang koro. Osi kacang koro ari turang, turang. Osi kacang koro. Joshua Marmen, 100.000. Hehe. Ai. Denge-denge bunga bayang makana. Ade Angel Perangin-angin, 100.000. Ai. Nande Tania Ginting, 300.000. Bapa Ota Sembiring, 1 juta. Yeay. 1 juta Bapa Ota Sembiring, Bang kami. Nande Rahel Purba, 500.000. Nande Rahel Purba, 500.000. Ya. Osi kacang koro ari turang, turang. Osi kacang koro. Ya. Claudia Sendiri. Jadi tidak mengganggu performa tadi. Ya. Oke. Ya, bujur. Mari kita sepakat. Claudia Sendiri, 50.000. 50.000. Nande Shalom Tarigan, 100.000. Nande Ian Surbakti, 100.000. turang-turang. O si kacang poro ai turang-turang. O si kacang poro. Emia Sembiring, 100.000. Turang-turang. Emia Sembiring, 100.000. O si kacang poro. Dengdeng buai turang, makana deberjut ngari-ngari turang. Nande Nopri Tarigan, 300.000. Ya. Paku Bandung nande bayar, makana Nande Aldo, baru 150.000. Aku lepak laku nande bayang jadi aku. Coba selaku nande bayang turang. O si kacang koro ai turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro. Bapak Kris Perangin-angin, 100.000. Kacang koro. Bapak Kristan, 150.000. Bapak Kepala Tebu, 100.000. Ayo, siapa lagi? Mau habis. Iya, 300.000. Karo Peron, 200.000. Ya, sudah habis. Siapa lagi? Nande Bunga Ginting, 100.000. Nomor 1. Nande Gresia Sembiring, 200.000. Bapak Hans Purba. Hans, Bapak Hans Purba, berapa? 100.000. Tunggu dulu, tunggu dulu, masih ada. Tunggu dulu di atas, tunggu dulu anak. Siapa ini? Ya. Catherine Buru Bangun, 100.000. Ya. Lit denga? Ya, ada lit sebutken, ula kari menyesal kam, sebab sekalian dengan candai tari anak. Hitung judulnya apa ya? Tim itu hitung. Tari berapa? Anak tenda. Anak tenda hitung berapa? Enggo? Pertua Bapak Erdit, lit denga kuakap sebabna ndai raga uga-uga ngen dia. Nande. Bapak Tepu, 100.000. Bapak Pindo Sembiring, 200.000. Ya. Habis? Pertua Bapak Erdin Tarigan. Berapa? 100. 100. Diaken Bapak Erdin Tarigan 100.000. Ya, ya. Oke. Masih ada? Masih ada di lalap. Lebih baik menyebut Bapak Kenjo Barus, 100.000. Daripada menyesal tidak menyebut. Pertua Bapak Bunga Ginting Emeritus, 100.000. Di sini udah. Udah. Ya, enggo? Ya. Satu, dua, tiga. Terima kasih untuk anak-anak kami. Ya, silakan. Jadi, bagenda, enda lit ketentuan ta nyumbang langsung man anak-anakta. Uga. Untuk si lakuken kerinana, ya. Ih, ah, sangana bagi-bagi dah dua. Adina ateta numbang ku pribadi anak-anak, la banci ku datas panggung. Ya, ya, ya. Ya, jadi pas ia nusur, kasih. Erti makam ja, bereken man bana. Oh. Siangkan kita kerina, jadi sentabi kal la banci ku datas panggung, erkiteken kari anak-anak pe grogi. Bage nina panitia nindu. Ue, grogi ka karian, jalanai kari kompak. Oh, gelah fokus ia landek. Ya. Gelah fokus ia landek. Ya. Oke. Mari kita tepuk tangan sekali lagi man anak-anak KKR, ya. Dengan lagu Kacang Koro. Luar biasa, kita enggo ihibur oleh anak-anakta KKR. Mungkin ade kita waktuta pe la sempat. Ya, maka adi la sempat waktuta, senta lagi sepedalan, bage kam tu, pe lo dalih, perlu kang pe. Oh, baik. Ya, kuja kita kah? Ndai enggo anak-anakta tari-tarian, e maka gundari kuakap pujian sektor. Sektor Narogong 2. I ja kam ndai sektor Narogong 2? Ai, dung si kari sambuten me. Enda, oh, enda kira-kira sektor Narogong 2 enda gia sekai nge kap kena kira-kira terpenuh lit kari, apa, si ngelelang kena. Iya. Kira-kira medat nge 3 juta, tah dua, apa ya kira-kira? Telu tah dua. Maksudku adi la kari bias tambahi kena. Bage ia. Jadi kena ka landek, kena ka. Sinu ue bagi tukang pakas si genderang, ya. Ya. Mari. Maka gundari nina Narogong 2, lit kerina paksana. Gundari kita paksana kerja rani, me bage. Narogong 2, lit kerina paksana. Tepuk tangan yang meriah untuk Narogong 2. Enggo banci kam? Enggo mulai? Ya, kami persilahkan. Mari sisaksiken persembahan i bas sektor Narogong 2 nari. Si enda kari sikap-sikap BPMR, Runggun si Telu Sada. Tes. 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 Cek, cek, cek. Cek, salah, cek, cek. Ai, bagi lomba kak ben lagi. Tutus kutena. Ya, bagus, bagus, positif, ya, keren. Sah. Oh. Palu penggual. Ya, tepuk tangan untuk Narogong Iya, Narogong 2. Iya kan, 14. Kenca perbebenta percuban i bas geluh. Ote kula tendinta ruklah ka kebiaren. Pindo gegeman Tuhan Dibata. Pertua Bapa Bung Emeritus, 100.000. Ya. Pertua Bapa Ian, calon emeritus, 100.000. Ya, pengap kami buka kerine. Bisa, ya. Diaken Bapak Erdin Tarigan. Tiga. 100.000. Mami Nande Mariska Bangun 100.000. Nande Ayu Bangun Nora 200.000. Mana nih juru tulis? Ya. Siapa lagi? Ayo. Hah? Arifin Kelian, 200.000. Apa Arianta Kelian, 200.000. Ya. Bapak Arianta Kelian, 200.000. Ya, senari. Lapin rung dua nca banci ya. Kaka Nande Monica Kaban 100.000. 100.000. Nari? Ya. Labo kai pe rehna bagi ukur, ia bagi tetap kataken bujur. Ula tawasa, ula ngandungsa. Siapa lagi? Elsa. 100.000. Adi ras kita. 100.000. Cik, cik. Adi sisada, adi ras kita. Iya, semangat. Narogong dua. Kaka Nande Ota Sembiring, 500.000. Iya. 500.000 Kaka Nande Ota Sembiring. Adi sisada, adi ras kita. Man kakak. Narogong dua. Kompak ia. Iki lorek laus ne. Pepayo. Laus kene. Laus kene. Dung lebe laguna maka laus. Ula kena lebe laus. Ndai pe persilahkan kami kena ku datas. Oh. Persilahkan ka kari lebe. Cocok kakak pada musik ndai. Mere laus. Jadi idah si idah, enda sekalian ka nge enda isehken kami informasi. Oh, ya. Makana si enggo ipepulung i bas sektor, enda mekapken 27 juta, me bage? Me man bandu pengurus. Enggo. Jadi adi kuidah semangat, Kompak kal. Kue Narogong dua enda, idahndu nguda denga kerina mekin. Kuakap ersura-sura ia nambahi denga, gentek sungkun. Entah. Oh, tapi adina Adi karen ersura-sura, tapi adi lang pe ula enda jadi beban. Uga lit denga nge bas kam. Lit si nambahi sa? Lit si nambahi sa? Lit si nambahi. Bapak Azel Sitepu 300.000. 300.000. Bapak Azel Sitepu. Bapak Azel Sitepu. Wajah-wajah ne, lit denga ukurna mere alu meriah ukur. Weh, pe, arah meriah ukur. Bapak Gibran 300.000. Bapak Gibran Barus 300.000. Bapa Nopri Tarigan, 300.000. 300.000, ya. Kami nungkun ne, mi elamis kubere. Bapa Nia Sembiring, 300.000. La kam ndu hebat Moria kerina. Ketua PCC, Bapa Nia Sembiring, 300.000. Bapa Adriel Barus, 300.000. 300.000, Bapa Adriel Barus. Luar biasa memang si muda denga enda. Sa ia tehna bage bahwa masa depan kami itu masih cerah. Ulah. Semakin cerah adi semakin mbue merena ndai. Ulah. Uga lit denga bas kam Mamre, Mamre. Ya, Moria negeri 11 nina. Bapak Ekel Sitepu 300. Bapak Hendra. Bapak Ekel. 300.000. 300.000. Uga lit denga kam. Nakku. Bapa Lorenz Sagaban 200.000. Enggo? Luar biasa, melebihi kuakap. Enggo? Enggo pe ningen lit denga lalap. Hebat kang e, me. Uga, lit. Bapa Kiona, 300.000. Lit denga? Bapa Kiona. Udah? Oh, ya. Sitepu mungkin. Fernando 300.000. Karo-karo. Fernando Sembiring 300.000. Fernando Sembiring 300.000. Nande Salom Tarigan 100.000. Nande Salom Tarigan 300.000. Nande Salom Tarigan 100.000. Ya, udah tadi. Luar biasa, luar biasa. Ya, ya. Enggo? Nande Kiona. Enggo, enggo, enggo. Oh, udah. Ya. Gua putarkan lagu kena ndai, enggo. Kalak kena da kam bage kalak Jepang nina ndai pendeta. Bapak Jelin Sembiring. Ai. Arap nari ya, Bapak Jelin Sembiring, 200.000. We ana ndai kabar. Jadi ia si iah-iahan Bapak Doni, mai dahndu deh. Ah, Abi, nina, enggo, nina. Oh, saling mengingatkan nia, em, Bapak Kristan Sembiring, 200.000. Ya. Ya, jadi bujur melala man bandu sektor Narogong 2, sektor muda yang akan satu maju lagi. Pesat, kompak kam selalu untuk bisa memberikan layanan. Bapak Alden Bangun, piga? 300.000. Lit denga ka. Enggo pe ningen terus denga lalap. Kap badi enggo ersuru ukur, meriah ukur. Tabi ketua panitia, labo dalih bagi kinan, enggo ningen terus denga lalap deh. Bapak Melvin belum nina, Bapak Melvin. Bapak Melvi. Dia kan enda kan udah. Enda nuruh aku deh. Bapak Melvi Sinuraya 200.000. Wih. Permakani dia kena ya, kepeken anggotana. Oh, we, we, we. Kok dia kan? Enggak. Ketua PJ sungkun. Enggo ketua? Enggak, ya. Enggo, ya. Ya, enggo banci kena. Bujur melala. Apa atendu si numbang man? Bujur melala. Sektor Narogong pribadi, erti makam terus. Lit kakin. Mana tahu. Tah lit kakin. Tiba ya. Ya, bujur melala, Tuhan bujur si melala, nambahkan rezeki ku tengah-tengah jabundu. Woi, payo, payo. Dibata si masu-masu, me kin. Ketua BPMR. Ya, gundari sepasana sambuten, ise, BPMR seluruh sada. Kerina BPMR ku das panggung kam, sada kam si erbelas, sada katandu. Bage kira-kira, name bage? Bage gia gelahna tetap kita semangat, idah kami enggo mulai sampah ntah pe bekas minuman enggo melala kal teruhta, tolong man seksi panitia, bage ras-raslah kita kerina. Ras-ras kita, si pepulung sampahta, ya. Pepulung sampahta. Oe, bujur. Kuinganna, ya. Ndih, Ketua. Ya, kuakap i bas Bapa BMR, sekali saja kita mewakili, maka kam ndih. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi kami bas Bapa BPMR nari pertama-tama nehken selamat wari Minggu, bage pe pengataken bujur man banta kerina ngawan ni perpulungen. I ja banci kita pulung i bas ingan enda i bas acara kerja raninta. Bage pe sehken kami bujur man panitia kerja raninta i bas tahun 2024 enda, bage pe sekaligus pembangunan gedung serbaguna GBKP Stulu Sada, enda pe bujur i bas kerina si enggo irencanakenndu. Tentu kita pe bas tahun enda lit target-target capaianta, khususna si enggo itentuken i bas runggunta bage pe rapan rabelta i bas klasista Bekasi Denpasar. Enda kai nina panditata, enda pe merupaken bentuk kita banci sisampat-sampaten, la hanya untuk si telu sada enda saja, tapi pe hasil kerja raninta enda pagi, enda pe sisetorken ka pagi ku klasis, maka klasis ka pagi sesa ku Madramen. Jadi enda me salah sada sumber keuangan i tengah-tengah gerejanta GBKP, khususna untuk kita khusus telu sada enda pe bage pe persentase si arah hasil kerja raninta si peseh ku gereja GBKP di luar klasis enda. Maka harapen kami, i bas wari si sendah, ula kari kita lebe si mulih-mulih, sidungilah acara enda kari seh ngayak sadungna. Mari kita mbuat bagin kerinana, sue ras temata, mbuat bagin arah si mehulina nina. Gelah bage, arah kerja nina pe, banci sicuduhken, cidahken kinirsadanta i bas tengah-tengah gerejanta, alu bage, banci mereken kemalemen ate man banta kerinana. Jadi, enda saja isehken kami bas babah runggun, kerina man perpulungen isehken kami bujur kerina i bas peran ras partisipasinta. Senari bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Em cakap kami ras nina, bujur. Ya, bujur. Mari tepuk tangan. BPMR enggo nehken sambuten ntah pe nehken sura-surana untuk kemajun-kemajun gerejanta i bas wari si reh enda. Jenari makana ula nde kam lebe kundul, sebabna gundari gendang pendeta, pertua diaken ras calon pertua. Jadi enda me gendangndu, mari ku das kam kerina, siat nge akap kami. Janah kita pe jemaat bahwa enda me permakanta, kita selaku biri-biri, enda permakanta si enggo itetapken Tuhan. Mari, ku lebe kam kerina. Ya, ai man bandu kam kerina, sikataken ndai ota, reh kam ku das panggung. Ya. Oh, ras Nora naras nami bage? Bage, bage, ya. Ras pasangenna. Ras pasangenna. Oh. Dandu kuidah pe pertua diaken e kerina. Ue, paguh-paguh kerina me ka? Paguh kerina. Heeh. Saya idah dukin semangatna usur guna kemajun si telu sada enda luar biasa. Luar biasa. Lanai si raguken. La, udan la tampil udan. Masuk, ue. Sampai masuk Bapak Doni. Sekali enda ula kari kam lupa, aku saja ngendaliken lebe acara enda ya. Mari Nande Doni, ula kari lupa ka Bapak Doni, akapna ia MC saja. Ya. Mari ras kam, ras pasangenna kerina ras Nora naras. Oh, emeritus pe, payo. Pertua emeritus e, bisa lanai pe sebutken ia enggo seumur hidup, jadi enggo termasuk. Ya, enda lit nge enda enggo khusus lagundu, ntah gundari denga. Lingkar saja pe kam labo dalih ya. Oe. Iya. Nterem tuhu ma. Hah? Oh, cocok kang bage ya kam, serayan arah lebe, pasangenna ntah pe narasna pudindu bage kuakap ma. Oh ya. Terleben kam ula kari ndabuh ka Nora ka arah pudi si arah pinggir ada. Oh, terleben kam ku jenda Bapa Joy, makana siat denga kari Nora kerina arah pudi. Setengah lingkaran, ya, setengah lingkaran. Oh iya, turunkan dulu, Nak, ya. Perkeyboard? Oh iya, Nora. Ya, ja kam nda perkeyboard? Andika? Andika? Ya. Oh, Andi, Nora. Bapak Kembar Bojong Menteng, satu. 100.000. Bapak Kembar. Bojong Menteng. Ya, Bapak Kembar dua. Bapak Kembar Bojong Menteng dua. Permata juga boleh loh, karena Nora Pendeta yang nyanyikan. Bapak Gepar Tarigan, 100.000, Maluku satu. Mama karaokena ku sayang. Nande Jericho Tarigan, 100.000. Nande Pindo Sembiring, 100.000. Nande Regina Sembiring, 100.000. Sayang kal aku sayang. Nande Monika Kaban. Nande Monika Kaban, 100.000. Ini Permata juga boleh loh. Sama mertua diaken yang selalu ngajari nanti, selalu bersama-sama. Bapak Ota Sembiring, 1 juta. Bapak Ota Sembiring, 1 juta. Bapak Inyong si Tengah. Si bas Jambor pe banci, si bas Jambor. Ntebura si pagitna mekado, ras kal kita pagi nana. Sura. Sura-suranta ras kal kita pagi notokenca. Enda de numbang pe nama Nora ni mai kari ia mestaken ro ya. Apa ite ta si numbang man Nora, berarti posisina teruh tangga. Nande Prian Bangun, 200.000. Bibi Nande Sintia Sinuraya, 200.000. Nangko, nangko mana itu? Bibi Nande Sintia, Nande Sintia. Itu. Ya, Nande Nofri, 200. Nande Nofri Tarigan, 200.000. Adi bagenda lah kita buat bagi. Ula kari lesek atendu de reh aku ya, enda meriah ukur nge enda sabap ndai. Meriah rualu meriah ukur nina, adi la meriah ukur berarti la belasken, me bage kin. Kam lebe Bapa Doni. Kai? Da kam mere alu meriah ukur. Jadi, Doni, aku demi labo dali nande Doni pe tendu sungkunndu labo dali, tah tambahina deng atena lang ngom kuteh. Gua ya kira-kira. Enggo lit bas adangen. Enggo, tulis, tulis, tulis. Ya. Tulis. Pertua Emeritus, Bapa Bunga, 200. Mari nak kunterem kam kerina ku datas. Tulisi, tulisi, tulisi. Tulisi. Bapa Tania, 200. Tulisi. Mana lagi juru lelang ini? Tulis, tulis. Bapa Nia Sembiring. Dung saya sekali foto bersama lebe ya, maka nusur. Ya, cepat, cepat. Yang siapa yang ini tulis? Nande Joy. Sesama Sembiring. Maka kubacakan sini. Kalau sudah ini biar saya bacakan. Bapak Joy Sembiring, 1 juta rupiah. Iya, tepuk tangan. Mana, mana, mana? Bisa. Oh. Askai pe angkana harus tepuk tangan, ake. Kam kalimbubu kami. Mana, biar bacakan dulu ya. Diaken Bapak Kristiano 500. Diaken Bapak Kristiano, anakku menyebar ya, diaken Bapak Kristiano 500. Jujur ya, dah ya. Ih. Diaken Bapak Emi, 100.000. Tua Runggun Sebuni ya, gua la ting ya kap Tua Runggun entah meriah saukurna. Oh, banlah suruh. Pertua Bapak Ayu, 500.000. Ayo. 500.000. Bapak Ari Purba, 100.000. Bapak Hagai, 100.000. 100.000, ya. Andi, oh, Bapak Tania Ginting, 200.000. 200.000. Bapak Nia Sembiring, Narogong 2, 200.000. 200.000. Sorry. Bapak Doni Sembiring, 1 juta rupiah. Ya. Mana? Semakin banyak berkat. Enggo kerina. Diaken Bapak Pini Sinurea, 100.000. Bapak Siana. Mana lagi? Pertua Bapak Eben Tarigan, 100.000. Bapak Angel Perangin-angin, 100.000. Bapak Cesa Tarigan, 200.000. Bapak Kecita Sitepu, 100.000. Luar biasa. Tepuk tangan, puji Tuhan. Jadi, de bage, kataken kami bujur. Enggo bacaken kerina, tu malah be. Pendeta, 200.000. Bapak Siana Limbeng, 200.000. Pertua Bapak Ayu Bangun, 500.000. Foto kita lebe, foto lebe. Pertua Bapak Resa, aku kuabsen lebe sektorku. Kam kuabsenndu sektorndu. Aku sektorku kuabsen lebe. Pertua Bapak Resa, enggo dasa. Enggo. Oh, ya. Ya, foto lebe, foto lebe nina. Foto, foto, ya. Oh, ya. Oh. Si dilaki ban suksuk, ya. Oh, ya. Ya, si dilaki suksuk. Ya, pernanden kam arah pudi perbapan. Ya, ikut pengantin. Ikut. Oke. Senyum. Bapak Adriel Barus, Narogong 2, 100.000. 100.000. Bapak Putri Sinulingga, 200.000, Rawalumbu 2. Bapak Raisa Depari, 100.000, Rawalumbu 1. Pertua Jesaya Bangun, 200.000, Bomen 1. Bapak Kiona, 200.000. Iya, tepuk tangan yang meriah. Ya, tepuk tangan, ake, tepuk tangan. Diaken Bapak Erdin Tarigan 200.000, lidenga ka. Oh, tambah lah. Buat nusur ya lidenga. Bage rezeki roh nada. Ula. Lah ngadi-ngadi. Wah, ternyata ada yang nyumbang Nora nyanyi juga ya. Iya. Terima kasih kita ucapkan kepada artis kita, iya, Nora Pendeta Beru Ginting. Iya. Jenari. Jadi, lelang. Sedih. Oh. Ya, dung se gundari sekali acarata adu perkolong-kolong. Si sepakati lebe, si pesan lebe man banta kerina. Gua, gua. Jam man siangta jam piga, sampai perlu e jelas. 12.30 nina memang, bage. Tapi ndai bagi biasana nina memang kita jam 1 biasa man. Enda setengah 1 nina, lo dalih. Sekali enda setengah 1. Setengah 1. Oe, gelah ola kumat mah, turah kari apa? Ya. Adi enggo perintah bas ketua panitia nari, siap dijalankan. Siap. Ya, sope la ngadu perkolong-kolong, jenda lelang sesi pertama. Apa ingin dibayar lebih si lelang e? Man bandu seksi luah. Seksi luah. I ja kam ndai? Iya. Apai? Oh, luah Moria. Ada luah Moria. Ya. Tuduhken ia. Coba, mana anak Permata ini? Anak Permata dua orang sini buat disebarkan, dilebarkan. Ada si Audi enggak tadi? Audi? Enggak, Audi maksudnya buat ngelanggekan barang ini. Kalau yang catat di bawah. Enda kita la ndekah-ndekah, e maka, asal enggo sada dua telu ning kami enggo dung bage ia. E maka nina ngena ate, tapi silah angkat. Enda barang banci kira lit sada dua, langsung telu banci. Sada, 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 sapa lebe? Enda lebe? Enda sekarang kana? Oh. Sada juta. Enda sada ngenca barang enda ya. Sada ngenca. Dekat Putri, dekat. Sini, sini Putri, sini dekat. Enda rokna, enda selendangna. Bahanna kai bahanna? Oh. Lo kini serah teroh, tempat aku tuh. Enda ya. Barang mejile tapi regana murah. Sekai. Sebab ndai si apa, si persembahkan. Timai lebe, timai lebe. Bis kok ke tangan. 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. Ntah murahsa. 1.200.000. Bahan bagus. Rumah adat Karo terbaru, model terbaru. Ketua Moria. 1.200.000. 1 juta. 1.500.000. 1.500.000. Satu, dua, tiga. Ulan dia lebe, sok barang sada ngenca. La modali, nada denga. Adina rezeki Ketua Moria. Terbalik. Ende teroh ni gundai. Lah, ini kan sarung. Uwe, awakna. Sudah harus Moria rumah bage. Jadi enggo. Enggo, oke, 1,5 juta. Enggo tulis. Enggo. Nande Anta. Turangku, Nande Anta. Jangan terbalik lagi ya, nanti donatur kita protes dia. Itu kurang menghargai karya bangsa nanti. Enda sekali ya kah? 1 juta saja. 1 juta. 1 juta. Bahan bagus. Barang terbatas. Warna ungu. 1 juta. Masuk warna merah masuk, warna kuning masuk, warna hijau. Ya masuk-masuk perlu dalih. 1 juta. Nande Angel? Oh, kakak Nande Peri. Siapa tadi? Nande Angel 1 juta nina. Ah, jangan 1 juta. Oh. Nande Yeni, Beru Ginting. Kakak Nande Peri 1 juta. Adi Nande Angel, apa natena, buat natena terganjangan. 1 juta tadi duluan. Satu berapa, Bapak? Satu setengah. Satu setengah. Kabadi enggo merhat Nande Angel. Satu setengah. Mis dukung Bapak Angel. Satu. Mudah-mudahan mo Mamreta kari bage kerina ya, Moria, si pancing ya. Ya. Setengah. Satu, dua, tiga. Oh, sada nina. Bapak Joy Sembiring, 1.600.000. Bapak Joy, 1.600.000. Bapak Joy Sembiring, 1.600.000. Satu, dua, tiga. Bapak Joy. Ya. Ah, Bapak Joy, wala kin Mamre, Mamre perhatiin kena mislah gasna. Oh. Oke. Lupa kayak untung sengetin. Ya, lanjut. Terbalik, terbalik. Oh. Enda lit denga Bapak Angel. Ula kari la tuh Nande Angel rumah, ula kam lebe ndauh-ndauh. Enda sekai? Enda barang yang paling bagus. Paling bagus. Regana 1.700.000. 1.700.000. Jadi memang barang tergantung barang harga dibuka. Memang merahnya menyala. Oh. 1 juta. Iya, aku lapang. 2 juta. 2 juta. Turangku Bapak Ian. Emeritus Pertua Bapak Ian. Janda Bapak Angel nda. 2 juta. Bapak Angel. Janda Bapak Angel nda. 2 juta. Timai lebe sangana poto Bapa Angel. Satu. 2 juta satu kali. Timai lebe Bapa Angel sekali nari. Kai ketua, tuduh-tuduh juga udah Bang Erus. Ah? Langi asal ngena TKKM maka tung angkatna. Oh, ue me. Tidak si kuangkat yang ngenang teku. Timaina kata abang. Oh, mislah gasna. Gua, Bang. 2 juta. 2 juta 200. Oh, iya. Woi. 2 juta 2 juta 200. 2 juta 500. Pertopian 2 juta 500. Sana sudah ini. Satu. Coba jalan kalian dulu. Ini luar biasa ini bahannya ini. Pengrajinnya 3 bulan. Ya, ban jalan kena kuja, jalan kuja, jalan kuja. Erban enda 2 bulan ini Nande Nopri. Sekarang enda posisi 2 juta 500. 2 juta 500. Satu. 3 juta. 3 juta. 3 juta. 3 juta. Satu. Satu. Lagi dua, nah. Satu, dua, tiga. Oke, langsung. 3 juta, Bapak, 3 juta. Sembiring. Oh, baik. Lanjut. Kampung Perbapan, ya. Kampung Perbapan. Ya. Enda kampung, kampung enda man Perbapan. Man Perbapan. Pernanden pe banci. Pernanden pe banci. Anak Permata pe, anak-anakta pe banci. Balik. Adi paksana. Oh. Lang, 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 pas nge. Ya, hargana 400.000. 400.000. 400.000. 500.000, sini aku Bapak Josi. Tarigan. 500.000, Bapak Josi. Bapak Kembar Sitepu, 600. 600.000. 600. Sada, 600. Dua. Telu. Telu. Oke. Kampuh lagi, kampuh lagi. Kampuh. Barangta sitik nake ya, ula kari. Lam lala, lam lala. Gelang meter ya. Gondai kena sura-sura rumah nari. Oh, ya. Lanai li barang. Oh ya. Barang yang sama, belakang, belakang. Hanya berbeda warna. 400.000. Sarung, sarung. Kampuh. Ya. 400.000. Warnanya sangat bagus, kalem sekali. Piga? Apa ya, kam angkat tangan? Piga sehargana? 400.000? 400.000. 400.000. Baru denga lit merekna, asli. 400.000. 500, ketua panitia. 500. 500. Sada. Timai lebe perseri lah. Minimal seri bagi sini. Ketua panitia 500 lah. Kira lit si ngangkatsa. Lah pas. Tambahi nita. Bang, tambahi, Bang. 600. Oh, 600. 600. Bapak Joy, Bang, ketua panitia. 600. Enda hijau cocok, Bang. Nggak ada, kalau ini nggak ada melanggar peraturan. Ngena kate turangku dah. Oh, eh? Tole, Pak. 600 Bapak Joy, sada, dua. Bapak Angel, di mana lebe Bapak Angel? Nanda rulih tena. Ini memang atendu Nanda Angel. Ah, Sky. Oh, si deban nina. Satu, dua, tiga. Oe. Ya, si mejile saja lebih. Ya. Enda pe seri, gua nina Nora Nande Ayu. Ia biasana barang bagus angkana. Ya, enda. Enda sehargana. Gua Nora. 400. Oh, 400. 400. 500 ketua. 500 jenda, kam piga? 500. 600 nina abang bapanta. 600. 500. 500. Apai? Sada. 500. Sada, dua. Seri lah kalakna bage, maka ula kari mesera pembukuanna. 600 ya, Bang? 600. Ada kok ketua panitia. Kam lah, aku. Ada kok ketua panitia, abang 600. Megang cocok. Enggo pas ya. Ada beru Tarigan man, bere Tarigan me la salah. Aku la pakai ya. Oh, 600. Enda. 400. 600. Ya, tambah satu lagi. 600. Satu, dua, tiga. Udah dicatat sama Tika, catat sama Tika. Enda modelna lain ka. Oh, si belakang kamu. 400. 400, buka harga 400. Ya, 400. Apai man bandu pernanden? Agak sini kam sitik, kakak Mama Roberto lidahna nina. Situhuna Moria, Moria enggo melala kampuhna, tapi enda Moria, adina lit beberenta erjabu, Iya. Tah lit permenta erjabu, banci enda jadi luahta. Jadi lanai kita kuskas. Warna adem, tanpa silo. 600, kakak Mama Roberto. Jadi adi ipepulung pe rumah la enda barang macik. Enggo, payo, la macik. Pas kan lit beberenta erjabu, enda si luahken tanah. Cocok kel. Tenang kel kakna. 600 kakak Nande Roberto. Satu, dua, tiga. Nande Roberto, Peranginangin. Kai ka? Kampung Dengah? Lit dekat Nande Gulen, Seklemani, tah maka banci. Enda, uis-uis si dungi lebe ya. Oh, si dungi lebe. La melala uis, enda luah perpulungen kuakap si mbue. Enda, kai gelarna, Bekabuluh. Bahanna kai bahanna? Sutra. Pas lah. Ue, pas. Oh. Sutra. Ya, tulisenna nyata. 700.000. 700.000. 700.000. Bapa Angel? 700.000. Ula ka kin kudik dukai ya Nande Angel. 700.000. Adi enggo la si sia uis enda de tukur ni gundai, der jabu pagi beberenta, bereken bana. Enda bulangndu ningen, dah kan? Oh, weh. Seumur-umur ingetna. 700.000. 1 juta. 1 juta, Bapa Angel. 1 juta. Sada, dua, telu. Sorry. Lit sada nari. Kualitas sering, seri. Baik deh, sering. Ya, 700. 700. 800. 1 juta, turang kami, Bapak Kris. Nande Kris, Nande Kris, 1 juta, Nande Kris. 1 juta. Bage ia. Bekabuluh. Dua. Kuta Buluh nari. Satu. Lanai lit ya. Iya. Satu, dua, Nande Kris. Tiga. Tiga. 1 juta. Nande Kris. Enda kai, mi goreng. Mi goreng karya Perpulungen Situlu Sada. Produksi dalam negeri, ya. Kalak ndai je, anak ndai je, anak ndai je. Lit mentar-mentarna. Enda luah restoran Nande Edo. Aldo, Aldo. Aldo, Nande Aldo. Aldo Barus. Anak ndai je. Sekai? 150. Ya, 300.000. 300.000. Hah? Piringna kuai ya mangkokna. Sekalian, sekalian. Sekalian. Maka tama kari bas lebe-lebe pendeta, Bapak Joy. Cocok. 300.000. 300 tah lima buka dasar, sekai naikken. Sekai, 300. Harus naiki, sebab harga buka 300. 300.000, Bapak Joy. 300.000. Sada. Dua. Telu. Ya. Bapak Joy. Bapak Joy, Bapak Joy. Kai ka enggo? Enggo. Buah. Enda lakin olang mah. Ah? Kai? Dua nari? Oh, lanai dat, uis ndai ya, dung ya. Oh, ya. Ya. Ya, si terusken saja ngasa man ciger kita bage. 12.30 ya. Enda kai ka? Enda gelah sieteh kerina, enda luah pendeta. Iya. Elba Barus. Kampung deka-deka, uyuh, kampung tiba lebih. Silih enda ban pendeta dingen me 1 juta nina. Ya, buka harga 1 juta. Sebab me 1 juta nina abang bapanta. Oh, tah kena liat pasu-pasuna je. Oh, lah, pasu-pasuna luar biasa. Oh. Totoken pendeta serumahna mertoto, sur. Ge me totoken juga pendeta. Jadi ini penuh dengan doa juga ini kan. Oh. Gua ketua rukun. 1 juta. Nora, ja nge Nora biasana? 1.200.000, Nande Jusi. 1 juta? 200. 300. Dua. Gua makan kam. Kari saja galari pe labo dalih. Memang enggo cocok. 1.400.000. 1.400.000. Nande Jusi. Soalna Nande Jusi memang enggo banna angkana rumah nari. 1.400.000. Kai pe barangna kari la masalah. Timai lebe, timai lebe. Ndai silih enda, ndai 1 juta nina. Rena turangku 1.300.000. Oh. Dua. Dah 1.400.000. Tah maksudna bagenda, tambahina, abang menda 1 juta. Oh. Segen Nande Anta juta 300. Ué. Maksudna 2,3. Oh, aku kini kira-kira. Bagenda maksud kene. Ué. Kai, Bang? Memang, lo kare, piga kin luahndu bage, Pendeta? Sada kangen, cuyuh kam pe tuhu, Pendeta, bandu kel istimewa lugu sasada dia. Enda sutra nomor sada, sutra nomor sada. Oh. Bagi kampoh sebelumna. Hah? Jadi, sekali Nande Jusi, 1.400.000. 1.400.000. 1.500.000. 1.500.000. 1.600.000. 1.600.000. Satu lapan. Satu sembilan. 2 juta. 2 juta. 2 juta. Oh, ai, balik lagi ke Nora. Satu, dua, tiga. Ya. Oke. Megang cocok kah model baru kah. Ayo lang, ayo lang. Ula kerinta, lelang kaseng nari nindu. Gelang kelima dugraj. Bujur ya. Ya, enda kampoh sada nari cak kuakap, ma. Enda nari ngenca kampoh. Enda nari ngenca? Oh, dua nari. Oh. Enda terakhir, dung saya nah, penghabisan. Enda Mama Jusi, hijaunya juga sangat bagus sekali. Wah, cocok lah. Buka harga 500. 500. 700. Nande Jusi. 700 Nande Jusi. Ya. 700. Lit denga kin si merata bage lit? Sada nari ngenca. Ngenca. 700. Sada. Ya. Sada, dua. Mulai tambiar-mbiar. Satu, dua, tiga. Gak akan kekurangan. Kasih. Nande Jusi, ya. Terakhir. Nande Jusi tadi kan beru Ginting. Nah, jelas bahan. Kampoh terakhir. Ih, enda lit ka lampuna menyala-nyala. Menyala abangku, naka deh, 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 deh. Rada. Ya. 200.000. Bagus. Iya, iya. 200.000. 200.000? Hah? Mantap. Bagus. 200.000. Cuman enda memang da kam banci ka man kampoh PJJ. Ya. Oh, untuk PJJ. Ya. Untuk itu TV banci nge, untuk hitung kolekte. Piga nindu ndai? 200.000. 200.000. Moria, Moria. Banci ka dosa murah e ka, maka nang uka kalak sangsi. Lang mantap kal warnana. 200.000. 200.000. Ola keri, piga? 200.000. Apa kam 200.000? Banci kalak, ata kalak enda ka keri main-main. Bagus. Labana lamrisi, halus. Halus. 200.000. Ya, erkiteken kuakap, enggo waktuna kita man. Enda kita cut lebe. Turunkan lagi. Lebe ke ya? Buah saja lebe. Buah. Ue, ntah lit kari si ersura kari berbagi ya. Oe. Buah. Parcel buah. Enda buah bomen sada nari. Regana 2,5 juta. Oh, 300. 250. Buka harga 400. 400.000. Bomen sada. Bomen satu. Ula kari bomen sada buah. Kang enda kuakap ngolih barang ne, bage kidahken nina nderbi. Lit anggur. Apai bomen sada? Lit anggur, lit galuh, kade, Bang? Si mabalu ape lanai mbera. Lengkeng, lit pir. Lanai man nangkihen, enggo je buahna kerina. Piga? Terakhir ya. Piga ndai? Modalna saja 300, 300 ya, 300. 300. Banci baba mulih langsung, tama ku mobil. 300. Buah. Apai, apai, 400, Bapa Angel. Bapa Angel, ya, 400. Karena momen satu, ya. Satu. Satu, dua, tiga. Hah? Oh. Ai, ai. Sada nari buah nina, nina turang kami. Panggal mbak. Oh, ya. Enda sada nari buah ya gelah gedung. Enda sekai. 300. 300 kang ya, 300. Turangku. 500. 500. Bapak Kristiano. Ya. Sada. Dua. Telu. Oh, awas minum. Kuakap, Ya, hah? Bage man bandu, Bapak Kristiano. Sirban Toto. Berapa? 500 tadi. Ya, kuakap kita istirahat lebe, memang bage. Kesahan kita lebe, kuakap man bandu. Makanan udah ready ya, Ting? Enggo siap, oke. Sesi konsumsi enggo. Ise dua makan sebuah acara, lo kering kursi kap ia. Oke. Ya, sina. Ya, mari perpulungen Tuhan, sebelum kita man ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami si bas Kerajaan Surga, meriah kal ukur kami, Tuhan, tergejap man kami pasu-pasuNdu, penemanindu, rejeki kerina enggo berekenNdu, sampur kerina bas kegeluhen kami. I bas wari sendah pe, Tuhan, enggo banci cidahken kami kekelengen kami man baNdu, bage pe erkiteken enggo igejapken kami kekelengenNdu man kami. Tuhan, kentisik paksa ate kami ngaloken pangan inemen, pekesahken bas enda pe, Tuhan, mindo kami pasu-pasuNdu tetap, Kam si masu-masu kerina pangan inemen, gelah banci tambah kesehatan man daging kula kami, tambah erbagas-bagasna tetap wari kiniteken kami man baNdu, Tuhan. Man kerina teman-teman kami si enggo ngelatihi pangan inemen enda pe Kam tetap si masu-masu, Kam si mereken damai sejahtera sukacita man bana. Aloken kami pangan inemen enda, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya. Saitun, arah lebe kam, Saitun. Lang buat nakan Saitun. Buat nakan Saitun, dia Saitun dia serana deh. Buat nakan kami sih. Dari G, Bang, dari G. Ya, manjar-anjar ngantri kita. Man Saitun banci buat nakanna, man ketua panitia pe buat nakanna. Lang. Mbueng nakanta, ula mbiar-mbiar. Oh. Adi kurang tambahi ka. Ya, ai untuk menghibur kita si sanga man, sibegiken sekali artis telu sada. Permatata. Persiapen. Oh. Ngerti mana? Di atas panggung. Di atas panggung. Di atas panggung. Nggak sopan kalau di bawah. Ngisi waktu aja ini. Tepuk tangan untuk Kristo. Datang ke sini. Ya, tulis. Tiga-tiga bendungi masa-masa jomblo. Gelana nese-nese ate megogo. Asik. Ngingeti teman-teman sebaya. Oi, cakap ndai ketua rukun. Enggo erjabu, rata-rata enggo lit pupusna. Curhat. Nde Karo, jantung hati mama nanginna. Jelmana melaya-laya la lit sombongna. Bera-bera jujuri pagi. Sekai Nora. 500. Kena ateku cinta pertama ras terakhir nande Karo. Calaman pe tulis. 500. Nora nande Ayu Bangun. Nde Karo turang, enggo mi tendu uga cimbalku. Senang. Bapak Reni Ginting, 100.000. Mama nangine jadi kelana. Bapak Depan Tarigan, 100.000. Lalaplah ateku sirang, si lain alang abatna. Nora Dede Kristiano tadi. Erjabu kita 100.000. Duana. Iya. Bapak Aden Bangun, 200.000. Erkerja telu wari pe nindu. Labo dalihi kupala-palai. Masih ada. Bulan madu. Permata, Permata, tulis, ku Pulau Bali kita. Bapak Kris Perangin-angin. Satu, sebulan pe 100.000. Ya. Kupala-palai. Bapak Acel, 200.000. Wow. 200.000 Bapak Acel, ya. Sana, sana, Bapak Acel, Bapak Acel. Udah. Janah man pe nikas. Bisa. Oh. Kok katakan tuh? Pendeta Elba Barus 100.000. Ya. Nde Karo, jantung Mana yang burung Karo katanya itu? Mana, mana, Permata, Permata, Permata. Mana melaya-laya la lit sombongna. Koko Ginting, 200.000, sesama jomblo. Jomblo, jomblo. Kenang ateku, cinta pertama ras terakhir nde Karo. Bapak Kiona, 200. Bapak Kiona, Karo, Karo. Nde Karo, turang, enggo mi Ogan, Ogan Tarigan, 100.000. Senang ni Audi, 50.000. Mama nangine jadi kelana. Audi 50.000. Kukelengi kam nande Karo. Rasa lalaplah ateku sirang. Si lain alang abatna. Bas tahun reh mi erjabu. kita duana. Mama Abi, Bapak Sina Tarigan 100.000. Ipasu-pasu, erkerja telu wari pe nindu. Ya, Bapak Sina Tarigan 100.000. Labo dalihi, kupala-palai. Iya, macam artis. Bulan madu, ku Pulau Bali. Bapak Susi Tarigan, 200.000. Sebulan pe nindu, kupala-palai. Wujud. Lagi lah. David Purba. David Purba, Sulawesi nari 100.000. Sulawesi nari pe ikut nonton. Oh. Kristo Bangun Sirende 200.000. Iya. Sirende kape lah. Emang enggo cocok. Ya, ise nari enggo. La neli Sirende. Ya, koko ka rende ya, koko ya. Ndai me laguna jomblo. Ah, koko, koko, koko. Agak kadhi agak istimewa lah. Ya, man bandu sesi konsumsi, tolong sediakenndu nakan 10 ku panggung. 10. Ya, isi ka rende ya. Uga kira-kira. Aku la kupang nurus puang kalimbubu ka andu. Aku. Oh, wai, aku. Oh, wai. Ah, nime-nime jenah man je, ma. Oh. Ban laguna piso la ersukul. Ah. Piso pe banci, sikit pe banci, pokokna la ersukul bage lah. Ah, terserah kam, nak. Ya, enda Tarigan mergana. Lit si pemaksan bas beru Tarigan ras pe bere-bere Tarigan. Weh, weh, weh. Oh, oh, oh. Nih, corong mi. Jadi, aku numbang 1 juta lebe mo ke. Iya. Das kam, das, das. Oh, tidak, tidak. Juara kita. Iya. Ini baru istimewa, ya. Tidak dirancang, tidak direncanakan, spontanitas dari Beru Tarigan dan Bere Tarigan sedulurna. Ini hanya artis Karo je, piso la ersukul, dari dengan sikit la ersukul. Iya, tepuk tangan yang meriah. perdalan enggo ndai, langa pernah kujumpa, jumpa ras diberu bagi kena. Tapa si reh perjuringan. Iya, mama kami Bapak Sinta Tarigan 1 juta. Tadi udah. Siapa? Aloysia Tarigan, Bapak Aloysia Tarigan 100.000. Permata. Terus aja, nggak apa-apa. Nande Karo nai, kai nge ndube buahndu tudu. Puncak jumpa aku ras kena, malah saya. 500.000, Bapak Kristiano Tarigan. Iya. Solar suku, kai bahan langgung, betul kita kundul, maka kita ngerana. Gelah kuturiken kerna ateku ngena. Nande Ota Tarigan 100.000, 200.000, koreksi. Awak si reh perjuringan sejilena. Oh, oh, oh. Nande Karo nai, kai nge ndube buahndu tubu. Oh, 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 oh. Uga nge nindu ngaloi ranangku, Nande Karo. Tarigan memang mantap. Oh, oh, oh. Pertua, Bapak Bunga Emeritus, 100.000. La, la, la. Adina ue nindu man bangku mesayang. Baba kena kuali, la sebali, bali ke la gia. Kita ku bulan, la sebulan, bulan julu la gia. Ku baba kena ku bintang. Nande Ayu Bangun 100.000. Bintang meriah la gia. Musik. Siapa lagi? Putri Tarigan, 200.000. Makasih, makasih. Isola ersuku, kai bandu langgungna, ertungko kita kundul, maka kita ngerana, gelah kuturiken kerna kam ateku ngena. Ngena labo ba terjeng bibir ngeca. Ku sayang kena ku manja. Adi Nande Cindy Tarigan, 100.000. Bapak Pindo Sembiring, 100.000. Nande Kris Perangin-angin, 100.000. Nande Gita Ginting, 100.000. Nande Tika Tarigan, 100.000. Iya. 200.000. Ya, bujur. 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 Ya, bujur, tepuk tangan yang meriah untuk tamu undangan kita, persembahan lagu dan juga tadi, ya, dana, ya. Bujur, sikataken. Lagu berikutnya, Simpang ja? Simpang Selayang. Simpang Tiga Binanga. Si rende Ginting mergana, emeritus. Iya, je kak je. Macam-macam potensi si terus ada me kina, deh. Buat nada lebe. Enta kuman lebe adi bage. Ya, ka laguna, Simpang Tiga Binanga. Ya, man bandu kam si nina kami Bapa Doni, erbelas kam. Penyanyi ala banci rende nina. Oh, sangana man perkeyboard. Karaoke saja, Wan. Sabar kita ganti sik ya, sangana pekesahken denga perkeyboardta. Kam lagundu kai pertua, enca si kare banci kam. Lang kam mainkenca ya, Simpang Tiga Binanga nina. Ya, mari pertua, enda pertuanta ngiringisa kam. Simpang Tiga. Ya. Ya, sebuah lagu man banta kerina oleh Pertua Emeritus Bapa Bunga Ginting. Simpang Tiga Binanga, nande Karo. Ya, pertua, nih. Tes. Binanga, nande Tiga, Lola Mama Ginting sisada. Tadeketken mare turang i bas pusuhku sekelungena. Iya, apai kita? Banci kita erbelas. Tolong tukang catat kita untuk merapat ya. Mulih pertiga-tiga, nande Tiga. Mulih me aku ku kuta. Pusuh si keteme sayang, i bas pusuhku sekel getengah. Labo-labo. Sumpahta maka aku lalap terima. Labo-labo perbahan sumpahta. Asa gundari mamaiti sisada. Kasa gundari, kasa gundari, i Simpang Tiga Binanga. Abang Bapak Isna, 100.000 rupiah. Iya, apa dari kita? Mulih pertiga-tiga, mulih mama aku kuta. Baba pusuh si geteme. Iya, tali dengan kita apa? Siapa yang di atas 13, angkat tangan. I bas pusuhku la lit malem. Sambil menikmati makan siang kita ya. Tunggu labo bahan sumpahta. Kata ku lalap tertima. Labo-labo perbahan janjinta. Maka itindu lalap tertima. Nandangi kena. Lanai bo banci, lanai bo banci sambari. Mai kena i Simpang Tiga Binanga. I Simpang Tiga Binanga. Iya. Iya. Ini dengan request. Tanpa etendu si nyumbang lagu, mari silakan. Ya, bujur. Ini denga kita ate-ate si nyumbang lagu, baca denga. Lagu kai ban laguna? Kai laguna pertua? Oh, ini denga laguna. Aku la kutoh lagu, laguna. Ya, bandu sada laguna ciri-ciri khusus. Ya, sebuah lagu. Lanjut. Situmorang. Situmorang, Situmorang, ala situ ala rue, ala situ ala rude, ala situ. situ, ala Rudi, ala situ, ala Rudi, ala situ, ala Rudi, oi no ngamonge. Adong saparende, imaeti Situmorang. Molo marude-rude, latai Situmorang. Situmorang, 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 ala situ ala Rudi. Ala situ ala Rudi, ala situ ala Rudi, ala situ ala Rudi. Ala situ ala Rudi, ala situ ala Rudi, ala situ ala Rudi. Oi no ngamonge. Ya, gundari sibereken kesempaten sada baba lagu hiburan man banta bintang tamunta. Beru kai kam, turang? Ah, beru Sembiring. Turangku kebetulan nak e. Ya, jadi kai laguna? Mona Lisa beru Sembiring nindu. Mona Lisa beru Sembiring. Kakakndu rumah Mona Lisa beru Karo. Jalukhu. Ya. Laguna beru Jalukhu. Teman asa metua. Ya, apai kam si Katakenndu mama kai nina, gelahna tehna. Oh, mama Biring kari pudi saja me enggo de. Oh, lori. Ya. Mari, kudas kam. Cek, cek. Ya, sebuah lagu man banta kerina, Teman Asa Metua. Tes, tes, tes. Bintang tamunta Mona Lisa beru Sembiring. Cek. Ya, mejuah-juah. Mejuah-juah. La lit. Buah. Oh, la ngajai kerina me. Mejuah-juah, nande bapa turang senina. Petandaken gelarku Mona Lisa beru Sembiring. Aku pertumbuken nari lit jenda abangku. Bang Noel, me tande kena. Oh, enda. Oh, mari jeken, je kam jeken. Sada kuta kami, oh, pertumbuken nari. Oh. Pertumbuken Kecamatan Barus Jahe. Enggo pas. Bandu jenda background na mari deken. Kam kena background, backing vokalna. Selamat sukses man GBKP Sitelu Sada. Aku sayang GBKP Sitelu Sada, kam jantung hati nande Biringndu. Kam kal ngenca. Mana tepuk tangannya? GBKP Sitelu Sada, si mada bas pusuhku. Tepuk tangan man GBKP Sitelu Sada. Me enggo kena mande ai? Enggo. Unduk-unduk. Tigan Karo. Masih semangat? Masih. jelas ya. Nah, nambah-nambahi kaya menurut gedung. Saldo kak ya. Kita saldo na lebe. Si, oh, ketik saldo. Tiga. Oh, nama matikan. Gua nih tuh. Sura-surata. Belakang kilaku. Ersada kita bana tengena. Mama tiga. Bagi janji-janjinta. Iya, Mama Tigan. Enak, cumai. Tegusi kegelaranna. Cek bela bodali. Senang mesera pe pagi. Bunga-bunga geluhta. Wanina. Pagi. Wanina, Bang. Bersada. Dua. Oh. Abang Anda, Pak Haji. Sekarang. Senyumi aku matikan gelah nanta, si ngalah kue. Iya. Ku selami, aku selami. Mama tiga. Mama tiga. Halo, apai? Iya, ula kakek nana lele. Mama kai, mama tiga, gitu. Iya, mama tiga. Mama tiga, kelengi aku. Gak makanan dia. Lah, boleh kalak Tarigan berkiam-kiam. Tiga lah, dia lah, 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 mare. Mama tiga, kelengi. Uga makanan kena sal. Aku udah dengar pindah kalak Tarigan berkiam-kiam. Lupa bawa dompet tanina. Lako bikin-bikin. Mama tiga, kelengi aku uga litna. Bage giakna kelengku. Bulan kita, Bapak. Mama tiga, iya. Dek, dek. Kelengi aku. 2000. Asa kai pe labo dalih, 2000. Lang bela. Gak. Ina. Labo percicik salting. Ih, enda mama tiga. Mama tiga, kelengi aku uga litna, bage gia litna, kelengku bandu, kena gondarat. Gondarat, ikut kena mulih. Mama tiga, kelengi aku. Bisa ikut kena mulih, aduh. Uga, apa, apai dewa, apai? Mari mama tiga ndauh saku jenda lasah mikne. Lanai kali bagi kita. Kundulken saja je labo dalih. Kundul saja labo kam kari kubabaken labo. Selamat di beru Sembiring, dah kam. Me, biasana merga Tarigan merawa. Konde sada. Labo kena kuatah, Mama Titi. Konde saja. Tengah bongkaran ya. Mama Karo, loken aku uga lina. Uga ada. Jaga pinggang, Bang, jaga pinggang, lu ngeri. Cek pe labo dalih. Mis garak, Mama Karo. Mama, dua, dua. Oh ya. Mama Karo, kelengi aku uga lina, bage gia lina kelengku bandu sekel belina. Mama tepungku, kelengi aku uga lina. Jaga pinggang, Bang, jaga pinggang. Bage gia lina kelengku bandu sekel belina. Mama Purbangku, kelengi aku uga lina. Bage gia lina kelengku bandu sekel belina. Mama Karo ganteng hatiku, aloken aku asa metua. Gope bagi apa ka? Mama Ginting. Mis kap ia tungku. Ketua Permata, Bobi. Mis meratah sekelebok. Mama kai, Kila? Mis meratah. Mama Karo, aloken aku uga lina, bage gia lina. Melala kele. La mela Mama Karo. Yang penting ikhlas. Ih, bereken nasi nalake. Kerina penandaan. Bujur Mama Karo. Mama Karo enggo lit pasangan. Enggo lit, dua. Cewekna maksudna. Dua, dua. Dua denga. Cek, cek. Enggo lit boncengenna. Langa. Adi aku la bodoh. Oke, Bu, aman denga, dua denga, dua. Bonceng. Aku. Mama Karo, kelengi aku uga lina. Bage gia lina kelengku bandu sekel belina. Ya. Aloken aku metua, gope bagi metua, si kelengen kita duana. Aku sayang Makaro, jantung hati nande bilingndu, kam ngenca ku sayangi, si mada bas pusuhku. Aku sayang Makaro, kam jantung hati nande bilingndu, kam ngenca ku sayangi. Bujur Mama Karo, Mama Tigan, Mama Iting, Mama Nangin, kerinalah. Si mada bas pusuh. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur. Ola pedah kam nusur. Ola pedah kam nusur, lanjut saja. Oh, iya. Perkolong-kolong, me bage. Iya, mari, Bang. Ya. Tepuk tangan untuk Mona Lisa Beru Sembiring. Ya, gundari sisaksiken ka sama-sama adu perkolong-kolong. E gia me enggo ndai kita man kerina e. Si mbergeh-mbergeh enggo seh? Enggo? Oh. Enda enggo gratis nina. Iya, kam kin. Muri enda. Gratis nina, gratis. Goceng. Sedikit malah lako. Ai, untuk kadi he lebe ka. Minumna untuk sirjabaten ede balo keri. Kiam-kiam kari bana nadana ede hamat jikari. Ya. Ja perkolong-kolong tandai. Oh, sangana yang gulung kampuhna. Ya. Enda merangkap ya. Oh, wai. Iya, kakak. Jadi, untuk anak-anak kami inilah salah satu tradisi kita kalak Karo ya. Orang Karo itu dalam setiap event atau perayaan atau pesta, lit adu perkolong-kolong, kerja tahun, ya. Acara-acara perayaan ataupun hiburan ada adu perkolong-kolong. Nah, tradisi Karo itu ya. Mari kita lestarikan terus budaya Karo, ya. Untuk anak-anak kami. Sini, sini, satu. Oh, Lembu Marike. Oh. Ya. Ai minumen enda kepeken bayar kalak ai. Setabi minumen e bayar ya. Tapi enggo sumbangken Bapa Joy nde kerina. Oh, ini saja. Ya. Oh, ya, bayar di gudang perkara di kami nemsa. Ya, enda perkolong-kolong enggo, iya aku ken. Kam nganggo cocok pas kal bandu. Bangga kang kita lit bas runggunta lit perkolong-kolong, weh, kita. Ya, padu pegual. Iya, kita angkat tangan. Angkat tangan, ya. Uga maka kam cirem-cirem, Bang. Ban aku enda denga. Gugup aku, gugup. Aku lebih gugup lah, aku pernah. Jeka orang rumahku, guguplah aku. Sentabi aku ya, Kak. Jakin orang rumahku. Pinjam lebe, pinjam. Kalimbubu pe melala je, Sembiring mergana, e maka gugup aku. Sentabi. E maka sentabi kam lebe. Oh, eh. Ula gutul. Sentabi aku ja kam de orang rumahku. Lanai ka keri tamana nakan. Tidur di luar. Oh, beru Sembiring ka nge enda. Sajalah beru Kembaren. Kembaren aku, Bang. Bage. Kembaren. Rusur kita ras leteh aku Sembiring Kembaren. Iya, ilah kak orati kal terdauhen. Berarti kam suami-suami takut istri, tapi baguslah. Biarlah kita. Bage kita di Mamre, Mamre si mehuli bage kam. Kerina perbapan Mamre si jenda. Mantap, kerina. Mahake yang ngenen orang rumahna kerina. Mantap lah. Aku salah sada. Iya, mantap. Lanai keri tangger nakan. Tepuk tangan lebe man Mamre. GBK GBKP si telu sada. Oi, tepuk tangan kena. Ai aku kel si landa enak ke. Tepuk tangan. Ula kari gereja telu sada pe aku la lit pendukungna. E bage. Oh, oi. Ula kari aku dukung kalak bapa ah, kalak bibi ah kerina, labo kam. Jadi kam wajar lah. Ya. Ya. Kataken, ndai mungkin kam, kode katakenndu beru kai kam situhuna. Situhuna aku. Oh, oi. Aku anak mamakku. Kam lah. Oh, oi. Aku beru Sembiring. Oh, aslina. Aslina, ula kari mamang ate pertelu sada enda. Oh, oi. Apalagi bagenda ka penampilanku, Megi. Oh, oi. Tading, bagi tading sanggul ku rumah. Maka termamang-mamang pertelu sada enda. Idahna perkolong-kolong bagenda, la ersanggul. Biasana ersanggul. La kap katakenndu. Nangko ndai kutbah bas galangna kal sanggul. Kitik sehonorna. Labo. Erban sanggul pe kuka 1 juta. La pe bere GBKP, oh, bage. Labo dalih. Sekali nari kari ya. Adi untuk Tuhan labo dalih. Amin. Jakin pandita ndai. Bage ka kin, Bang. Ya, adina aku beru Jaluku. Bapakku Nias, mamakku Karo. Tapi aku mbelin-mbelin tanah Karo, Bang. Oh, ja nindu ndai kutandu? Pertumbuken, Kecamatan Barusjahe. Iya, arah jangku base aku. Tiga Panah, Simpang Sukanalu, Bulan Jahe, Bulan Julu, Pertumbuken. Namia, man bandu. Si deher-deher kutandu. Lang aku labo kueteh. Gawah-gawah kam sekali. Aku Deli Serdang nari lalah kueteh. Bagelah. Oh. Kam Pak Medan nari. Ya, ban lebe lagu duena. Iya. Pemerhat perbapana. Sekelela pe mama Nangin nindu labo dalih. Mama kai ningku? Iya. Mama Nangin tapi bangun nindu je kuidah bapa. Oh iya. Oh. Oh, Mama Nangin. Tanjung, Tanjung nari nindu. Oh, Mama Nangin. Mama Nangin sampai pagi. Satu, dua, tiga. Erkalimbubu mama Nangin sekelamatna. Erkalimbubu mama Nangin. Ya, ja mama Nangin ndai, mama Nangin. Lanjut mama Nangin. Ueken kena mama Nangin, ueken kena. Bisa mama Nangin. Aku kal pagi inganndu ngasa metua. 500. Mama Nangin, ketua runggun. Aku kal Ketua Bapak Ayu Bangun, 500. Buka mama Nangin. Sini kami Bapak Kris Perangin-angin, 100.000. Mama Nangin. Kita nami-nami, kita kang rusur si lepak. Ueken kena mama Nangin, ueken kena. Aku kal pagi inganndu ngasa metua. Ueken kena mama Nanginku, ueken kena. Aku kal pagi inganndu ngasa metua. Serius kal kam, mama Nangin. Tatam sitik ku jah lebe. Tatam. Serius lah. Oke. Uwe lah, la keri lat honor. Ege biar ka aku adi serius sakel. Labo. Ula. Adi Perangin-angin bage kin penatapna. Bage. Oh, uwe. Bapakndu, e ngata kam. Laki nina. Oh. Laki. Kami si serius-serius ngenca. Apai deba mama nangin? Laki nina mungkin. Lantaran mama nangin, Mei. Lah. Ayo, menyalah mama nangin. Ah, bapa, bapa ja. Menyalah mama nanginku. Kam ngenca mama nangin. Bapa. Oh, iya. 11 bapa anak. Pertua bapa si ada lima. 300 juta. 100.000. Iya. Tulis, tepuk tangan man mama nangin. Tepuk tangan. Menyalah mama nangin. Menyalah mama nangin. La lit si cash nindu min, Bang. Oh, Bapak Doni. Hah? La lit si cash nindu min. Oh, si cash. Tulis saja melo. Adi si cash kuda sia. Oh. Si cash deba, tulis ka deba nindu. Wala, bagi-bagi ya. Oh, babi sekalian yang ngenca. Wala. Uga enggo lagundu ndai. Enggo kin akapndu? Langa pe dungku, Bang. Oh, langa ya, terus kene. Ula potong-potong. Aku pe enggo merhat. Tiga jumpa, jahe tapin jemana, lembu marike manangin pulah tambana. Ia lambai rupa. Bapak Prian Bangun, 200.000. Erkalimbubu mama nangin sekel halmatna. Erkalimbubu mama nangin sekel. Iya. Mejile kul kakak e deh. Senior te. Senior. Uwe. Kutandai nge kakak a. Ege gelahna, meriah ukur kakak a. Uwe, memang mejile ka kin. Bujur, Kak, laris uis. Aku la kak, aku beluh erbual, adi mejile kuataken mejile. Mejile. Adi ganteng-ganteng nih. Iya, berubah harus kak ndu banci kin la mejile. Adina la mejile, ya, mehuli kal kam nih. Sekali kami pe dorek ka ngadu. Oh, kakak ah pe perkolong-kolong. Ntah beluhen kam kakak ah ngasang aku. Cubakenlah. Cubaken kari. Ueken kena mama nangin, ueken kena. Aku kal pagi inandu ngasa metua. Ueken kena mananginku, ueken kena. Aku kal pagi inandu ngasa metua. Kutera gia adi kugenggam, mesera gia radu si kelengen. Ula ayaki merumba ras kalak bayak, kita nami-nami kita kang rusur si lepak. Ueken kena mama nangin, ueken kena. Aku kal pagi ingandu ngasa metua. Ueken kena mananginku, ueken kena. Aku kal pagi ingandu ngasa metua. Ya, kam kaya. Kam kaya. Ya. Aku ma. Ya, selamat kerja rani man banta kerina. I ja lit kurang lebihna, ola tama-tama sangkut ukurndu. Bage kin adina perkolong-kolong jaman si gundari. Oh. Tapi labo kita kalah, labo. Ya, jadi babaken kami khusus lagu-lagu dekah. Sebab bas telu sada enda, enggo melala. Di atas 60, enggo melala. Di atas 50 si buena. Nya dage nyar deken. Lang la denga. Aku kalah si sabar. Tangis teri. melala. Pertua Emeritus Bapak Bunga Ginting 100.000. Erbahan kena. Ya. Mbiring ate, mbiringku. Si ateku ndube maningan cicio. Iya. Ora ada yang 100.000. Kusa. Ketua panitia sini kami, Bapak Anta Ginting. Kal hulina. 100.000. Bujur bibiku. Ngarap mama nanginndu ari-ari tersada. Tapi gundari tadingken aku dungna. Ngapusi ilu pelana lit malemna. Oh turang besan, sayang kusayangi. Gia lo kena lo ke ndumin dage tenah tedehku man bandu la remasa. Enda beras piher tanda. Bujur, Pak. Ena mama bangun ndai, oe. Tanjung ah, ia empuna. Oh. Bujur mama bangun. Oh. Tanjung nari nindu Tanjung. Tanjung. Oh, iya, Tanjung. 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 Oh, iya, pemulung aja. Tanjung. Iya. Kariorati. Pernah ku je. Maka Kariorati. Oh, iya. Bujur. Kau me. Rehen kin, Mis. Bujur, Bi. Bujur, Bi. Enda mami. Mami. Oh. Tiga Binanga. Tiga Binanga. Pas laguna ndai me. Oh, lah. Simpang Tiga Binanga. Min ndai lagundu. Tak kuterusken gelana reh denga. Teruskan, teruskan. Ena reh tolena, ena na. Enda mamaku. Girsang. Oh. Jambur Girsang ah, licai sahamna. Rana ndube kusa. Pertua Bapa Reza Sembiring, 100.000. Ngarap mama nanginndu ari-ari tersada. Bujur, Pak, enda pe Tanjung nari. Oh, enda sekda. Perbahan kena turangna nde diringku. Si ateku ndube maningan cicio. Ya. Bujur, Bi. Enda, bibi enda grosirna si galangna bekas enda. Oh, Narogong ah. Ma bage kimba? Bage, pas. Milala grup ni ngene? Bibi ah bosna. Si Mentegi Kuta. Oh, lagu pedas sekali, Bang, lagu cepat, sada lagu nari. Nanggung kel, oe. Mendodok kau. Kade denga man. Iya, pendeta la ada atena, melaun kita kari. Kam de dua piring man me. Aduh sekali pendeta. Iya, semangat. lo dalih. Lang, lang, la derek. Sitik-sitik nge. Lang, la derek. Ena ukat, ukat. Labo kam si erban, aku. La derek. Aduh. Mama Nangin. Ula. Mama Nangin nindu. Kata-kataken Mama Nangin kerna arihta si dua-dua. Bujur, Pa. Reh sehatna kam. Si dua-dua Mama Nangin turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Ola guntar-guntarken ari turang kerna arihta si dua-dua ari turang, ndai sada kena ateku ngena ari turang-turang. O si kacang koro turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Ai, denge-dengendu ari turang maka nalala, kam berjut nari ngena nde diri. Ai, denge-dengendu ari turang maka nakena, kam berjut nari. Kai kal salahku, aloi aku nande biring, aloi aku, aloi aku ari turang-turang. Uai, Mama Nangin. O si kacang koro ari turang-turang, o si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Sura! yang meriah untuk Irwan Limbong dengan Mona Lisa Beru Sembiring. Tepuk tangan, ya. Mantap. Tepuk tangan untuk perkeyboardta. Si jago tengah ras kucepi la belas kembing kita. Lari dan kari. Ya, kucak jadi kocok udah, mau tadai. Oh, cek kan. Mari, mari. Lah, kan jilang tenang. Melala kae ndai, dah. Menyala kae. Ya. Nda bunyi, ya. Ya, ai, gundari sentabi man bandu Saitun. Ersikap-sikap kam. Bage pe bas lolo acara enda. Sinihamati kami, orang tua kami Saitun. Ya, sinihamati kami, ya. Gendang bos kalenda, tapi kan si rende, ya. Oh, oke. Pujin i bas Saitun. Ya. Oh, andiko cantikna. Gelar mama. Gelar adekku. Maka laku belaskan. Ya, mungkin banci sibantu orang tuata, makana ku lebe ia. Manjar-anjar. Ence dung kari Saitun enda ku ja kita, Bapak Doni? Hah? Ai ku kadih kaita, ku ja, ku gendang panitia kerja rani. Panitia arah pudi saja, sindungisa kari gua. Ai bagena tulis ence pakasi ganti. Weh, lelang, sekali lelang. Ya, mari ku Saitun. Kam surungna Saitun das tah teroh? Saja nina. Teroh. Teroh. Ence kami datas. Oh ya. Bagian dari bila baca guna. Musikna enggo kataken, enggo seh ku perkeyboard. Musikna, enggo. Dung Saitun, enda kita ku, apa, persembahan KAKR. Ya, anak kitik, ya. Musikna Saitun enggo lit? Kurang secara sound system. Ola pakai musik. Kameramen dari depan ya, kameramen dari depan. Ini soalnya di bawah ini. Weh, weh. Balita. Kameramen menyesuaikan ya. Kameramen, kondisikan kameramen. Di depan ini soalnya. Ya, balita siap-siap kan balita ya. Balita langsung siap-siap di situ tuh. Apa? Balita, batita. Balita, patita, siap-siap ya. Batita, aduh. Balita, batita, siap-siap. Patita lang. Lit musik ena, enggo? Oh, andiko jilena. Banci bandu musikna. Oh, oleh. Pakai musik tah, pakai. Oh, lit ka sora sada sora duana. Kitik saja ban musikna, nak. La erbegi si rende. Oh. Menyala ka Saitun ini suara dua telu empat suarana. Mantap juga ya. Enggo pakai musik? Musik. Oh, andiko jilena Saitun, tepuk tangan yang meriah. Ya, anak-anak Permata, petugas catat, tolong ku area jemaat. Atau ada yang ingin memberikan apresiasi kepada Saitun melalui Bapa Ota Sembiring, 1 juta. 1 juta. Ya, ya. Adina apai anak-anakta mentas deherndu banci langsung kari pe katakenndu bana ya, lebuhndu ya. Abang Bapa Isna, 500 ribu. 500 ribu. Bapa Isna Tarigan dari Narogong. Mari sibuat baginta, Moria kerina, Nak Permata, Mamre. Asa kinilitenta sitik-sitik sibereken, asa keriahen ukur. Ya, apai nari kita tolong ke sini, nak, kulaporkan yang mau catatkan. Bapa Pina Ginting, Rawalumbu 1, 200 ribu. 200 ribu. Bapak Hans Purba, 150 ribu. 150 ribu. Bapak Tania Ginting, 100 ribu. Bapak Roberto Perangin-angin Narogong, 200 ribu. Mamre Runggun, 200 ribu. Bapak Gefron Tarigan. Oh, Bapak Gefar. Gefron apa Gefar? Gefar. Oh iya, Bapak Gefar Tarigan, Rawalumbu 1. Bapak Joy Sembiring, 500 ribu. Nande Kiona Karo-Karo, 100 ribu. Elsa Manik, 100 ribu. Abang Bapak Anta Ginting, 500 ribu. Berapa, Bang? 300 ribu. Tigan Wi, hah? Tigan Piani, iya, 100 ribu. Enda. Bapak Peron Sembiring, 100 ribu. Saitun enda barang lang. Andiko Ginting, 200 ribu. Lenga ka tentu tahun pagi banci denga ka Saitun enda menghiburta. E maka kesempatan sekalenda ulalah sia-siaken. Lenga tentu tahun pagi kekelengenta Saitun banci denga tampil. Siapa naku? Bapak Ian Surbakti, 100 ribu. Nande Doni Sembiring, 100 ribu. Pegedang-gedang Saitun e tali denga si lenga erbelas tena. Dibata. Oke, tepuk tangan yang meriah untuk Zaitun kita. Puji Tuhan ya, sehat-sehat Zaitun. Zaitun e, me enggo cukup akapndu, ntah lit denga atendu sambung sada lagu nari, tah erbelas ka atendu. Bapak Cesa Tarigan, tiga. 100.000. Ya. Adi Zaitun enggo pensiun. Gimana? Sudah cukup? Ya. Mau cukup, nina. Cukup, ayo. Nande Putra Tarigan, 100.000. Ya. Nande Pini Sinuraya, 100.000. Karo Peron, 100.000. Ribu Gepar atau Nande Anastasia Tarigan. 100.000. 100.000. Catat, nakku, ya. Catat, ya. Catat. Ya, maka man anak balita, tolong siapkenndu man balita, KKR. Batita, patita, ya, jandai. Ya. Jadi, adi sibayangken kapndu tahun pagi, Bapak Doni. Kuakap tahun enda nge panitia segera beraksi. Jadi ntah kari Natal, tah enggo mon kita banci bas GSG enda ndai. Oh, wela. Oh. Jadi sibayangken paling lang kari pondasi arah tiang natapna lebe je enggo banci me kina. Oh, enda ersadalah kerina gegehta, muat bagin kita kerina. Aku tetap ngukurku. Uga pe yakin kita GSG enda uga pe pajek. Tapi adena sekalak ngenca, 10 kalak ngenca, uga pe gegehna, labo banci maju sada gereja. E maka enda man banta kerina, maka dari kita untuk kita. Kita ras-ras kerina muat bagin. Bagi pantun tandai. Oh. Mere alu meriah ukur judulna. Aku kuidah. Kapndu adi besur kerina, pangan pe la kurang, la kurang. Minemen pe la putus-putus, senek pe lalap lit, harusna min. Parkir pe dem. Harusna min da kam hasilna pe sekalian maksimum. Kristo Bangun, 100.000. 100.000. Nande Putra Tarigan, 100.000. Iya. Lenga tutup untuk Saitun ndai ya. Lenga tutup Saitun ndai. Sekali pe enggo datas anak kitik. Oh, berapa Saitun tadi, Saitun? Oh, hitung. Enggo, enggo le, enggo. Ah, enggo e denga. Turang Nunir Bangsa. Pokokna la banna lewat. Adi la kari Bapa Doni, Nande Doni. Adi la kari Bapa Ota, Nande Ota bage. Tenang kam. Enggo, enggo. Ula kin nungkun saja, Bang. Iya, edem kapen. Bagaimana balita, patita, batita? Weh. Sekali sini aja, ya. Erlomba sekali kerina bapane. Menyebutkan. Enggo serangna, serangna panggung nake, la kami banci das deh. Ai. Gia sibuktiken sekali Bapa Doni, enda kam lit kerina bapane me kin. Ue me. Jadi, gua kari reaksi bapa-bapa, adi anakna landek, lang adi nande-nande nca kuidah si landek pertama dada kam nande nca numbang. Enggo. Jadi ja bapana. Oe, kari bapana kari ngom kari belas ya, ya. Anak enda si jenda yang debe ka mencegah kari sangana ka dinas. Oe. Si ndidik sosor nandena, tapi enggo pagi maju anak bapa si anu, anak bapak. Ya, anak bapak. Kuakap sekali enda lanai bage si telu sada, enggo generasina beda. Lapas maka anak mama. Maka enggo cocok be. Aduh, ganteng-ganteng, cantik-cantik semua ini. Reh kam ku bas enda, ula kari la idahndu anakndu sangana landek arah lebe. Oh. Apai kam si ndoh-ndoh Mamre ku bas kam, ula memang kari. Mamre deba kari la kata anak-anak bas piga. Oh, biar kari aku, lanai tanda kari anak enggo beluh landek talang bage ia. Ku bas kam kerina Mamre ya, ikakndu hebat ne deh, anakndu enda. Siap. Anak tenda uga enggo. Oh, belum, belum. Guru-guru sekolah mingguna banci. Batita, balita, patita, ayo naik panggung. Kurang mundur sedikit aku, kurang mundur. Kurang mundur. Mamanya mundur dikit, biar anaknya juga, ya, nggak terlalu rapat kali, oke? Ya. Ya. Puji Tuhan. Ini adalah generasi penerus Ninina pe kuakap enggo senyum kari lalap, cuba kari siperdateken. Generasi penerus telu sada. Nandena, bapana, ninina, bulangna, gua pe senyum kerina. Oi. Banci ka kari teridah, cuman senyum enda da kam harus kaya merbelas me bage. Uwe, da kam. Sama meriah ukur. Iman tanpa perbuatan sama dengan perbuatan, ya, iman sama bage. Oh, la lit perbuatanna. Da kam. Payo nge ribu e pe enggo cis nina ku lebe. Meriah kin ukurna idahna kempuna. Ya, lenga menaken pe nulis si nulis deh. Lo dali, lo dali ya. Tulisi, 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 tulisi. Sebelah dekah e. Oh. Sekali nangki nang mikro apa speaker dia. Jadi man tukang catat dade idahndu ya enggo. idahndu ia enggo senyum-senyum moto anakna, Miss Daheri. Mas Daheri ya. Musik. Tulis, tulis. Bapak Gama 300.000. Bapak Gama 300.000. Ribu Kepar 200.000. 200.000. Tulis, tulis, tulis. Sekolah minggu, ayo, yang punya anak, yang punya anak. Iya, maaf ya, maaf ya. Sora kami jilena bagi rudang si ya, bentang kecihona. Kami sekolah Ahad, sada pe la nggit rubat. Kameramen agak susah ya. Lagi dah kemudi. Kameramen agak susah, agak susah. Kencang merigat, serumah kena rapet, tangis ngandung kel aku, enggo berjut. Ku gereja, teman. Ku gereja. Bapak Gepan Tarigan, 400.000. Teman. Nande Anastasia, 200.000. Gereja, teman. Nande Anastasia, 200.000. Naras Bapak Iman Ginting, 500.000. Kota amin ku gereja, teman. Bapak Orli Sembiring, Depari, 300.000. Catat, catat. Pendeta Elba Baro, 100.000. 100.000. Didatangi ini yang di depan ini. Gereja, teman. Nande Kiona Karo-Karo, 100.000. Ku gereja, teman, ku gereja, teman. Ota amin, ku gereja, teman. Gelanang tang ukur pijet gelah erlayas syukur serbut. Ota amin, ku gereja, tulis, tulis, tulis. Teman. Gelanang tang ukur pijet gelah erlayas syukur serbut. Tulis, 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 tulis. Min ku gereja, teman. Ayo, adik-adik. Ada. Tuh. Oke. Tangan di atas. Wuh. Tanduknya mana, adik-adik? Bapak Adriel Barus 100.000. Putar kanan. Bapak Adriel Barus 100.000. Putar kanan, adik-adik. Inting Tania 100.000 tadi. Ini siapa lagi yang belum ini? Putar kiri. Putar ke atas. Ayo. Bapak Louis Tarigan, 200.000 lawan rumput. Bapak Widen Ginting, 200. Ayo, mana tangannya? Tangannya di atas, adik-adik. Iya. Tangan di atas. Angkat tangannya. Mana lagi, mana lagi? Angkat. Yang sayang anak, sayang anak. Jongkok. Sayang cucu. Jongkok pelan-pelan. Bapak Reza Tampubolon, 300.000. Iya, berdiri. Naik. Ah, gempu, gempu. Terus, terus, terus. Terus, ya, terus, ya, terus, ya. Tangannya digoyang. Ada gempu, ada gempu. Kakinya diangkat. Yang sayang cucu, yang sayang cucu. Hei, kameramen, jongkok, kameramen. Kamera ke belakang, kamera ke belakang. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Mana, mana, mana? Nggak ada. Mantap lagi. Yang sayang anak, yang sayang cucu. Senyumnya mana? Ande Alexa Tarigan, 100.000. 100.000. Ande 200.000. Yang saya tujuh, yang saya mana? Yang saya kanan, kiri, kanan. Ya, senyumnya mana? Siap, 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 siap. Tangan di atas. Nande Kelvin Ginting, 100.000. 100.000. Tunggu dulu, tunggu dulu. Bapak Melvin Sinuraya, 200.000. Nande Dia Sembiring, 200. Nande Devananta, 200. Bapak Karisa Ginting, 200.000. Mana tukang catat, nak? Mau naik lagi satu orang. Ya, tunggu dulu, tunggu dulu ya. Tunggu ya. Bapak Ota Sembiring, 1 juta. Bapak Orli, 300.000. Rika Tarigan, 100.000. Karo Peron, 200.000. Bapak Kenta Limbeng, 200.000. Iti Mikael ada nggak, Iti Mikael? Tadi ada cucunya soalnya. Berapa? 200. Iti Mikael, mana yang bukan catat aku? Iti Mikael. Ya. Ayolah, Iti Mikael, ada cucu Iti tadi di atas soalnya. Nande Melin Singarimbun, 100.000. 100.000, iya. Nande Kenjo, 100.000. Nande Kenjo, 100.000. 100.000. Nande Dias, 200.000. 200.000. Nande Kelvin Ginting, 100.000. 100.000. Bapak Melvin Sinuraya, 200.000. 200.000. Nande Devananta, 200.000. 200.000. Yang sayang anak, yang sayang cucu. Ya. Ayo, ayo, Kak, ayo, Kak. Bapak Gisel Ginting, 200.000. Bapak Zelin Sembiring, 100.000. Nande Ian Surbakti, 100.000. Ya. Tepuk tangan untuk Batita Balita. Oh, kue ulang tahun dah, bereken man anak Batita. Oh, kue ulang tahun dah, bereken man Balita. Rende. Bujur, buat anak-anak kami semua kempu, ampas kam kerina galang, pintar-pintar, penerus gereja. Lanjut pujian, pujian, tarian, tarian. Jadi kayak di sini, dalam dua, dalam dua. Oh, dalam kedua. Oke, dalam kedua ya. Iya. Ya, mari kam, kam. Jadi, ini barang lanai bos bunga bue ya. Lanai, lanai. Bunga bue. Kayak bahan kertas. Ini lebih barang kertas. Oh, ini lebih ya. Lit dia bakar perlu ya. Koper, koper. Oh, untuk ini, Nina. Untuk. Oh. Kayak modal Nina. Oh, wait. Sekai? Ya. 600. Buka harga koper. Koper size 20. Ada kunci otomatis. Roda empat. Sada ka kal ngenca deh. Sada ngenca. Dan dua. Anti karat. Adi berkat kam ras Nande Dodi, kuda, si dua kali. Bapak Melvin. Tiga. 700. 1 juta. Bapak Melvin 1 juta. Dasar 1 juta. 1 juta, Bapak Melvin. 1 juta. Hah? Satu, dua. Dua, koper ndai. Ginting. Oh. Rawalumbu sada. 1.200.000. 1.200.000, gak bakal lebih. 1.500.000. Bapak Melvin, 1.500.000. Memang ada Bapak Melvin, luar Rawalumbu, tertarik ya? Bagaimana? Oh, ya. Warnanya ada, iya, di luar Rawalumbu. Ada oren-oren terangnya. Menyala ya, menyala, ini menyala, ini superlekna. Singapura katanya. Oh, ke Singapura dia. Satu, dua. Sabar, sabar, sabar. Oh, ya. Enggak. 1.600.000. 1.600.000. Sada, dua. Uga ya, Bapak Melvin? 1.600.000. Satu, dua. Dua setengah. Satu, dua. Dua setengah. Dua setengah, satu, dua setengah, dua, dua setengah, tiga, tiga kali. 1.600.000 untuk Nande Pina Ginting. Tak kari naruhken piring ku Medan. Kenapa? Oh, piring, piring. Oh, ralat. Piring Pina. Tepuk tangan, Saitun luar biasa, masih bisa memberi kepada Tuhan. 1.600.000. Ya, luar biasa, panjang umur piring, memasuki usia yang ke-92 tahun. Piring ini adalah sosok yang harus kita tiru ya, rajin berdoa, semangat terus mengikuti kegiatan pelayanan. Berikutnya, ya, berdiri sudahnya. Ini loh. Matras, matras. Matras lipat buat keluarga baru juga cocok ini. Siapa yang sering apa, camping ya? Boleh juga ini camping. Ya. Buat jaga di rumah sakit. Oh, di camping banci. Ya. Santai-santai sambil nonton TV. 500.000. Si biasa, si biasa darat dulu. Oh. Tahu bas mobil, be? Oh, maksudnya darat camping, me, kinala, oh, udah kita kinala ke rumah. Bas teras. Kalau ada tamu, ada tamu bisa juga. Oh, ada tamu. 600.000, Bapak Melvin Sinuraya. 600.000. Oke. Satu. Satu, dua. Nggak nyesal. Satu, dua, tiga. Tiga. Cepat aja, cepat. Mana yang itu? Ada kai? Selimut. Selimut, bed cover. Blanket, ya. Satu, eh? Buka kali. Oh, pendeta. Oh, Mei. Dan tanggal je, Mei. 400.000. 400.000. Ini halus sekali, lembut. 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 Ya, buat selimut untuk selembut hatiku lagi. Sendiri, apa ini, satu orang. Sekai, Kak, beli selimut puna. Ya, 400.000. 400.000. 400.000. Anta pe banci babani. 500. Oh, 500. Bayang, satu. Bayang. 500. Satu. Halus, halus. Halus. Dua. Lembut. Satu, dua, tiga. Tiga. Ya, bayang. Aura. Selamat memakai selimut yang lembut sekali, ya. Ya. Joshua bage selalu terbagi, ngantakam. Makasih komplit panitia. Beda, seri barangnya, tapi beda corak. Oh, beda motif. Corak. Ya. Oh, ya. Halus. Halus. 400.000. 400.000. 400.000, halus. Ya, Pai Moria. 500. 500, Nora Nandeana. 500. 500, satu. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu lagi. Ya, ini double ya. Sekali. 800. 800. Ini double. Double. Double, si nomor sada me. Oh iya. Nomor sada. Nomor sada tenang dulu. Nomor sada. Jadi ini back cover set. Belakang, belakang, belakang. Yang mana? Yang ini ya? Iya. Ya, ini 1 juta. Oke, karena ini dua bantal guling, dua bantal kepala. 1 juta 100. Oh. Bisa. Eda Nande Putra 1,2. Satu tiga. Satu tiga, ya. Satu tiga. Satu empat. Satu empat. Yang tahu kualitas barang, satu empat. Ini barang bagus, ya. Yang tahu kualitas barang. Oh, oleh karena kune-kune bagi pune. Segar mas cukur mindai ate. Bagus kualitasnya. Satu, oh, benar buka. Ini buka nih. Oh. Bagi itu kan sekitar 1 juta. Lah, sudah ada nggak ini? Harus buka, saya akan membeli kunci dalam kan berbeda kan. Terbuka ya. Iya, iya, iya. Ada kan klip di situ atau pisau? Lah, KJ, sedikit masih. Oh, ya, suruh jangan sini, udah sekali nasi kejang nandai. Satu empat. Oleh karena sempat dekat-dekat tambahi kakak mulih ya. Iya kan? Iya kan, sudah kemampuannya kan nambah jadi 2 juta. Warnana pe kap lu, sana, apa? Oh, boleh. Ui, tolong nak kau dah. Sekali masuk ke sana dia mati. Baru murah 1,4 nih, nah. Enda bagi spray bas hotel, tapi ih. Adi bas hotel Marriott kita bener. Biasanya bagena. Bagena, pas. Mesti katakan ada perlu bertambah, nanti kalau malam. Kita bas Marriott bener, kelas lagi ya semuanya. Kata Mama Putra 1,5. Satu setengah ya dan Ade Putra. Oh, 1.500.000. Ade Joy. 1,6. Satu enam. Moria. 1,6, satu. Satu berapa? Oh, Mama Tiano, dan Ade Cristiano. Weh, ada kam ndai mau kata pada itu orang sungguh-sungguh ni. Pokoknya belas ya. Lu bagi terus terus, nah. 1,6, satu. Jangan dah kurang. Dah ngosor ya ngenen spray dah, sada set. Kok tahu warna de Joyce, enam. Kape bagi si Rindu akan. Oh, 2 juta, Nina. 2 juta pas. 2 juta. 2 juta. 2,1. Di sebelah. 2,1. Isi 2,1. Gue memin nake. 12 kali sini aku enak ri. Oh, gue sini. Tambahi geruk. 2,1, satu. 2,5 makanan de Joy. Satu, 2,1. Ya, Bapak. Aku udah bang ngomong sana kayak gini. Kata ketua panitia, kalau berangkas pun kuliah nih, Bang. Dia tinggal ingat, kan? Bukan itu, minta maaf. Oh, boleh. Dah ini kita mau minta maaf. Kepentingan pribadi, kalau pas. Biar Bapak Joy. Uga. Kepentingan bersama, Bapak Joy. Uga, dia kan. Sura-sura, oh. Juru lelang 2,5 lagi. 2,5 lagi, Nina. Hah? Bungkus. 2,5. 2,5. Dua, di mana? 2,5. Satu, dua, dua, telu. Telu. Ya. 2,5. Weh, kata lu, weh. Ini sudah, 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 weh. Udah lah, kena ngelipat, sa. Oh, ya. Oleh kerana banci masuk arah darah dah, kiam-kiam. Enda spray saja ukuranna adalah Merekna sama ya. Ini ukurannya, oh, spray satu set. Ukurannya juga adalah yang nomor 1, 180. Karena la lit bed coverna. Bage saja, ya. Jadi, sarung bantal ras sarung guling. Nah, buka harga. Baik. 500.000. 500.000, Jang. Ih, jadi man cucin, wajib pakai langsung 500. Hah? Hah? Uga mamanta. 500. Selembutna kari tukur sekali nari. Jadi kam dame emang ada berhasil. Jadi enda lebe. Bed cover, lit karetna. Enda, Nande Putra. Dalam nges-nges. Lit karetna, lit karetna. Iya. Oh. Layak karet dusun geser-geser, lit karetna. Mereknya juga sama, cuma nggak ada bed covernya aja. Ya. 500.000. Ya, 600 enda Nande Putra. Enda Nande Putra, 600.000. 600. Satu, dua, tiga. Tiga. Enda Nande Putra. Asal beli seratus, nah, udah dari. Kan cuci ukurna. E maka, ku beras kita lebe ya. Jadi beras enda. Anda beras kan. Satu. Bagi-bagi saja. Jadi beras enda, enda luah hasil kantin gereja. Hei. Lit 10 karung. Iya, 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 iya. Kantin gereja bahkan 10 karung. Kantin dari kita untuk kita. Bukan. Enda beras enda, beras nomor sada, pesan langsung man Bapa Maria. Jadi, la kam kecewa rasana. Ya, maka sura-sura kami perban 10 ngenca enda, siban rega beras enda 300.000, 10 kilo, uga siakap. 10 kalak nca? 300.000. Aku sada, Bapak. Kam sada. Dua. Dua. Telu. Sada, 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 udah isi dua. Ya. Bu Keri pe. Ini kakak ini dulu. Tiga, empat. Bu Keri. Ini di belakang, sada, dua, telu, empat, ya, lima. Angkat tangan ini udah empat posisi sini. Ya. Bu Keri ya. Ah, abang kami bawa tas piring satu. Ya, udah satu. Satu aja. Ya, satu aja, ya. Ya. Oh, bapak tawan sada nina, bikin nama Muklis. Muklis ya, apa? Turun beri dengan, Pak. Ah, sebagai kau. Sebelah sini tadi, Nakku. Itu. Untuk Joy. 10. Beras 1 karung 300.000. Kira. Nande Deni mani, Nakku, Nande Deni. Kira lebih, lo kira lebih, beras. Arsa, kena Deni mani satu, Nak. Ini satu, satu. Terus ini. Apa ini tadi? Apa Joy, apa Joy? Ya, ini kari. Yang apa ini? Itu yang sebelah pendeta, yang sebelah pendeta. Ini, ini, ini. Arsa, enggo? Oh ya, enggo ya. Bapak Cesa, Bapak Cesa. Epan, Epan. Siapa nari kam ndai? Mukri. Bapak Kiau nanda lenga. Yang Bapak Ota belum karo-karo kasih. Ini, ya sini, udah, sini. Ini satu, kasih Muklis. Ini Bapak apa ini? Bere kami Haga satu. Bapak Ota, Haga satu berikan. Dan nande benta dia satu. Coba, oh, apa isi lenga kam dat beras? Iya, iya. Nakku, apa ini kam kemana ini, Ersa? Arsa? Oke, Bapak Kecita. Nakku, itu Nora nande Eban satu. Ya, sama ini pun bisa satu lagi nih. Kam satu, ya, babandu ya. Catat aku, Amri. Enda, apa nari kam si lenga? Ah, nande Deni ndai lenga ka berekenndu, nakku. Lit denga si lenga kubagin. Bereken Marcel, apa ini? Marcel Tajoy. Enda. Ya. Enggo, enggo kerina. Ah, apa nari kam si beras si 10 kilo ndai? Ah, ke Mama Nia, ah, lenga. Oh. Oh. Ah, Mama Nia, pojok kanan, kanan. Arsa kanan, paling kanan ini, dekat ini, tiang. Paling kanan, iya. Agak ke belakang sedikit lagi. Itu, itu, catat ya. Enggo, e maka lit denga ka beras. Ya, 5 kilo, angkat. Ena beras kayena. Plastikna pe kudah bagi binaga. Ya. Enda 5 kilo. Apai kam ndai si lenga dat beras, enda 150.000. Premium ka ena, kelalah salah ai. Ah? E maka enda piga kilo enda? 10 kilo. Oh, iya. Enda pe si enda ya. Kai kam si 10 kilo ndai? Si lenga. Si beras 10 kilo si lenga. Bunga, Nora Nande Bunga, Nora Emeritus. Catat aku ke Nora Nande Bunga. Enda si 5 kilo. 5 kilo. 200 saja atau 150? 150. 150. 5 kilo. La lit. La lit. Nande Ian. Nande Ian. Oke. Bekeri? Oh. Oh, kari kaya. Eh, ka beras ke sada nari deh. Oh, enda kepe sada nari. Oh, lit denga si 10 kilo ndai sada nari. Apai kam si merhat denga si 10 kilo? Oh ya, nande, ah? Enda 20 kilo. Oh, 20 kilo. Itu 10 kilo, itu kayaknya lebih itu 10 kilo. Lebih. Sepertinya ya. 250, 300 sudah ya. Sedih saja. Tapi bas nela kai. Enda, kuakap enda lebih nge 10 kilo nake. Apai bomen sada, piga kilo enda berasndu? Piga kilo enda isina? Hah? 20 liter. Ah, oh, jadi 20 liter. Memang sekitar 10, 20 liter berapa ya? 15 kilo ya. Bisa. Enda 450 ya, Anta. Karena ini apa? Hampir 20 kilo. Lah, ya, oke, mantap. Mereka menanti Anta. Beras yang tadi semua harganya 300.000 ya, buat tukang catat. Yang ini adalah 450 karena beratnya lebih banyak. Ini ke Mama Anta. Iya. Yang mana itu 300? Ini 5 kilo ini, 5 Anak KKR sudah siap? Nggak ada, belum ada. Belum ada, kari kaya. Anak-anak enggo siap. Ini yang 5 kilo. Ya udah, buat Nande Ota. Ya. Dicatat itu ya. Yang 5 kilo. Nande Ota 5 kilo, Enggo. 150. Ya. Ya, selanjutnya. Ya, KKR. Tarian KKR. Masih ada. Semua yang Ya, kita saksikan sama-sama tarian anak KKR Sendah Kerja Rani. Ya. Saya. Man bandu anak-anak kami, ayo silakan. Ah, enda pe balikang enda, enda anak kai enda, anak remaja ntah anak apa ini? Remaja. Remaja. Oke, anak remaja. Ya, mari pertapan. Bayangken dumin ni maya pang manggung kelak enda anak-anak te. Tudungna ras bulangna muka 16 e. Hei. Tampilken nanti nasa keleman mantep kerina untuk memuji Tuhan. Cristiano, ini berapa lama udah latihan? Ini Bibi nih. Ya. Aku itu kayak ganti gitu. Jadi itu awalnya kan joget, terus diganti sama aku. Kalau mereka, aku baru berapa ya? Kayaknya 2 minggu, Bi. Tapi kalau mereka lebih lama. Lebih lama, oke. Senang, Bi. Senang katanya loh, Cristiano. Tepuk tangan. Anak-anak Tepuk tangan. Senang sekali untuk Landek Karo. Pakaian begini nggak senang nggak kalian seperti ini? Senang. Senang, senang. Bangga ya jadi Karo ya. Berarti nanti istrinya tetap harus ambil orang Karo. Pacarnya cari Tangkas orang Karo. Mereka. Mantap, mantap. Ayo buat semua kalau ya. Bisa lagi langsung impal. Kam impalndu beru apa? Sitepu. Iya, Sitepu. Iya, tahu loh, hebat. Beru Sitepu impalnya Cristiano katanya. Iya, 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 iya. Musik. Yeha. Semangat. 300.000, Bapak Kristin Ginting. Apresiasi man anak-anak tampil menghibur kita, melestarikan budaya Karo. Asia-sia anak gereja budaya Karo memang terwarisina. Jadi pagi adi anak tenda Pablo Selambar, lanai kita mela. Sangko beluh ia landek. Iya, raja ia. Kami la kai kita la beluh anak ta landek, lanai kita kan ate bapana. Kai maka la jari anakndu maka mela kai, enda kan bocah gua. Oh, beluh. Oh, beluh. Oh, sika. Bicara kin tahu pagi Kristiano. Isi di mana? Bicara kin tahu pagi Kristiano, mau banci jago. Kok beluh ya lah. Oh, hebat. Ya, hebat ini, hebat. Tangannya bervideo. Ya, ini ada tangannya video langsung. Denny Manik 200.000. 200.000. Angels Manik 100.000. Ayo, keliling anak-anak. Iya, ayo semangat. Nande Maria Purba 100.000. Nora Nande Kristiano 500.000. 500.000. Nande Kristiano 500.000. 500.000. Ya. Mana lagi? Ya. Mana Kang Edo? Apa yang kita tunggu? Nande Biring cantik juga yang nari di depan. Nande Biring cantik, mana ini? Nande Biring cantik. Nande Joy Depari, 500.000. 500.000. Tunggu di bawah, tunggu di bawah, tunggu. Oh, belum, belum, belum kusur. Ya. Nande Fiona Sitepu, 100.000. Tambah denga. Oh. Tambah denga. Soalna sangana kerina moto-moto, siapa lagi? 14. Lit denga. Nah. Elsa Manik, 100.000. Siapa lagi? Nande Nopri, 300.000. Nande Nopri Tarigan aku. Oh, ya, 300.000. Ya. Lah, lit. Nini, nini, langa. Lalu dah kempuna datas. Enggo, enggo ndai. WA kena. Oh. Ya, adi bage bujur man bandu anak kami. Sekali lagi. Hah? Oh, apa, apa, apa? Siapa? Ya. Oh, gua ya. Mari, mari kita berikan tepuk tangan. Tepuk tangan yang meriah. Kita bangga dengan anak-anak remaja. Kita. Masa ia remaja pe enggo beluh ia nari Karo. Enda luar biasa ya. Melestarikan budaya Karo. Kita sebagai orang tua tentunya ngatakan bujur melala man tim pelatih. Luar biasa ya. Guru KKR. Luar biasa. Koordinator Nora Nande Putri Sinulingga. Oi, nanti orang udah lupa, MC lo bedak. Juru lelang belum bedak. Ya, ini pegawai, pengantin ini juga jangan lupa. Iyalah. Oh. Dia harusnya setiap kali kasih dia dapat. Iya, dia. Gitu loh. Dia dengar sendiri tadi ini. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk anak-anak remaja kita ya. Generasi penerus GBKP, khususnya generasi penerus Sitinusada. Oke, dan sikap Putro. Lanjut, terima kasih. Anak-anak kami, semangat. Budaya Karo, tetap tingkatkan juga kelihaiannya dalam budaya Karo. Ya, siap-siap. Sekolah minggu, masih sekolah minggu? Masih. Lanjut, udah cepat. Kami sekolah minggu, mana? Kami sekolah minggu. Members, members. Untuk tim apa ini? Oh. Peralatan kayaknya ada gelas-gelas yang ada di panggung, barangkali yang dikasih. Tarian Members, Members. Ya, ini main bas-bas ya. Oke. Siap? Oke, siap. Musik. Ya, senyum yang manis. Paten, paten, paten. Mantap, anak KKR Silusada. Mana mamanya, mana bapaknya ini? Pendeta 200.000. Pendeta Elba Barus 200.000. Nora Nade Bentarikan 100.000. Bapa Resya Tampubolon, 200.000. Karo Peron 200.000. Yo. Jangan marah. Tetap setia pada pasangan. Bapa Resya Tampubolon, 200.000. Macam mana Bapak Angel? Nande Angel, 200.000. 1 juta isen. 100.000. 100.000, iya. Ya. Mana lagi? Iya. Tidak dapat, tidak sabar. Di atas panggung sawer terus. Masih ada, masih ada. Mana? Ntah lit tena si poto, sekali poto 100.000. Ini. Bapak Gepard Tarigan, 100.000. Bapak Kenjo Barus, 100.000. Wah, nanti semakin rajin semua ya, iya, banyak dapat sumbangan. Ola lebe suruh-nusur sangana yang ngira sen. Nande Peron Sembiring, 200.000. Nande Nemar Purba, 100.000. Audi Sembiring, 50.000. Iya. Sudah? Udah dihitung? Guru KKR. Ya. Tepuk tangan untuk anak KKR kita. Terima kasih. Bapak Emi. Bapak mana, Bapak Emi? Coba diatur dulu. Bapak Cena Ginting, 200.000. Silih kami Bapak Cena Ginting, ketua PJJ, pengurus PJJ Narogong. Oh iya, ketua lewat sini ya. Narogong 1, ya. Lit denga? Lit denga? Ula kari menyesal. Menyesal gua ka maksudndu? Setahun si reh ka maka kita kerja rani. Menyesal gua maksudndu? Kubeken min ndai tena bage. Oh. Oh, lang ula ka nyesal. Sage enggo nyesal i rumah, tahun pagi ka maka reh kerja rani. Enggo ka kalak ukur galangna. Oh, la ka tentu yang nggit landak mah. Landak yang nggit landak si bage. Are anakku dari sini pulangnya biar minum, biar dapat kue dari sini. Enggo, enggo, enggo. Enggo lit, enggo lit. Oh, di sana ada duit. Iya. Setelah dari sana berarti masih ada ya. Ke dapur ya. Masih ada ya. Oke. Iya. Jangan kasih mamanya ya, masukin celengan. Masukin celengan, jangan kasih mamanya. Ya, kita teruskan sada tari. Kalau bapaknya boleh. KKR lari ya. Siap-siap man guru KKR. Iya. Sue-sue. Enggo ndaina. Sue-sue. Iya. Permata, tarian Permata gundari. Permata. Gundari Permata landek. Permata, Permata, ya. Permata runggun si telu sada. Gundari gendang Permata si telu sada. Adina Permata enda landek, kuinget ka masa nai Tiga Binanga, guru-guru aron ni. Gua ka kin bandu ka. Hah? Bage ka sue-sue lit kin? Hah? Ndai enggo nina ndai. Ngembas-embas ndai Bapak Doni. Kuakap ya, Bapak Doni. Sue-sue, sue-sue. Lenga bereken nina mena, jadi sue-sue ya, sue-sue ya. Ya. Sue-sue. Anak remaja, Bu Guru? Remaja. Sue-sue. Oh, remaja campur ras permata. Habis ini Permata siap-siap ya. Udah cari pasangannya masing-masing itu kan, ya. Ya. Nggak ada jurus-jurus kalau kalian lari. Kalau kalian lari kan nggak ada jurus-jurus, jangan takut. Nah, tapi untuk zaman itu nanti. Ya, inilah anak-anak kita. Sue-sue. Man kam sesi konsumsi ula putus-putus. Orati kami-kami jemaat. Ya, minuman panas, minuman dingin, pangan. Makana semangat dia menyebut angka. Kita kai yang kurang minum, kurang Roberto. Kai kurang minum. Susu lit. Jadi, semangat, semangat. Aku bayangkan dalam bandrek. Iya. Gambelannya tetap darah-darah gereja nana. Buktinya barenda, guru KKR. Embe, dekah ita cekri nausur si tahanan. Gundari lanai kita rumah PJJ, cuma ini kan kenyataan. Jadi jadi dapat di GSG, jadi kami tetap mulih-mulih. Kayak kan sasi kita runggu, ikut si terus ada kita mis, bage pagi. Jadi kita tunduh. Mari silinda, makana mimpi kita ini terrealisasi. Ya, palu pegual. Lengkap. Cantik, cantik, ganteng, ganteng anak-anak kerina. Puji Tuhan, anak-anak si telu sada. Hebat, hebat. Berbudaya Karo. Ya kan, Bapak? Bastiano Tarigan 200.000. Ya. Bapak Jusi Tarigan 200.000. Bapak Edin Tarigan 200.000. Bapak Edin Tarigan 200.000. Silih kami Bapak Cina Ginting 200.000. Bapak Angel Rangin-angin 200.000. Bapak Kecita Sitepu Diaken 100.000. Nande Pindo Sembiring 300.000. Bapak Repina Sembiring 200.000. Ya, siapa lagi? Nora Nande Erik Tarigan, 300.000. Iya. Mana tiga-tiga? Nora Nande Ian, turang kami 200.000. Karo Peron 200.000. Karo Peron Sembiring. Guru Karo 200.000. Nora Nande Eber Tarigan 100.000. Iya. Bapak Peron Sembiring 200.000. Bapak Putri Siregar 100.000. Bapak Prian Bangun 200.000. Tadi udah kubacain. Iya. Turang, ketemu kita nake. Rap, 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 rap. Iya. Ada lagi? Nande Ota Sembiring 200.000. Ketua panitia silih kami, Bapak Anta Ginting, 200.000. 2 juta. Ya, gocekan sehutai. Kuce-kuce hutai. Ade. Bapak Pidot, Bapak Pidot. Bapak Pidot masih ada nggak? Ada baru kirim. Edwin Tarigan 200.000. Admundo Sembiring 100.000. Anak muda. Iya. Bagian macam di TV-TV. Bapak Christian Ginting, 200.000. Iya. Ganteng-ganteng dan cantik-cantik. Anak-anak ta. Bujur. Enda Grup Marta, uga enda la nyebut Grup Marta. Ah, terima kasih. Lupa kena nyebut, kenapa kan terus ya? Ai, kalau kena pelatihan cukup bagus, habis kasih kak nangkapuna. Terima kasih ya. Oh. Aduh, jangan macam-macam, ada abangku di situ. Ah, ini sih, oh, Pak Sembiring. Ah, iya. Ketua Birang dan Tiang Buyung yang berang dia. Ah. Sudah bisa pintar menarik karonya. Oh. Gila kan sini ku pergi bonena, Bang. Lu keri lupa kau. Ku pergi bona lupa kau. Ya. Ini yang kita si 12. Go. Ya, ada yang menyesal. Oh, di bagian jika bujur. Bujur. Ai, ini kacah kape kalau dengan kalak-kalak ini. Oh, diam-diam, nah. Dia kena orang kening kena, maka kalak mesra, ya. Kalian adalah penerus. Iya, lihat pecah karena berlomba-lomba berikan sih, coba kita, ya. Puji Tuhan, berkat Tuhan, ya. Jadi dulu. Tapi kalian ini Apa? Oh, iya. Itu belum dosa. Pak Doni, ada yang juru lelang mereka kan udah si kami. Hah? Ada aku kan habis kulkas, panitia SD. Asal mereka. Oh, ini kita kulkas juru lelang. Ulah. Oh. Kita bilang, oh. Sayangnya tidak dikasih, kan? Lah, itulah, Kak, itulah. Kan ngerami sekali kita, Kak. Ya. Masih ada? Bisa. Siap-siap permata, ya. Nande Kalvin Ginting, 100.000. Permata, Permata, ayo. Sekarang bangun Permata. Permata. Ayo, Permata. Gasken, Permata, gasken. Cepat. Permata apa penutup nanti? Nanti. Mana ini Permata? Sekarang apa? Terus terang aja, sekarang apa nanti? Bumi Dakari siap-siap man bandu sektor Bojong Menteng 2. Bobi mana, Bobi, Bobi? Bobi sekarang? Ketua Permata. Bob, gimana? Ini pasukannya nanya ini. Oh, gundari nina, gundari nina, ayo, ayo, cepat, cepat. Ini udah jam 3, acaranya baru separuh. Apa? Hei, Bobi, ditanya, mau Permata sekarang apa nanti? Oh, sekarang. Ya, jadi wakil dalam daftar menilai sini dulu, weh. Yang nyanyi siapa? Lagunya apa? Kristo. Ayo, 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 ayo. Cepat, cepat. Iya, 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 ayo, naik cepat, ayo. Lewat sini, lewat sini, lewat sini. Ya, kalau Permata belum siap, lanjut ke yang berikutnya. Udah. Ayo, Bapak. Permata, perkempuna perwakilan Landa. Landa ia ras impalna, ola ras turangna. Anak-anak Permata pe terkenndu. Kai laguna? Anak-anak remaja pun nggak apa-apa yang ceweknya kalau kurang, ayo. Udah ada pasangannya masing-masing ya, soalnya teman ini kan, saling kenal kan. Bage kampung, bage kampung. Ayo, cari pasangannya masing-masing, jangan ngumpul-ngumpul kayak gitu. Bobi mana, Bobi? Aturkan Permatanya, Bobi. Ayo, ayo, waktunya ini, waktu, waktu. Udah? Mana guna? Udah ada pasangannya masing-masing, kan? Siapa dengan siapa, Landa? Ai, jadi memori ada tuh mungkin yang minta kayak. La kudah rata denga. Lit deba la kali pasangan Landa. Lit deba nungku arah pulung garda. Eh, lagi nali ndai. Nali ndai, weh. Ayo, ketentuannya tidak boleh nari sama tulangnya, ya. Iya. Ya, harus sama impalnya. Impal itu adalah beru mamaknya, atau bere-bere bapaknya, atau tulangnya bere-bere apa, itu. Yang pasti jangan semarga. Begini. Harus ini negara. Yang tidak cukup berpasangan dengan laki-laki, dan perempuan dengan perempuan. Ayo, lagi pasangan deh, Arsa dengan Arsa. Oh, kan, Olan, Olan, Olan. Ayo, yang masih Permata naik, kecuali yang Kristo, Kristo. Mamre. Olan pilih kali pasangan nah, Olan. Ya, ayo, Kristo. Ini Koko kenapa tidak naik juga? Kalau Rai tidak boleh lagi ya sama Amri. Grupnya bukan ini. Oi. Kalau kurang cowoknya Pak Muklis ya, Pak Muklis. Lah, kok siap deh, Bang. Siap, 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 siap. Siap. Joy, ayo, Joy naik, Joy. Ayo, Joy. Kalau begitu mungkin, bagaimana ini ya? Ganti posisi kok, ganti. Lang, lang, bikin saja goyang. Musik. La banci bage landek. Lang, ratup sendiri kari ia. Deba kari mundur ku belakang jenda, deba ku depan bage. Atau bagi dua, satu arah, belakang-belakang. Weh, maksudku arah jah sada panggung, Weh, weh. Sada panggung. Bagi anak sekolah minggu ndai. Ya. Diatur. Audi misalnya ngadap ke sini nih, nanti pasangannya ngadap ke jalan sana. Nah, ini sini, ke sini. Udah. Enggak. Enggo lit pasangan kerina. Kalian lit pasangan nih. Enggo ya, banci ya? Aturndu ya. Model T, ban, model T, arah T. Are lurus. Enggo ya, raja kira-kira sini, menang dekat waktu. Enggo lit pasangan kerina. Ini mana pasangannya? Kam lagi ke pasangan dua. Mana lagi permata cewek? Oh, geser kanan lebih, geser kanan lebih, geser kanan lebih, geser, geser, geser. Udah, yang cewek udah ke sana, ngadap ke sini. Cowoknya ke sini, yang ini tetap begini. Coba, di sana baris cewek, baris cewek. Oh, iya, iya. Baris cewek di situ, baris cewek di situ. Baris ngadap ke sini. Ngadap ke sana. Satu baris lah, masa dobel? Satu baris, jangan dobel, jangan dobel. Ini tetap begini. Kampung Dasar nari pinjamkenna. Bage ka anina Tarigan Melias. Ya, muat kan? Gak. Apa si dengan pasanganna? Koko, sini lagi, Koko, Koko. Sini, sini. Kampuh sada nari, kampuh. Enggo, palu penggual. Eh, salah. Siapa yang nyanyi? Kai laguna? Siapa yang nyanyi? Sarungku udah dipinjam. Siapa yang nyanyi? Tunjuk tangan. Kampuh, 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 kampuh. Koko, ini Koko. Kau yang nyanyi, Bob? Siapa? Olan. Pakai, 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 kan sekali pakai. Ana yang nyanyi? Lagu apa, Na? Man banta orang tua. Terus siapa nyanyi? Ngapain kalian naik kalau nggak nyanyi? Siperdateken. Terus saja mulih ya. Arus ku lebe kam ngaturkenca ya. Enggak, ban laguna. Adi la arus kam. Siapa si rende? Lagunya apa? Masing-masing. Dua aja si rende, dua aja si rende ya. Sada pe mesera buatsa. Lang, dua saja ya. Ise. Patah-patah langsung cepat. Permata aja, Permata nyanyi, Permata. Udah, Na, ayo, Na, ah. Bodrek. Suara cewek, bodrek, bodrek. Terus siapa yang nyanyi? Masa aku yang nyanyi, aku bukan Permata. Alandro, Alandro yang nyanyi. Ban laguna Kitab Ende-enden nomor 20 ya. Kitab Ende-enden. Lang Kitab Ende-enden nomor 3. Apa lagumu, Lan? Terus ngapain kalian naik? Adi lo rende. Ini Permata nggak ada persiapan sesungguhnya ya. Malu-maluin. Padahal adik-adiknya itu udah latihan 2 minggu, sebulan. Kai laguna? Lit si rende ya. Bintang tamu suruh rende, man nena, siapkan 50.000 sekalak ya. Ayo, Mona Lisa, naik Mona Lisa. Nggak ada yang nyanyi nih. Bobi, Bobi ya, ketua Permata terpaksa ini ambil alih. Arsa rende, Arsa, Arsa, Arsa. Lagu apa? Ada. Lagunya apa, Sa? Arsa yang rende. Lagunya apa, Sa? Hah? Uish, mantap. Laguna Pemegang Tahta. Oleh Arsa Ginting. Langsung lagu kedua, ise. Palu gendang dupang gual. Kai nde judulna? Pemegang Tahta. Dilaki si rende. Sembiring pemegang tahta. Turun Mantap. Embung embang mesawa, enggo kubentasi, mbarenda nandangi kene. Sinulingga. Nande Putri Sinulingga, 100.000. Nora Nande Ben Tarigan, 100.000. Pina Ginting 100, Ana Andret Ginting 100. Ayo, keri baterena, nak. Tes, tes. Cek, cek, cek. Nande Tarigan 100.000. Tiga. Semangat terus, asa. Mantap, mantap. Andi Tarigan 100.000, round nomor 1. Sini kami Bapa Anta Ginting 1 juta. Ya. Permata. Oh, kari keringkar ya. Ya, untuk Permata gimana? Udah selesai? Ayolah kami foto. Permata foto dulu. Ya, gundari paksana jadwal jenda Pujin Sektor Bojong Menteng 2. Sira ras Terang. Oke. Keriken lebe, ya? Oh, ya. Maksudku, Sira ras Terang dah siap-siap kena, ya. Sesuai jadwal pe, misalnya lang sesi ketiga, makana Sira ras Terang. Oke, ya. Ya, minyak goreng, sekali sada harganya. Seksi lelang. Ulah pedas. Lit minak sawit. Oh, minak sawit nih. Minak kelapa sawit. Kelapa sawit. Tropical. Tropical merekna. Tanpa kolesterol. Adalah harga kerja rani. Harga kerja rani sekali. Kerja rani, harga minak enda 100.000. 100.000 saja, 100.000. Apai kam angkat tangan? 100.000. Ulandin rega bas toko, ya. Sada, dua. Kita merema Tuhan. Ayo, 10 nca. Ya. 100.000. Sada, apa tadi? Dua. Nande. Telu. Siana, nande, empat. Angel. Iya, iya, ayo cepat Permata. Nande. Yang sudah nari langsung cepat, cepat, cepat. Adriel, Nora, Jesaya. Antar, antar langsung. Apa nari kam tole? Nande Deni Manik, nande. Mana juru tulis? Gondong. Pak nari, oh, nande siapa nih? Agak, agak. Juru tulis yang mana? Ya, juru nande tulis. Jeffrey. Tulis, tulis ini. Ya, ayo nakku. Nande Jeffrey, nande Angel. Telu nari apai kam? 100.000, 100.000. Ya, silakan Pak Bagin. Nora, langsung kasih, langsung tulis. Nora nande Erdi. Nora nande Kristiano. Ya. Ayo nakku tukang catat tadi nakku. Di mana tadi meja catat? Rai bantu, bantu nakku Rai sama Haga tadi. Udah bisa? Minyak gorengnya 10. Minyak goreng 10, harganya 100.000. 100.000 ya, langsung, sama langsung. Harganya. Ini tadi nih, angkat tangan yang tadi pesan, angkat tangan. Ini Gobi tuh, nama Angel situ. Satu, dua, tiga, ini udah tiga. Ya, itu udah tiga. Kam kasih barangnya, toko kasih barang. Empat. Kemudian ini daerah Mama, ini, Nora nande Kristiano, nande Erdi. Ya. Nande Deni Manik nakku, apai kam si naruh kenca ke Mama Elsa. Ya, 10. Jadi, maka kari siap-siap Bojong Menteng 2. Nande Elsa dua cukup. Cukup, ya, sorry. Nande Jeffrey sada, nande Bojong Menteng sada, ya, ula kari la bias. Hiburan. Nande Siana juga tadi. Gendang Norokong sada, lihat. Ya, harganya 100.000 ya, tukang catat ya. Enggo. Enggo, bala kangkak, baik. Enda sembako, tah luah ise, apai gia ndai perpulungen deh. Lit gula merah, lit gula merah, sembako ya. Kecap. Ali kami goma. Oe, enda 400.000. Apai kam 400.000? 400.000. Gelah enggo keri barangta ya. 400.000. 400.000. Minyak tadi udah semua ya? Ya. 400.000. Sembako lengkap. Minyak goreng ras mimi. Putri, Mama Jeffrey udah dikasih, Put? Mama Putri, Mama Jeffrey udah? Mana lagi yang belum angkat tangan? Angkat tangan yang belum. Ya, memang tadi kurang satu. Ayah kasih satu, ya. Ya. Enda sembako dapur. Lit, si 400.000. 400.000. La lit. Ya, udah, telu dulu. Ya, wis nipes, wis nipes. Ya, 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 wis nipes ini. Si ujian nanti ada. Enda wis nipes. Wis nipes, buaya wis nipes. Ya. Wis diberu. Woi, 400, kan baru. Oh, iya. 400, satu, dua, tiga, kok, bungkus. Ada minyak goreng macam-macam, 400 ya. Enda rega uis 900.000. Memoria. 900.000. 900.000. Janda. Oh. Nora nande Ian 1 juta. Satu. Golo ben Nora nande apa, Nora Jesaya. Oh, pikir ndai. 1 juta. Nora Jesaya. Sada-sada. 1.100.000. Sesama beru Karo ya. 1.100.000. Enggak, Nora. Satu, dua. Sada, dua. Satu, dua, tiga. Oh, ya. Saya. Oh, ketiga. Nora. Kalau dengar kah? Ya. Enggo, penting lumba nande, apa, Bapak. Enda sada nari. Enda seri-seri kai. Orang salah. Gua ia. Regana. Ya. Enda seri modalna duana. Regana maksudna. Ya. Buka harga 700. 700. 700. Tiga. Nora, ke saya bangun. 700. Cantik. Hah? 800. Yang mana? 800. Yang mana, Kang? Sana atau sini? Ini. Oke, ini. Ini ditawar 800. Tutup saja nih, biar sini lah. Oh, iya. 800. Satu, dua, tiga. Kasih. Ya. Satu lagi. Ini mewah banget ini. Sah, sah. Iya. Enda, silih kami pertua Bapa Ian, Emeritus. 800. Laki nata suku nande Nopri. Lah, baju berseri kurangku. Ini lebih bagus ini. Iya, ini kurangku, ada yang kereta, tahu deh. 800. Sada. Coba, coba, udah, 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 kira. Lah, berseri kurang. 800, sada. Dua, lalit, telu. Lalit, cocok pas nanti ya nih. Iya, lagi ya. Ini selimut. Ya, selimut. Kalau mau pergian boleh juga ini ya. Selimut berapa harga-harga ya? 200.000. Bagus kau. Udah lihat 200.000. Nah, lain kali. 200.000. 200.000. Apa ikam? Berapa? 300? 300.000. 300. Karos, ada lagi? 300. Satu. Ada lagi? Dua. Tiga. Nah, kasih. Kasih Karos. Karos yang paling rajin sekali. Aku nggak usah buka lah. Oh, enda seprai. Kintakut. Seprai ukuran nomor 1 juga. Ya. King B2, 180 kali 200. Ya, ada bantal guling juga. 250. 250. 250.000. 250. Seprai, bahan halus. Mana man cucin? 250. Bersih sendiri. Ya, sekarang ini ya, kosmos. Silakan. Enda luah jana rinda enda. PJJ Bomen sada. Enda kosmos untuk kaki neka. Enda untuk Oh, nakan. Nakan, nakan, nakan. Ya. Model baru. Enda tasa pada nakan. Kosmos. La perlu, la perlu napi. Ribu. Tiga. 400.000. 400.000. 400.000. Yang butuh kosmos pemasak nasi. Oh, iya. 500. 500. Ya. 500 ingat orang tua Bapak ya. Nah, 500 pertua Bapak ya. 500. Satu, dua, tiga. Tiga. Dua, tak dua nama gitu, aku keseriusan. Sama juga ini, kosmos juga ya. Oh, sada kucah ini 500, ya. Oh iya, betul. Di Bapak juga harus bilang. Oh, weh, weh. Ah, kan miskin, nah. Enda ingan kopi. Ingan kopi. Enda me apa? Itu PJJ. Iya. Mamre, Lolas. Oh, ada, Las mana? Ada petugas kancing kok balik, kadina ya, termosna. Otomatis ya, Mei. Enda 700. Merekna bagus, Kris. Ya, enda untuk lolas. Melas ku bas, melas darat, ya. Senarisen kita rumah, tah si sumbangken teta kopi ku gereja enda, mupas enda baba rumahna. Sekai? 700.000. 700. 700.000. Ini bisa panas, bisa dingin. Piga? Oh ya. Nande Rael sekai? 800. 900. 900, Nande Adriel ting. 1 juta. 1 juta. 1 juta. Satu, dua, tiga. Rawalumbu satu. Dari Sukarmini yang sering jalan ke luar negeri, maksudnya ku Taiwan pas. Enda rice cooker. Regana lagu kisah. Isi 0,8. Regana 500 ribu. 500 ribu, otomatis. Ah, enda kitik-kitik. Piga? 600. 600. 600. Apa, Joy? Enda dena, apa mobil jalan darat? 600 ya, kan, siap. Banci coklat ras hotel. Satu hotel. Sekali ada sebelumnya. Ditawar 600. 600. Ya, nanti angka. Satu, dua, dua, tiga. Apa itu, Ting? Ini mau berapa? 1 juta juga. Ini udah nawar, Onas. Gimana ini sesama besan? 800, makasih. Bukan, ya, tiga ini, udah, ya. Enam setengah katanya, tapi sesama. Oh, kasih kalimbubu. Oh, cocok, setuju saya. Oh, ada juicer. Juicer. Juicer, juicer, ya, cocok, ya. Tidak serai. Enda regana 600. 600 saja ya, 600. Dua botolna, sada si gedang, sada si agak lebih pendek. Oh, kan si putus buah. Orang 600. Oh, kita kode nanti yang kampung. Weh, kira-kira rajin kira dua. Ke showroom. Juicer 600. 600. Ya. Si usuk kena. Untuk kesehatan perlu, eh. Untuk kesehatan. Terutama untuk zaitun. Untuk zaitun. Asal gigi palsu barang juicer. Pengganti nasi maksudnya. Jadi kalau kita udah minum jus, jangan lagi makan nasi, ya. Untuk zaitun cocok, eh. Buah-buah, ya. Jangan jus juga, nasi juga. Enggak apa-apa. Ya, maksudnya buah-buahan. Ya, itu serat. 600, 700. 700. Tambah lagi, kira. 700. Oh, investasi, ya. 700. Oh, 1 juta kata Kila. 1 juta. Satu, investasi kesehatan ini, Kila. Dua, tiga. Cocok. Piring. Sada nari enda press, apa? Presto ya, presto. Ya, ini suka masak ini. Presto. Ada Kristo, presto. Presto, ada daging bisa ada tiga. Aku bisa dapat. Oh, P2. Oh, P2 banci. 5 menit kau tasak. 5 menit kau tasak. Ala kira tasak sebelum kalau mau ta. Mis yang empuk. Kayu ini bagian ada Adriel. Ada pakai enda. Jadi hemat kompor, sebab Oh. Lagi ini nasi empuk tulang nanda. Oh, enak ya. Ya. Ndai rende kayena, Kristo kai. Oh, di Kristo ndai rende, si suruh pertua di bagian. Oh. Nora, enda Nora. Oh, Nora pertua, keturunggun. Presto. Presto. Tulan-tulan di mana nande kade? 600 ribu. Nande piher. Sekai? 600 ribu. Lah, murah sih. Murah, tapi 700 mis di Nora. Ah, 700 di Nora pendeta dah, kami. Iya, Nora si debat. Nora pendeta dah, nah. 800. 800. Nah. Sampai nanti Joy sekalian dah. Lah, dah kan. Apa ibarat kata nanti Joy ya? 800. 900. 900. 900 ini saudara pendeta. Ada yang guna sembah, bicara naik, kita itu selalu masalah nanti Joy. Sebab guna sembah man Tuhan. Udah kayak pendeta, nora pendeta deh juga pakai masuk. Tiga ini nora pendeta. 900. 900. 1 juta. 1 juta. Lah, kakak, Nora Joy, 1 juta. Ada sangan aku dari Lansar Kutaiwan, langsung angkat. Amin. Lah. Satu, dua, dua deh. Satu, dua, tiga. Ya. Kasih kardusnya, nanti dikurangi harganya. Kak, dari baca. Ya, enda. Enda kan kita, empat ada reket. Enda belanga zaman gundari. Oh. Jadi tiga binangan ada kam la boleh kok enda belanga ya. Enda belanga zaman gundari, tapi memang lebih efisien. Lebih efisien. Oh, cuci sampai la perlu belang. Oh, iya. Bisa lebih kucing masuk ke rumah tak banci berseru-seru dia. Saya kira kan permeseng, ada belanga nih tiga binangan ada kam. Ya, kita kan bisa lebih mesem. Lah, itu mesem mana? Lah, dia terus bus. Lagi ini si buah. Kapor ya. Ya, enda 400. 400. 400. Anti gores, nih, lengkap. 400. Teflon. Teflon anti gores. Weh, ada macam-macam Mamre lawan mulai. Baik. Aduh. Oh, kita pendeta dan di belakang polisi Cirebon. Baiklah dulu. Iya, ini kayak dia hari-hari kan lebih aja. Tak dia kan siapa? Ada sekali nilai. 400 ribu. 400. Jangan ada pernah dari Korea, 400 ribu. Oh, depan suruh itu besar deh. Ya. Jadi lagi kita hewan dia kami, 500 ribu, 400 ribu, 500 ribu. 500, ya. 500 ribu. 600. Hah? Nora, nande, Ben? 500 ribu. Apa itu, Me? Oh, selesai. Lah, lah. Itu saya dingin, dai. Oh. 400 ribu. Tiga, 500. 500. Hah? 500. 500. Satu, dua, tiga. Iya, 500. Ya. Ada tas modis. Iya. Ya, apa ya? Enda tas merekna merek spesial. Oh, iya. Cuma regana murah banget. Enda pe tas ke Taiwan cocok. Cocok, cocok. Sekarang enda tas 250 ribu. Maka 250 ribu tuh. Merek Semmering di bagian mesra ini, nah. Oh. Saya dua kakak dulu kadang-kadang tapi. Oh, itu kadang-kadang, nah. 300 ribu mereka mandi berumur kali. 300 ribu untuk istri Muklis. 300 ribu. Ya, satu, dua, tiga. Bapak Anta ya. Bikin banci dai, banci. Enda buah-buahannya, buah-buahan. Ada buah sekarang kan, ya? Mana Muklis? Panggil Muklis. Serahkan kalah ku jen. Sini Muklis. Iya, sini Muklis. Istrimu. Dia istri. Istrina, jangan nak kai lo. Oh, iya. Lah, kare-kare ketaka man kalaka. Hah? Oh, jangan anaknya. Oh, ya. Nah, itu mau dikasih hadiah tuh. Itu mau dikasih sama ibu. Ini aja. Kasih bojomu ya. Bojo yang Kasih. Itu jangan sebut. Muklis, Muklis, bojo yang di sini ya. Bojo yang nginep di gereja ini. Enda buah. Buah, sekai. Lah, kai enda lit regana pe dah, kai enda kita sembah rasa, berarti enggo mulih kurban sembah. Bagus ya. Buah enda. Emas, apel. 200 ribu. 200 ribu. Bukan orang. 200 ribu. Biasanya si Menteri Kesehatan tah nai dah. Oh. Oh, bukan karangna pe dia. Oh, boleh karangna. Lawan cina lan boleh jaringna. Oh, teman dusun dah memang. Jadi saya dah ukur dusun. Jadi dusun dah. Oh. 200.000, sada, dua, tiga. Nah, kasih. Enda sayuren, sayuren enda. Enggak usah, nak. Ah, enda ka pe jus nde ka nge ina. Iya, oke. Lengkap arah keranjangna. 150.000. 150.000. 200.000. Melala kal dah. 200.000. Lit je arah bibit kenas, bibit kenas dah kene. Tama kersuanken bas dah. Ah. Tiga? 250 man pendeta nina turang kami. Sada, dua, telu. Boh. Ya. Man pendeta ini sebentar. Pertua, pertua Bapak Ian. Siap-siap bomen satu ya. Serahlah man Nora. Maka lit denga kari dua nari deh. Lalah kari enda jatuhna man Muklis nda ka. Oh, enggo keri. Lit denga. Enda dua barang 300. Dua barang 300. Harga terakhir. Harga terakhir ras seperendai sada. 200. Apai kam 300.000? Ya, mekuah atendu ya, enda nari si terakhir. 300. 300.000. Uga, anak kami. Langkah di. Ise, ise, ise. Man Bapak Doni. Lah, lah kena, lah kena tidak ada Doni. 300.000. Lit denga si merhat, Lia uga anakku. Lang. Ah? Enda ke kini, nah. Seprena sada. Sepre sada. Oh, Mamak Kembar Sitepu. Oke. 300.000. 300.000. Oke, satu, Andi, dua, telu. Tiga. Enggo, bujur melala nande Kembar Sitepu nakku. Ya. E maka man bandu, sektor Bomen 2. Oke. Oh, oe. Tapi bas rende enda pe lanjut denga nge, Mik. Oe, ue lah. Si erbelas tena lang lo pedah. Oe. Si erbelas tena, soalna ia ada kan tali ka target-target bas ya, PJJ-na. Mari kam sektor Bomen 2. Lit. Sira ras Terang. Jakam ndai. Judulna pe kap enggo luar biasa, Sira ras Terang. Oh, ue lah, enggo duana jeku. Enggo pasti melam nari. Jege siap-siap je adu perkolong-kolong. Irwanta Limbeng ras Mona Lisa beru Sembiring. Jika maka kerbujung Menteng sada, maka hiburan artista Nande Nopli Tarigan. Ai, asa banci nola lebe kita mulih kerina, nak, e. Ipebetehken kami makana i bas sektor Bomen 2, enggo lit pengakun i bas, ya, PJJ-na, e mekapken buena 26.100.000 rupiah. Tepuk tangan untuk Bomen. Ya. Tiga. 25 keluarga, ya. Bomen 2, i bas pengakun enggo 26.100.000 rupiah. Oh, ena seh ndai data si aloken tame ge kina. Oh. Bage ka pe, sope kam ersikap, ibacaken kami arah pengakun si enggo terpepulung arah sektor, Narogong 1 buena 37.700.000. Tepuk tangan. Narogong 2, 21.200.000. Tepuk tangan. Rawalumbu 1, 59.500.000 rupiah. Ya, tepuk tangan. Rawalumbu 2, 26 juta. Tepuk tangan. Bojong Menteng 1, 27.100.000. Bojong Menteng 2, 26.100.000. Permata, hampir 12 juta. Ya, 990.000. Jadi totalna arah, apa, arah PJJ ntah pengakunta, la i bas kerja paksa enda, e mekapken sekitar 210 juta. Sedangkan si datta kari lenga dat kami laporenna. Jadi enda me ia, maka enggo ka si dat kerina informasina. Bujur. Ya, sibegiken Momen 2, Cidarastra. Cek. Ya, tepuk tangan untuk Bojong Menteng 2. Ya, PS12. Sip. Ada Momen 2. Geser terus. Iya. Tulis, salah. Geser terus. Ha, ha, ha. Jangan oleh ke pendeta. Iya. Ya, Bojong Menteng 2. Kompak selalu ya. Mantap. Iya, mantap. Iya. Iya. Oke. Mantap, Bomen 2. Kompak selalu. Iya. Mantap. Tepuk tangan. Di mana? Di mana? Uga kang, kau masih kundul? Siorati ka sekali nari. Oh, uga. Soalna tah da kam, lit denga ukurna, ntah lit kari. Embeb-embeb denga bage. Ih, oh. Tambahi denga tole ate kalak enda mo. Weh, weh, coba si orati. Dalih si orati. Gua kira-kira. Ya. Oh, soalna, iya, tiap wari kal rezeki bereken Tuhan atena. Sehat senantiasa diberikan oleh Tuhan. Nande kembar 100. Nande kembar Sitepu 100. Nande Mari nangku. Piona Sitepu 200. Nora nande Ana Limbang 200. Ya. Nora nande Cristiano Tarigan. Anak kami Lia, enda 500. Kela. Hah? Mama Kenta, Bapak Berliando Kenta. Sitepu. Mari nakku tukang catat, mana Permata tadi? Ya, ini nakku. Mama Kenta. Saja ya. Mama Kenta aja nggak apa-apa. Oh. Enda untuk kita, dari kita untuk kita. Oh, Nande Claudia 200. Nande Kelvin 100. Jaya. Komen dua kerina enda ya. Oh, turang kami. Bapak Cesa 200. Hendra Milala seninangku, nggo mulih 300. Bapak Jepri Bangun, Jimmy Bangun. Mana Permata lagi? 200. Bapak Jimmy Bangun 200. Ega. Pendeta pe banci sungkuni nakku. Lang, ani nari belas saja. Nora enggo. Enggo. Lit denga enggo? Oh. Enggo 11 kenndu ndai tercatat lah, ola kari. Enggo anak teje. Lupa kam kari la masuk ku database. Jekari gelarindu pe tendu la lit posna. Oh, daram-daram kam kari. Daram-daram kari. Jadi kuakin makana la kelak ande tulisna nindu ka kari, mekina. Iya. Ade perbapan arah pudi meriah ukurna kerina. Iya, asal ko nulis pernanden, iya meriah ukurna. Oh, iya. Berpartisipasi, mengikina dari kita untuk kita. Enggo. Ya, bujur. Bosar Servina, ya. Banci kam. Bujur. Kundul. Ise? Banci. Mardianto. Oh. Kuinganndu sekalak-sekalak. Oh. Oli denga, ui. Nambah denga, ngeri ka bomen dua ini, nambah denga kara dah arda. Weh, weh. Sebab nanggo. Berliando Sitepu 100. Ini udah? Sipran Sembiring 200. Pertua Bapak Ian Surbakti 200. Ih, pendeta pe nambah ka? Setiap sektor ka kari e. Soalna keri. Durung keraben. Durung keraben. Pendeta Elba Barus. 100.000. Ai, lade kari udah ngencam, jadi, ku bahas. Sentisi, lit koreksi bahwa sektor Narogong sada, si enggo terpepulung i bas sektor, buena 42 juta 200 ribu. Labo 39 nai me. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ya. Nah. Ya, gundari. Tapi enggo ku beginda beritana, Narogong sada sekali pas giliran Nalanda. Uwe, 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 uwe. Terlipat bana sekali ini. Aduh, Enda sentabi erkiteken adu perkolong-kolongta kap kami enggo ka ndai sekali, e maka sentabi kal bandu, dung kari lebe persembahan i bas sektor nari ya, makana kari adu perkolong-kolong kari siban penutup. Ya, gundari gendang Bojong Menteng 1. Ya, Bojong Menteng 1. Bojong Menteng 1. Jenari ersikap-sikap. Kai. Oh iya, oke, iya. Ya, man bandu Bojong 1. Bojong Menteng 1. Gini di keraben-keraben tempat-tempat lah je, pulung-pulung, nterem kangkap, meh, bage. Jadi, si jadi artis negeri ni. Iya, iya, mari, mari. Ue, labo ula ka kari kam agak ragu-ragu ku datas, bicara la pe kari erbelas labo masalah. Tapi memang iorati kami kang e. Ue lah. Bomen 1. Bomen 2 ndai pe kompak, ya, mari, Bomen 1 pe kompak. Bomen 1, Bomen 1, ya. Teremen gak Bomen 1 biasanya, Mei? Ue kap ningku. Kuja Bomen 1? Me bage, Mei, teremen Bomen 1, Mei? Oh, maksudndu, kuat enggo melala berumur, enggo leben, kuja maksudndu. Ula bandu bage. Lala ndurung denga, lenga mulih. Oh, pala bagena. Enda enggo melala berumur nina ceke. Daram-daram ukurta. Ya. Kai lagu kena Bomen 1? Landek kena. Irwan landek. Oh. Ya, kam Irwan. Oh, pedarat mis kartu pindahna. Oh. Kai kin judul laguna? Ayo bage ya. Lit teman kena landek. Lit, melala landek. Lang maksudna, ia pe. Oh. Udah pasanganna? Oh, iya, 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 mari, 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 mari. Ayo, ayo, naku Permata pun bisa dari Bomen 1 tadi. Ayo, Tika. Bomen 1. Permata juga boleh, kan PJJ? Iya, ada PJJ Permata bisa. Juga, boleh. Dekam terem kang Bomen 1 ndai. Tempa ndai la idah. Oh. Kai lagu kena? Tambur Dedek. Lali. Iya. Iya, kai lagu kena? Tanpa judul. Penambahan ende-enden. Siapa? Siapa? Ya, Palu Penggual. Cek, cek, cek. Biring nande Biring mora ate. Adi banci sampati sitik aku. Ateku ngena e, ateku jadi e, ola min isukatindu alu ras kinibayaken nde Biring. Tatapndu min ateku tutus e. Senyum kam sitik nande ya. Lagu dari senyumna biar aku. I bas lagu langkah ras perbahanen aku bandu. Si la ku ngasup e kupala-palai, gelah ola lit kuidah berjut i bas sayondu e nde Biring. Udan pe kutahanken, las wari pe kugengken, ngayak kena kai pe la kukebiaren. Kai pe enggo kukadeken, ngerai pe kugengken, gelah lit asamta jumpa ras kuah. ateku tutus e. I bas lagu langkah ras perbahanenku bandu. Si la ku ngasup e kupala-palai gelah ola lit kuidah berjut i bas sayondu e, nde Biring. Udan pe kutahanken, las wari pe kugengken, ngayak kena kai pe la kukebiaren. Kai pe enggo kukadeken, ngerai pe kugengken, gelah lit asamta jumpa rekuah. Hancur, hancur gelahku. Ngayak, ngayak kena. Hancur, hancur, hancur gelahku. Ngayak, ngayak, nde Biringku. Iya. Bujur. Satu. Bujur. Ya, salihken penggual. Ya, mis salihken. Lanai bo lit si rende ya. Ya, pemain satu, sampai kita 11. Iya, uga kin kira-kira. Menungga tu menahang acara nda ndai. Ah, enggak. Ya, uga kira-kira. Idenga kam, jadi tambahi juga di sitik. Karena 11.000 sebelumna. Tidak ada perlanda, kuakap nambah. Pertua Jesaya bangun, keluarga 100.000. Enak, enak. Siapa lagi? Nande Nael, Nande Nael 100.000. 200.000, Bapak Nael. Bapak Lira, oh, Lira, Lira. Lira, Lira. Lira, Lira. Adi. Bapak Prian, 200. Adi, ya, Adi, nak, Adi. Bapak Angel, 100. 100. Iya, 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 sini, sini. Cepat, cepat. Nande kembar, Beru Ginting. Paling cantik, Susana. No? Makasih yang nusur ya. Iya, tulis ini kerina, tulis kerina, no? Terus, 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 terus. Ya. Catat terus ya. Rekaman video ini denga, kalau lupa kembali. Ya, gundari kita kan? Gundari kita. Artis ka? Artis Karo. Kita beruntung, terus ada punya artis. Satu lagu, bas. Adi la ndai anggota Jack dan Nande Nopri. Hei. Keluarga Bapak Nopri, kok la terdalam kita. Oh, lah. Maka apalagi akapndu kita maun-maun jenda enda mekin. Ya. Maka beruntung kel ita, bujur katakan. Siapa? Ini, Randy tadi. Iya, Randy Purba, taruh. Sama Bapak Melin, nggak apa-apa. Nanti kam ke Mama Melin. Ya, Randy Purba, Bomen satu, 100.000 masing-masing. 100.000, Bapak Melin Purba. Ya. Terima kasih, siap-siap ka Narogong satu. Singarimbun kam ke Nande Melin aja itu, datengin buat parang. Hah? Oh, jelmana kerina. La ada jelmana. Ego kada ke. Ya. Cek satu. Iya, mejuah-juah man banta kerina. Di mana be? Narogong sada, Narogong sada, Bomen sada mini denga, Bomen sada. Bomen sada, Rawalumbu sada mini denga. Oli denga, nterem denga. Maksudku untuk nampil sekali, nampil denga. Oh ya, lang Narogong sada nai nina. Sentabi kal enda, enda lit denga ka perubahan. Kepeken Narogong sada, ndurung denga ngasa gundari. E maka dana si pepulungna enggo ka naik berubah menjadi 43.900.000. Timai kami denga ya, ndurung denga kepe terus Narogong sada. Iya, uga, semangat denga kita kerina. Semangat. Adi kam rende, iya, semangat kerina enda. Sada lagu man bandu kerina. Ega sada lagu enda lagu agak melo sitik. Melo bo dalih. La Mori. Iya, sada lagu Keleng-lengen Pusuh, berakam banci terhibur. Mama Tigan, uga pe lit Mama Tigan me. Teruh Mangga. Ku jenda kam turang kami, Bapa Nopri. I bas lukana pusuhku, la tambah rindu Mama Tigan. Kinilatihen rukur e, la sampatindu bere Karo, penggayang-gayang ateku ngena. Mama Tigan. Selain Mama Tigan ya. Mama Ginting lit, pasti lit are. Ya. I bas lukana pusuhku e, la tambah rindu Mama Ginting, kinilatihen rukur e, la sampatindu murah ate, penggayang-gayang ateku ngena, keleng-lengen pusuhku baba. Perban pergeluh kin pe metebing dalan-dalanna ndekah. Musik, Bang. Kacai nande Karo. Sada lagu saja, me bage? Iya, kocak bambang sada lagu. 200.000. Ku datas kam kerina Moria. Oe. Laguna Mama Muda. Cocok. Gelah meriah siakap kerina. Iya. Gelah gejek kita lebe. Gelah plongnya sitik. Iya, ku das kerina Moria nina. Oh, uga kin, Moria, menyala Moria. Ya, iya, ya, Mama Muda. Moria. Ndai teruh kena tanggung, kena tanggung. Iya, iya. Jenda sekali sepegeri. Oe. Jangan ndai Nande Doni, Nande Doni. Oe. Gelah nantang kerina si ngalah-ngalah. Uwe lah. Oe. Lemak-lemak ndai pe gelahna terbakar. Bakar kolesterolnya. Bakar kolesterol. Man banta Moria. Lang, la lit tulis-tulis, rekam video saja. Adi enggo kari seh magrib, enggo terpaksa ka ngadi lebe gendang tenda, maka mumpung kita lebohna Moria, Moria, mari kita ku datas. Cek satu. Iya. Iya, mainkan musik. Enda langsung saja lagu kocak ya, langsung Moria. Saja, langsung. Ola padah-padah sanga ke, Bang. Ngobor nak tak ka kari abit kami. Anggap saja senamnya, Moria. Ngeri ka musik te, Bang. Selipatan saja, Bang, Bang. Ya, atur masing-masing saja, ya. Ya. Macem-macem tuhu nanem si manggang muda. Gelah ola macem nari kita masira. Mama Tigan ola darami mama muda. Nande Karo enda sebeluh nancari. Beluh nami-nami. Macem-macem tuhu nanem si manggang muda. Gelah ola macem nari kita masira. Bang, semi patam saja, Bang. Semi patam, lah patam. Si banci ya, landekken. Iya. Lit ka saitunta, we. Lah, angkana jogetkensa, Bang. Sentabi. Oh, kecil pe jago saitun. Ih, ngeri ya. Ah, tading ban nandekna, Bang. Iya. Masih kuat, luar biasa Moria ya. Bagena maksudku, Bang, iya. Emang kau masuk, iya. Naik setengah ya, Bang. Hei! Iya, lanjutkan. Alexander. Nande Karo enda seh beluhna encari. Beluhna minami. Musik, Bang. Menyala Moria. Aduh, aduh. Cek, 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 satu, cek. Petrolnya. Iya, iya, iya. Sekali-sekali putar ka ia. Awe. Lang kudas ku terus. Ya, putar, rocker. Tangan di atas kabel, oda, ya. Awe. Asal jalan kaki di atas. Macem-macem tuhunana si manggang uda. Gelah ola macem nari kita masida. Mama Ginting ola darami mama muda. Moria enda seh kal beluhna bage ergaya. Beluhna minami. Hei, hidup Moria! Macem-macem tuhunana si manggang uda. Gelah ola macem nari kita masida. Mama Nangin ola darami mama muda. Nande Ginting enda seh beluhna encari. Beluhna minami. Mama Tiga, Pusa Langit. Ola nari rusur darat berngi. Gedang kue, gelang kue. Ola nari min sambar punana. Gelang bagi nina si Pancur Batu. Lanai ndauhsa Simpang Selayang. Kentisik saja kin pe aku tadingkenndu. Minter-minter bayang-bayang. Macem-macem bagi nina buah kedondong. Baba sada man luah tampu Deli Tua. Mama Tigan ola nari darami rondong. Nande Karo enda seh beluhna encari. Beluhna minami. Ea, uga ninta. Ya, bujur. Bujur. Balikin tunggual, panas, Mas. Iya. Siap, siap, Permata. Tulis. Banyak ini, banyak. Jangan kalah sama Saitun. Kabupaten punya. Cantik-cantik. Permata siap-siap. Ya, ola lebe kam nusur. Permata, tulis kerina 100.000 sekalak. Siap, Permata. Nggak apa-apa ya? Sepakat? Ya. Sepakat kan? Sepakat. Iya. Tulis saja 100.000 sekalak ya. Sepakat kan? Sepakat. Iya, yang penting sepakat. Oh, foto dulu Dina, foto, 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 foto. Foto, foto. Lo dalih. Sesuai permintaan. Adi gendang guro-guro ron, biasana pe lit isi kampel. Jadi adi dung landek terpaksa isi kampel. Jadi enda pe isi kampel, kai ka babandu e, Ros? Kamera, kamera. 100.000 Moria yang tadi nari semua di atas. Yang nggak nari juga 100.000 yang ikut foto. Nanti kalau nggak ikut, marah dia. Ikut dong. Yang foto semuanya, yuk. Pindahin daunnya. Kompak semua Moria. Tepuk tangan untuk Moria. Total dari Moria semua adalah Moria Runggun 3 juta Tulis, tulis, tulis 200, semua, tulis. Karena semuanya 30 orang. Ya, 100 satu orang. Catat. Semua. Semua yang tadi ikut berfoto. Nanti kan sakit hati kan dimasukin. Nggak bawa uang cash. Ini nambah lagi, ini nambah lagi. Ya. Cash mana? Aku catat. Udah kira-kira. Tulis sama ini. Adi nambah jadwal Bojong, gundari Narogong 1. Ih, luar biasa ya, Narogong 1, ayo. Iya. Jaga dengar. Iya. Nambah lagi nanti kata Bapak Don. Pokoknya asal sekenari foto tapi kasih sebenarnya. Ya, ya, tulisi. Tulisi kerina, tulisi, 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 tulisi semua. 100, 100 semua. La lit sada pe keberatan e. Yang pagi mangkese gedung e. Kami kan pagi kita gereja. Kami kan napuisa. Narogong lah pada nusur Narogong, langsung. Oh ya, Narogong. Narogong. Enggo me buatndu sendu ndai je, enggo buat Nande Nopri. Nande Nopri. Lang, enda landek saja nang aku dah kande Moria. Uai. Landek saja lanai. Oh. Hah? Todong itu tak mengkari. Paling lang 100.000 lagi ya. Ya, Narogong ya. Tapi lanai kita vokal grup ndai ya. Vokal grup kami gereja simpan sayang lah, nda, kita latihan landek saja. Ya. Ya. Ya, Narogong 1. Si rende, Nande Doni. Ban laguna Beras Pulut. Iya. Ya, Nande Doni, kam sekali rende ya. Diverifikasi aja ke itunya, ke rauh sektornya dia. Hah? Iya, iya, iya. Apa ini Narogong 1 ndai? Iya, landek ya. Begitu dulu, eh. Begitu dulu. Ini kan terjemahan. Ke sana aja, ke sana, Nak. Ya, ke arah. Kasih Kak Ros yang nunjukin orangnya, kalau nggak hafal Kamerdin. Kam kui, nggak usah takut, ke situlah. Cek, cek, ya. Oke, palu penggual. Eh, salah. Diberu Serinde, judulna Beras Bulut, tapi kocak. Tepuk tangan untuk Narogong 1. Sisa-sisa perang. juta. Bapak Joy. Bapak Joy 1 juta. 1 juta, catat. Bapak Doni, Nande Doni. Sebelah mana Nande Doni, mereka Wina. 500. Nande Doni Sembiring, 500.000. Mari aku. Bapak Joy Tepari, 1 juta. Nande Doni atau Bapak Doni, 500.000. Ada tambah kena nyata ya, tapi tambah kan hari kedua kali ucapnya. Iya, apa yang terbelas? Ya, sekali. Bujur. Enggo puas kap kena landak ndai? Encike gua ia ka. Bukan mi kundul. Aku memang enggo meteh kami, Narogong e enggo maksimum. Tapi Narogong e bas, ia kuidah. la lit maksimum enda, sebab ngataken bujur katawari. Enggo, ya, kataken saja. Me bage Karo, lang mangka maksimum, tapi bage gia tek aku, kam gua gelah target e lebih dat atendu. Nande ka. Ya. Makana maksimum ka ia keraben wari enda. 100. 100. 100.000. 200. Bapak Erwin, Ketua. Enggo? Diaken 200. Oh, lewat. 100. Nande Roy, 100. Tulis, mana Permata ini, enggo? Mau tulis betul, aku. Enggo. Enggo? Dua, Emeritus. 200. Nora 200, Pertua? Oh, sada. Oke, banci kam kundul. Oh, iya, ada 500. Bilang, ah, si Pindo. Ayo, ayo. Ada 500. 200. 200. Ya, gundari sepaksana Rawalumbu sebagai panitia. Satu, sebagai panitia. Jika Rawalumbu dua lit udah je, tapi la lit laguna kai. Gabung. Oh, Rawalumbu satu, Rawalumbu dua. Berarti terakhirnya kerina me bage. Ah, cake, Oh, lanai ras-ras. Ipebeteken kami makana, berarti gendang penutup. Enggo sikap. Gendang penutup. Gabung, landek, encege, em penutup bage maksudna, gendang penutup. Oh, ola lebe si mulih-mulih man keraben kita nina. Man banta kerina Rawalumbu sada, Rawalumbu dua, ku panggung kita. Ya, mari. Si maksimumken kembali gegehta untuk pembangunan GSG. Enda terakhir, enda landek terakhir, Rawalumbu sada, Rawalumbu dua, penutup. Ya. Mari, ku das panggung kam kerina. Aku nusur lebe, kam das me. Weh, kuakap pe bage me, jadi sinderana. Iya, Rawalumbu satu, Rawalumbu dua, Mamre, Moria, Permata. Sebelum maghrib gedung kita ya, maghrib ya. Pada ndekah maghrib ya. Makasih buku ya. Sentabi man si terakhir. Reken-reken waktu nandangi maghrib. Lanai ban gendang musik nami bage. Ya, ya, mari, betul kami ya, betul ya. Dua baris bandu, dua baris. Jah, deba, je, deba, bagi-bagi si ndai. Bagi ban Moria ras Permata ndai. Oh. Jah ka ban deba, je ka ban deba bage. Lebih melala kudah ndai sina bage. Are enda kam diberu, are ka diberu, are dilaki, arah dilaki, arah darat dilaki. Makana nina diberu kari ras diberu. Sitendengen arah pudi la masalah bage maksudna. Are diberu, are diberu. Arah dilaki, arah dilaki bage. Ya. Perempuan je. Enggo. Beng, beng, agas dena, beng. Ya, ya. Ya, enda terakhir ya. Oke, Palu Penggual. Kai laguna? Kena lit kena rende ntah. Bukan kena ndai. Ise si rende. Kolong-kolong embeng. Sada lagu saja. Kam rende. Kam rende. Kakak nyanyi. Oh, enggo. Biring Manggis, kakak nyanyi. Terakhir. Maghrib. Ya. Langsung ke mejuah-juah, siap kam. Cek, cek. Iya. kita erkite-kiteken jam enggo nandangi magrib. Sada lagu nari siban lagu mejuah-juah. Maka mejuah-juah kita kerina, ola si banger-banger. Sialaken kerina ku lebe. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa si pulung. Rikutken tua sangap kerina, nangtan kerina si dagina. Rikutken tua sangap kerina, nangtan kerina si dagina. Pas kita pulung, arih tape ola rayo. Si kuih piga denga lampas kam beli, nangtan kerina si regina. Si kitik denga lampas kam beli, nangtan kerina si regina. Nampe rejeki bage, ini malem ate. Mese si mesui ate, ras nipi gulut bage. E maka ngalo kita, keberi Dibata, berena sangap kata. Ngayun tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Ya, buku itu. Korai ayak jamta. Ya, bujur. Jadi, man bandu kam kerina panitia, mari kam ku datas enda, man bandu kam perpulungen Rawalumbu, wande kam ku teruh. Ya, jadi bagenda, mehuli kal wari datas enda, pas kal perhitungan panitia, enggo terpulung kita dananta 88. Jadi, saya buat jilena, si gelar menjadi 100. Buat itu. Ya, erbelas kam Rawalumbu sada Rawalumbu dua. Buanindu man kam lebe kakak kami si pembawa acara enda wari si sendah. Ya, jadi tanda tunduk ke kelas si genap kan menjadi 100 bagian karena dua hari terbuka. 88 yang tercatat. Ya, erbelas kam, Bang. Apa anda? Bikin sudah tadi. 1 juta. 1 juta, abang kami Bapak Ota Sembiring. Ya, selanjutnya kam ketua panitia. Oh, ya udah, 1 juta, luar biasa, 1 juta. Abang Bapanta Ginting, 1 juta. Bendahara panitia. Kecamatan wakil ketua. Abang anda, wakil ketua. Kok kita main bakal lari abangku? Kita mulai kemudian ya. Gambar, Bang. Penutup terakhir. Jadi Bapak Doni dah, kan, oh, bagus ya. Ngomong. Wakil ketua, 100.000. Ya, Andi Tarigan. Enggo? Ya. Itik. Itik Tania atau Nande Rahel 200.000. Gefar. Ribu Gefar 200. Wakil ketua nomor 12, Bang. Ku jenda kan aku. Siapa tadi tukang catat lagi? Erwin, siapa tadi? Ya, kami. Ya, 1 juta. Bendahara 1 juta, tepuk tangan. Ya. Iya. Bapak Jusi Tarigan, 1 juta. Wah, gitu mereka. 200. Abang kami, Bapak Tania. Tania. Abang anda? Hah? Bapak Tania. 200. Abang kami Sembiring mergana. Ginting, Ginting, sentabi, Bang. Oh, kakak beru Sembiring. 200. Dia kena Bapak Bini Sinuraya. Ini udah, Bapak Bini Sinuraya. Sing sabar, sing sikap kam bas pertua kami klasis nari. Oh, Bapak Bini lagi tadi nyebut. 200. Ya, tulis sekalian. Kakak, 200. Ah, kakak. Ya, kakak Mama Maria. Bapak Maria Purba. Ande ya. Pina, Bapak Pina. Bapak Pina Ginting, 200. Abang Reza? Karo? Udah? Ya. Merbantu abang kami Gentur Runggun. Korban si ganjari panitia. Lah, nek, kualat kami, gimana saja. Serahkan sakit kalau udah ahli ketua. Iya, 500, abang kami Gentur Runggun. Sentabi kam, pertua kami. Linda luah dulu, pertua. Pertua abang Bapak Eben, ya? Uwe. Cirebon tak pernah tadi ada, Bang? Hargai kam begiken sora Bang Arbelas. Pagi nari kam udah tulis-tulisken kami. Uwe. Ada Bang Ida, mesti nep dulu. Kakak dia ngomong gue boleh kena, ya. Adi tambah eda kondai, Bang. Pertua si lengah, abang Bapak Eben ndai. Idah kami dengar. Tersinggung orang Lumbu, lau dalih. Sendah nai tersinggung, galang saja belas kendih. Untuk kebaikan kerina persada. 1 juta. Iya. Bujur, pertua, sehat-sehat kam dua-dua. Bapak Eben Tarigan, catat aku. Bendahara klasis pecengi, dia lah kali undangan tadi. Selamat 500, bendahara klasis. Tuhan, bendahara klasis. Bujur, pertua. Pertua Ferdinand. Kata dulu anak kami, pertua emeritus. Itu sudah ada. Ya. Dari klasis, malah bujur. Salam man BPM klasis. Saudara klasis. Pertambahan. Ya, man bandu, kam merawa lumbur ras panitia enggo banci kam kuingandu. Dari kerja kita, Kak. Oke, dengan waktu sampai ke mari. Uga sesi konsumsi, enggo sikap. Uga sesi konsumsi. Ya, permata untuk sore, sesi konsumsi. Coba nindu permata, mengop sikap kerina. Kita penuh. Go? Kuakap, Ya, jadi man bandu sentabi ke abang kami, pertua, ketua runggun. Bandu lebe kata-kata penutup. Gelah kari banci kita ndungi. Penutupenna, pertua. Encadung kari ketua runggunta erbelas kerna acara dawa sendah, siap-siap kam pertua kami, pertua Paresia, bebari guna erban toto penutup ras makan. Ya. Pertua si termeriah ukur, sekali Tuhan. Sekatan bujur man Tuhan, i bas wari sendah meriah ukurta kerina, i bas kita ikut man pagi, i bas kerja rangita. E maka man bandu panitia, apabila kam erdompah, bujur kata kami bas runggun nari, Dibata si mulih bas kerina tindu kerina. Enda me kap si banci pesan kami, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Bujur, Pertua. Gimana anak kami? Rekapan terakhir udah bisa kita dapatkan finalnya? Oh, terakhir nanti. Baik. Jadi tolong tetap dikerjakan quick count-nya. Jadi sentabi man bandu pertua kami, Bapa Resa Depari, banci bandu toto penutup ras toto man. Turang ras senina, sope kita mulih ke rumahta sekalak-sekalak, siban lebe pertoton guna nutup acara enda. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan, terlebih-lebih i bas karaben wari enda pe ngataken bujur kami man bandu, sebab kerina acara kami bas wari enda, mulai pagi-pagi nari kerna kebaktian minggu kami, enggo banci erdalan alu mehuli, janah ilanjutken ka ilanjutken kami ka kerna acara kerja rani kami ras pengumpulan dana. Seh i bas paksa enda pe Tuhan, tuhu kami erlatih-latih kerina, tapi tek kami i bas kelatihen kami enda pe, tetap kami dat pasu-pasu bas Tuhan nari maka banci idalanken kami kerina dahin enda alu mehuli. Tuhan, ertoto kami kerna runggun kami bage pe ras panitia si enggo erlatih-latih ngaturken acara enda, tetap Kam si ngara-ngara ia, maka tuhu-tuhu Tuhan, kelanjuten proses pengumpulan dana kami enda pe pagi si enggo iakuken kami, banci ka itepati kami sesuai ras jadwal si enggo itentuken panitia. Maka kerina Tuhan, rencana kami i bas pengumpulan dana enda pe banci erdalan kerina alu mehuli i bas waktu si enggo tentuken. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda pe tetap kami ngataken bujur, sebab panitia pe enggo nikapken panganen si neman man kami kerina bas kerben wari enda. Enda pe sebelum ipan kami Tuhan, reh Kam masu-masusa, gelah panganen si neman enda pe banci dat nambahi gegeh ras pemeteh man kami guna ndalanken dahin Tuhan. Sekali nari kataken kami, Tuhan, pasu-pasu Kam kami, maka kerina si idalanken kami pe guna untuk memuliaken gelar Tuhan. Mungkin i bas acara kami enda kerina mbue salah dosa kami, salah lepak kami, bas pengerana kami, perbahanen kami, tah pe pemikiren kami, tek kami enda kerina enggo ipasu-pasu Tuhan, isesapken Tuhan, maka kerina pertoton kami enda pe banci seh i surga ialo-alo Tuhan. Bagem toto kami si kurang sempurna enda, kenca nari dunglah man kami mulih ku rumah kami sekalak, mindo kami tetap man bandu gelah Kam si ngara-ngara kami, seh kami rumah kami sekalak dem alu kejuah-juahen, jumpa ras keluarga dem juah-juahen. Bagem toto kami si kurang sempurna enda, sempurnaken Kam, seh reh Kam manNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ya, bujur. Jadi, acaranta enggo dung, enggo banci kita man, sambil kita kari makan, sangana irekap anak Permatanta kerina total pendapatenta bas wari sendah. Sangana kita kari man, usahaken kami gelah enggo banci imomoken kami man banta kerina. Jadi, karena enda merupakan quick account denga, lenga bo kari enda final baku, tapi ntah lit kari revisi segala macam enda pagi ipetangkas panitia ulihi man banta kerina bas perpulungen. Tapi garis besarna banci kari enggo sidah. Jadi, sambil menikmati makan malam, uga lit denga kita si numbangken lagu, ntah enggo? Enggo? Oh, magrib. Ya, enggo banci kita magrib. Man bandu kam Kiai Bapak Sitepu. Enggo banci babandu i bas Toto Silangit. Enggo banci Toto Silangit ningku. Gua balik komisiku, Pak. Aku latih kok ndai, Pak. Gua latih ndai, Pak. Gua megang, gelah megang soraku bas mik ate ku lalap. Oh. Ya, apai atendu si erfoto Moria, enggo banci. Enda lanai bos tulis-tulis, mari.